piny mɛ thuk kɔn jali rɛy cari kɔn. Ɛ ram mɛ nyur kɛ wa ram mɛ ti rɔɔdɛ. Bia jek mɛ thuk kɔn jali rɛy cari kɔn. Pɛl kɔn ɛlɔŋ lo̱ wɛ thilɛ do̱r mi leny kɔn. I̱ derɛ gua̱a̱ mi cɔal kɔn in duel kɛl. Den duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ mi cɔal kɔn in duel kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔlɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ do̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk ba mɛ jani do̱r mi cuɔ̱ŋ. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Den duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy in duel kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔlɛ kap cuɔ̱ŋ. Den duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ in duel ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn in duel kɛl. Tëë di ti ŋuan ni wal tëë ca lat ɛ ŋuan dɛŋ. Bi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk bɛ wä thɔŋ ni wëë nuar. Lɛm nyɛl ɛ cuarɛ tit kɔn lɛ thi̱n. I̱ duur a ben ni jɛn bi dap ɛ nak baŋ. Jɛn ɛn cɛ jɔɔc li̱w kɔn ɛlɔ̱ŋ kam do̱ri. Kɔak wi̱c kɛ wi̱c mi di̱t kɔ thilɛ do̱r mi leny kɔn. Jɛn ɛn mɛ thuk kɔn ɛ thilɛ kɔn jɔw kɛl. Ɛn la mɛmɛ bi thuk mi col in nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔlɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ do̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk ba mɛ jani do̱r mi cuɔ̱ŋ. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Den duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy in duel kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔlɛ kap cuɔ̱ŋ. Den duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ in duel ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn in duel kɛl. Ɛŋu mi thuk kɔn, ɛŋu mi nyun kɔn, kɔn a nyur kɛ carɛ. Kɔn ɛn kɛn ŋuani diaal li̱w ni kɛn kam do̱ri. Thil ma dɔ̱dan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn ɛlɔ̱ŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ɛ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dee ɛ bɛ cuɔ̱ŋ a dee. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. La duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk baŋ bɛ jani do̱r mi cuɔ̱ŋ. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ kɔn ɛ nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔlɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee nuɛr gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ in duel ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn in duel kɛl. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ do̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk ba mɛ jani do̱r mi cuɔ̱ŋ. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy in duel kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔlɛ kap cuɔ̱ŋ. East Family Production. Dee nuɛr gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ in duel ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn in duel kɛl. Yɛn wääri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua go̱r päl go̱r ɛn ni mal nuɔr päl go̱r ɛ cɔŋ gat tɛ gua̱a̱. Yɛn wääri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua go̱r päl go̱r ɛn ni mal nuɔr päl go̱r ɛ cɔŋ gat tɛ gua̱a̱. Yɛn wääri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua go̱r päl go̱r ɛn ni mal nuɔr päl go̱r ɛ cɔŋ gat tɛ gua̱a̱. Päl go̱r gat tɛ gua̱a̱. Cäl nɛn lɔŋ yɛn ni lia̱a̱ gan wääri. Wi̱i̱ bia wä thuk rɛy gan ji̱ lɔ. Bia ŋu jek thi̱n ni lia̱a̱dun. Päl ni go̱r gat tɛ gua̱a̱. Cäl nɛn lɔŋ yɛn ni lia̱a̱ gan wääri. Päl ni go̱r gat tɛ gua̱a̱. Cäl nɛn lɔŋ yɛn ni lia̱a̱ gan wääri. Wi̱i̱ bia wä thuk rɛy gan ji̱ lɔ. Bia ŋu jek thi̱n ni lia̱a̱dun. Kar päl ni go̱r gat tɛ gua̱a̱. Cäl nɛn lɔŋ yɛn ni lia̱a̱. Ay päl ni go̱r gat tɛ gua̱a̱. Kän cäl nɛn lɔŋ yɛn ni lia̱a̱ gan wääri. bia wä thuk rɛy gan ji̱n ɣɔw. Bia ŋu jek thi̱n a lia̱a̱dun. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r mama bia tɛŋ ɣɔw. Dɔm na rɔw bia kä ca̱ŋ ɣɔw. Kua mat yɛn diaal banɛ cieŋ a gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Dɔŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Dɔm na rɔw bia kä ca̱ŋ ɣɔw. Kua mat yɛn diaal banɛ cieŋ a gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r mama bia tɛŋ ɣɔw. Dɔm na rɔw bia kä ca̱ŋ ɣɔw. Kua mat yɛn diaal banɛ cieŋ a gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Dɔŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Dɔm na rɔw bia kä ca̱ŋ ɣɔw. Kua mat yɛn diaal banɛ cieŋ a gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r mama bia tɛŋ ɣɔw. Dɔm na rɔw bia kä ca̱ŋ ɣɔw. Kua mat yɛn diaal banɛ cieŋ a gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Dɔŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Täämɛ jur diaal gɔw kɛ. Cikɛ kur päl kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ. Kuarä man Nuäärä mama. Gɔw kɛ. Cikɛ kur päl kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱. Ɛn täämɛ jur diaal gɔw kɛ. Cikɛ kur päl kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ. Kuarä man Nuäärä mama. Ɛn täämɛ jur diaal gɔw kɛ, cikɛ kur päl kɛ ciɛ dual. Nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ, kuarä man Nuäärä pamal. Bia kɛ tuɔm mi te mal nuŋ, bi kɔn gɔw rɛy thora, bi kɔn gɔw, palɛ ciaŋ mi jiɛŋ mi riaw kɔnɛ. Na kuany kɛ yɛ kä bi yɛn guɛl, lo̱k yɛn mi gɔaa mi te mal nuŋ. Kä ŋɔaŋ a Kuoth ciaŋ mi ŋun wecda, palɛ cieŋ jiɛk bi wecdan gɔaa, tuɔm na rɔɔdan bi Kuoth mal nuŋ, dämandan ba ku la̱th gua̱dɛ, kanɛ ku lɔŋ bi guɛl cuŋ wɔ. Bia kɛ tuɔm mi te mal nuŋ, bi kɔn gɔw rɛy thora, bi kɔn gɔw, palɛ ciaŋ mi jiɛŋ mi riaw kɔnɛ. Na kuany kɛ yɛ kä bi yɛn guɛl, lo̱k yɛn mi gɔaa mi te mal nuŋ. Kɛ ŋɔaŋ a Kuoth ciaŋ mi ŋun wecda, palɛ cieŋ jiɛk bi wecdan gɔaa, tuɔm na rɔɔdan bi Kuoth mal nuŋ, dämandan ba ku la̱th gua̱dɛ, banɛ ku lɔŋ bi guɛl. Ca gɔaa loŋ, mal mi gɔaa yɛn ɛ diaal guic tɔni, ɛn Gai Bol kɛ Naath News Network, ni walɛ bakɛ te kɛ show kɔnɛ dämanan Bol Cuɔl Wal ŋäc yɛn ni ciaŋ la bee kɛ Naath News Network. Yɛn cia nɛn nɔ, gua̱a̱th mi te ni studio kɛ min bi lɛl kɛ nhiam, please bi jɛ share ɛn show dan, topic jɛn ci nɛn nɔ cɛ gɔr kɛ thok naath. Liŋ bɛ ro̱ŋ kɛ nɛy kɛ nhiam, bakɛ jɛ tok kɛ nhiam kɔn da̱ŋ rɛw iyɔ any comment. Mi te ram go̱r ben iyɔ after ci Bol ŋɔani jɛ highlight. And then yɔ bɛ liŋ bɛ jɛ share kɛ nɛy diaal kɛ ram go̱r ben kɛ studio bɛ cu ben. Ŋäc kɔn ɛn walɛ, Monday cäŋ 1 kä pay 5 2023. Almost ci kɔn thuŋ dee run kä ci du 1 month kɛ rɔɔdɛ bi na wä kä dee run kä. So ɛn cia thiaŋ mal yɛn diaal. All right, ca gɔaa loŋ, ci ca tam di bi wes. I hope diɛ jɛ Bol lɛ jɔwdɛ clear liŋɛ tamɛ ci thuɔk. Ya liŋ ji̱ gɔaa. All right, ca gɔaa loŋ. Ɛn tamɛ bi nɛ tuŋ ni topic dan. A jɛn ci guic ca gɔr kɛ thok nath. I know ca thok nath ca gɔr nɛ diaal, ci mi ŋäc kɔn ci nɛ diaal gɔr kɛ English. Ala wä nɛ topic a jɛn ci liŋɔ, a mi jɛn ci nɛnɔ bɛ lat kɛ thok nath a jɛn wä nɛ tɛɛk cur kä yio̱w bi cuɛykɛ. A jɛn topic dan. A ji̱n tɛɛk cur kä bi cuɛykɛ bikɛ ben yio̱w gukä. A jɛn topic dan. Ji̱dɛ, di̱dɛ lɔŋ. So jɛn topic. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n tɛɛk cur kä bi cuɛykɛ lɛ yio̱w bi yio̱w guam ci rɔ. A kä ji̱n tɛɛk jɛ. So that is the ŋäc jɛ min ɛn dee wur nɛ mi tɛɛk cur kä yio̱w bi cuɛykɛ. A jɛn topic lat kɔn a thiani. Kɛ ɣöö nɔ, ma lat topic mɔ kɛ jɛ kɛ wur nɛ Bol Cuɔl Wal guan wä ci bän a thiani kɛ wur nɛ bi kɔn topic mɔ banɛ bi lat. Bi ŋäcdu your experience, kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛ mi thɛk ran cuur kä yio̱w bi cuɛy kɛ ŋu lot ɛmɔ. Ŋäc kɔn ɛ Bol Cuɔl Lual kä South Sudan, kɔn Nuɛr ruac kɔn kä social media kɛ gua̱a̱th bäär kɛ run diaal. Cɛ kɔn bua kui̱c mɛ, cɛ na bua kui̱c mɛ. Ɛ dan mëë ca kɔn juɔc raar kä Jubɛ. Mëë ca politician kɔn dee näk, and then ci kɔn action kan kɔn gaat Nuɛri. Ci kɔn Bentiu käp, and then ci kɔn Malakal käp kɛ Bor Town. So ci ko̱r cɛ wä toward Juba. A ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ köör ci gaat Nuɛri ci kɛc köör ni go̱r ni puɔ̱ny köör köör regime ba juɔc kɛ ko̱r köör. Ci kɔn single out kɛ duŋ SPLM, ci duŋ Nuɛri ci kɔn lät ku kä thil kɔn intention kɔn Nuɛri ku banɛ ku lät. Ca kɔn dee cɛ kɛ mi ci kɔn lät dee lät a 100% either Salva Kiir dee näk kiɛ dee rɔɔd bar mi cɛ survive. So ɛn tämɛ ci kɔn wee duet kä mi cɔal i̱ politic kä mi ca luɔt a ŋäc tëëkɛ ɣöö tɛɛkɛ cur kä math cuɛy kɛ politic ɛn ti kɔn kä social media kɛ jɛ. Direct to you kɛ kui̱ topic mi ruac kɔn kɛ jɛ thiaani. Ŋäc kɔn ɛ Gat Cuɔl Lual wut ni Doctor Machar cɛ peace tha̱a̱ny kɛn Salva Kiir ɛ part of the government. Mi ci raan ti la̱th kä Bible, which mean ŋuɔ̱t in te kä country, whether jiɛk kɛ gɔw kɛ cikɛ approve kɛ gɔw kɛ bi lɛth thi̱n, ku ci lar ci ciöt Kuɔth ci la̱th thi̱n, ku ci te la̱th kä Bible. Jɛn ŋäc kɔn mi tekɛ ran oath kä United States in any country, mi kɛn oath, ɣöö ci agree kɛ constitution of that land. Anything mi ca gɔth thi̱n, bi agree kɛ jɛ, so bi lɛt kɛ jɛ. Kä kɔn Nuɛri kä politic ci dhɔran cɛ tekɛ buɔ̱n mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ nɛy ti guic kɛ duɔ̱ɔ̱r ni mɛ jɛ la riɛk ɔ mi wa lat jɛ la i̱ dee ŋa̱pkɛ ni dhɔrun. Ci kɔn ji̱ keny la kɔn dee ŋa̱pkɛ ni dhɔran mi lat kɔn ko̱n ni mɛ cɛ rɔɔd lot. La kɔn dee ŋa̱pkɛ ji̱ keny kɔn cikɛ nɛy kɔ̱kiɛn kä thuk duël Nuɛri. To the topic, to the point. Ɛn ci kɔn wee tiath kä, ci kɔn wee dot kä kamdan kä Gat Machar kɛ guic kɔn ɛ part of the government thilɛ separate kɛnɛ Salva Kiir. Kɛ ɛ first vice president. So kɛ wee cɛ jiɛn kä rebel movement ti kɔn thin ti kɔn bany piny cɛ loc kä regime ci kɛ ni la wä kɛɛli kɛɛli. Ɛ part of the government. And then ti kɔn social media ti ni Gat Machar support. Kä kɛn ci kɛn Salva Kiir support. So kɛ caru Bol Cuɔl Lual ɛn Riek Machar ci part of Salva Kiir. Ci Riek Machar kɛ government dɔ̱diɛn go̱l kä mi ruan kä South Sudan ci mi lat kɛ Salva Kiir. Ɛŋa la president mɔ kä ko bay. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ Ga̱a̱c Bol. Ci lɔcdä tɛth kɛ thiec ɛmɔ. Kɔn canɛ tek run i̱ nyin ŋuan diɛw yɛ wä kɔn kä run bädäk yɛ run bäŋuan. Kä lat kɔn ni ɛn kɛl ɛmɔ ɣöö nɛnɛ di kumɛ di cieŋ go̱o̱dɛ kumɛ a kumɛ mi gɔaa. Ciɛ kumɛ mi lo̱k ja̱a̱ŋ. Cɛ guic ji̱ kuec Jubɛ lo̱k. Cɛ tɛɛt bi lo̱k kä cɛ Nuääri bi lo̱k. Canɛ kulɛ jiök kɔn Nuääri ɣöö nɛnɛ banɛ cieŋ kɛ ɣöö nɛy diaal ci kɛ rɔɔdiɛn jiɛc kɛɛl kua kɔn support bä. Ɛ dör ni kɔ̱kiɛn diaal. Lakin tëëkɛ mi tuɔɔk. Mëë bi ben tuɔɔk. Ɛ jɛn ɛ i̱ kɔn tuɔɔk ni kɛ 91. A ɣöö lɛ Nuääri a wä nɛnɛ i̱ thɛɛk cuur. I̱ kä met i̱ cuɛykɛ. A ɣöö nhɔk i̱ tha̱a̱ŋ duɔ̱ɔ̱rä kä lo̱k i̱ tha̱a̱ŋ duɔ̱ɔ̱rä. Ɛ jɛn i̱ luɔt kɛ thɛɛk cuur kä met i̱ cuɛykɛ. Kä jɛn cuurä kɛl ɛ te cuɛyɔ. Kä jɛn te ri̱ŋ ɛ kuɛl lo̱k. Ji̱n mi ci kuɛn kɛ ciek mi jiääk dhɔru la tëëkɛ rual ni ciaŋ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ head of family. Mi ci te thi̱n ɛ jɛn bi cieŋ lɔ käp. Mi ci te kɛ kuäär mi jiääk. Ji̱n ci Kuoth cɛ ji̱ lo̱k. La tëk ɛ cɛ li̱w. An ca la Nuääri ti nyin ŋuani Nuääri la kɛ rɔɔdiɛn ɛ bɛl pua̱nykiɛn kukɛ Nuääri la bɛl kɛ. I̱ Nuääri ci kɛn jäny kɛ duɔ̱ɔ̱r. I̱ Nuääri ɛ ɣöö lo̱k kɛ Riɛk Macar. I̱ Nuääri kɛ dɔaar. Kä kɛn kɛ ŋuni cikɛ Nuääri. Mɛ la kɛ Nuääri kɔ̱kiɛn ku la bɛl kɛ nɛy ti tɔ̱. Ciɛ jɛn. Ram mi nyuɔ̱ɔ̱n duɔ̱ɔ̱r ram kɛl kä rɔaadɛ. Ɛ ram mi kɛl mɔ. Cäŋ ɛ bɛ jiɛɛn ɔ bi Nuääri loc kä tëk gee tëk kɛn walkä. Kɛ ɣöö cɛ kɔn luäŋ ɛ dääkni cɛ lät kɛ ɣöö bɛ kɔn da̱a̱k i̱di. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba ŋal woc jɛ kɛ pɛth. Lakin ba woc. Raan dee wee kumɛ lo̱k ɛ kä lät i̱ thi̱n. A kääpɛ yio̱wkɛ. Kä jɛn inɛnɛ ciɛ kumɛdɛ ɛ lɛl ɛ lɛ läŋni gua̱n kumɛ kä ban täkä party kɛl. Mi kuɛl ɛ wä käm party nɔmɔ nɛɛkɛ bikɛ kulɛ wä kɔɔr kiɛ bikɛ lɔ duɔth bikɛ tekɛ party diɛn gölä. Kɔn te mi lo̱kɛ ni jɛ kä SPLM. Go̱o̱rɛ wä ba raan SPLM. I̱ jɛn SPLM i̱ ca na dee tuk thi̱n. Kä ŋuëë tuk i̱ general i̱ kä ɣa̱c ɣöö. Tëëk mi a kɔn la nɛy wut yual dak tap commissioner. Cɛ wee wuni raan mi ci ŋok jiɛk ɣöö biɛ nyɔk ɛ to̱l i̱ ji̱n. Mi ciɛ lat ɛ jɔc nhiam nath inɛ mɛ bɛ teenɛ. Cuɛ lɛ to̱l i̱ ji̱n a kulɛ ben i̱ rat i̱diɛn bɛ ben to̱l i̱ luɔ̱n ɛmɛ jiɛk. A ɣän kɛn rɔɔdɛ thiec. Ma la wee SPLM mëë duŋ nɛɛni diaal, mëë duŋ nɛɛni diaal kä ɣa̱c ɣöö duŋ nɛɛni da̱ŋ di. A ɣän cɛ ku ŋa̱c ɛn tämɛ ɣöö mëë cɛ la̱t cɛ ku la̱t kä rɔɔdɛ kɛ ɣöö duŋ mi ken ɛ general i̱ ken ɛ kä joc. Cɛ da̱c can walɛ. Nuääri tha̱a̱ŋkiɛn ga̱a̱c tin la kɛn ga̱a̱ lat tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ti gɔw. I̱ kɛn min peni niɛn i̱ tok thar i̱ ji̱n kɛ cäŋ däär. Mëë joc ɛ general kɛ ala dec dɛ. Ɛ jɛn peni niɛn ca kul wä gaŋ ma thiäŋ a nyɔɔri ɛ jɛn dee gɔaa. Ŋot ɛ bä ŋi̱ny ŋɔaani. Cɛ nɛɛkɛ ba̱ny raar cɛ wä rɛc i̱ wëë ma lat ken ɛ luny jɔk ŋot ɛ jɛn ŋi̱ny ŋɔaani. Gat raan dee cɔl i̱ ɛ Ŋundɛŋ i̱ wa tëëkɛ Kuoth Ŋundɛŋ i̱ dee Kuoth Ŋundɛŋ puɔ̱nydɛ. Kɛ ba̱a̱y kä kumɛ. Kɛ rɛw ɛ tɔ̱n täämɛ ɛŋu guic i̱ la thuɔ̱k thi̱n. Kä ɣä guɛc jɛ ciɛ ba̱a̱y lökɛ ni ɣöö bi mal bɛ tekɛ cak cak kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti dɔ̱a̱ri a dee wä ka̱n ni ma̱cni i̱ bi na nyieny ca kulɛ lath in gua̱a̱m ɔ la thurɛ. Thilɛ mi lɛt kɛ kumɛ. Wuɔckɛ raan cɛ ri̱t thi̱n, nööŋɛ raan rɛc cɛ ri̱t thi̱n, da̱a̱kɛ kuän cɛ ri̱t thi̱n, thöpkɛ kuän thilɛ mi thöpɛ, dee thöp ni duundɛ min duundɛ min ca ka̱mɛ. Thilɛ kɛ yɛ kɛ kumɛ, ciɛ raan kumɛ. Lakin a ku tääŋ gua̱a̱mɔ. Cieny bɛ ben cäŋ kɛl a thilɛ ram mi jiäk lɔcdɛ mi laar ɛn ɛnɛ. I̱ Nuääri ji̱ kɛn i̱ can. Kɛ Nuääri kɛ kɛ nɛy tin bi kumɛ nɔmɔ ja̱ bɛ gɔaa. Okay. Ga̱a̱c Bol mëë jiɛn ji̱ Ithɛrɛl mëë jiɛn kɛn kä Egypt mëë kac kä raar. Ɛ ɣän i̱ cakɛ guic kɛ can. Mëë ji̱ kuäär kɛ, mëë ji̱ Kuoth kɛ wä kueny kuäär mi cɔal i̱ Moses, kɛ ɣöö Moses jiɛnɛ kɛ ɣöö cɛ raan pat. Tëëkɛ raandiɛn mi la̱t kɛ jiäk cɛ ɣɔr, cɛ wee gueer raan ci raan li̱w, cɛ rɔ yop ba dɔɔr. Kɛ ɣöö ɣɔr raan kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ci Kuoth ɛ wä guɔ̱ɔ̱r ni ji̱ but budä mëë yɛn ɛ det thi̱n. Cuɛ rɔɔdɛ wä nyuɔthɛ. Kuoth ji̱n la mɛɛkɛ raan ram mi te nyuur ɛ thar jiaath mi nyuan mi ci lat ŋäc. A ɣän la liŋ yɛ wal a but ɛ thar jiaath ɛ run waŋ mɛn i̱ thiaŋ mëë tëëkɛ kɛɛt bɛɛk. Ɣän i̱ ciɛ mɛ liŋ ɛnɔmɔ. Ɛn a liŋ ɛlɔ̱ŋ. Yɛn ɛ dee kut thiec jɛ mɛ da. Okay, Moses mëë jek Kuoth ɛ jek ɛ tëë yɛn dee ni dɔɔr. Cuɛ mɛk. Lɛl yɛ lɛ päl bɔ. Mi ci wä kä Isaiah, Isaiah bä jiɛk jɛ bä tëë yɛn dee bɔ ni dɔɔr. Tëëkɛ det gaŋɛ ni dɔɔr. Ɛ jiök i̱ camɛ det cuɛ kɛ bäär kɛ kui̱n bäär indan. Tëë lät. Thil ram mi lɛ duɔɔr ɛ lät mi te nyuurä cɛ duɔɔr dee luäŋ ɛ lätni. Kuoth la i̱ wi̱i̱ a jek ɛ ti lätdun wen kä bɛ ji̱ kulɛ mɛk. Lɛl inɛ Jesus ɛ guic tëë kuanykɛ. Peter kɛnɛ däman jek kɛ tekɛ mɛc rɛc kɛ ma̱a̱c buɔyni. Cakɛ jek cieŋ nyuurä. Cuɛ wä guic inɛ ti mac rɛc ti dee kɛ na wä luäŋ kɛ wä bikɛ na nööŋ. Ca bi lɛ kɛn a jek rɛcä dee kɛn a nööŋ na kɛ wä tëëkɛ vision ɛn Kuoth Jesus ŋäcɛ ŋɔak tëëkɛ leadership cuɛ kɛ kuany. Matthew jek jɛ ɛ ram mi la thol i̱ thol bök tëëkɛ lat kɛ kumɛ. Cuɛ nyɔk mi kuanyɛ. Kɛ ɣöö lät la lɛl i̱ yio̱w ɔ kä bɛ kɛ tɔ̱w kä ŋäcɛ jɛ ŋa̱t te jɔɔrɔ. Ɛŋa ka̱n thol ɔ kä ɛŋa mi dee thol ɔ tëëkɛ ma̱a̱ny mi dee lɛ duɔ̱ɔ̱r. Cuɛ cɔl. Mëë lɛl ɛ Puɔl ɛ ri̱t Puɔl te ɛ näk na mi lo̱k ɣöö nɛnɛ ci Christianity cɛ bi wä. Ɛ latdɛ kɛ ɣöö wut mi bumbum cɛ guic i̱ buɔ̱mdɛ nɛmɛ. Mi ca ri̱t ɛ ca nööŋ rɔɔdɛ dee ben ram mi gɔaa jiäk jɛ ni dup. Cɛ te nyuur ɛ thar jiath raan dee raan nyuur ɛ thar jiath Kuoth ŋut dee ɛ mɛk ɔ. Kä kɛ nɛy tin ca mɛk ɛ Kuoth cɛ lat i̱ti la ka jiäk kɛ cuŋä ji̱ caŋ tekɛ lɛt. Ɛ ram ɛmɛ mɛ la nyuur thar jiath ni wëë run mäni ji̱ piny ɛ wäär ɛ Kuoth ŋut dee kulɛ mɛk ɔ dee kulɛ a Jesus kiɛ dee kulɛ a Ŋundɛŋ. Ni ɛ Ŋundɛŋ puɔ̱nydɛ ca lätdɛ. La lätdɛ. Ɛ jɛn tëëkɛ diit ɛ jɛn la wee nɛmɛ nak ɛmɔ ɛ jɛn la wee ɛ thuc ɛmɔ wa tɛt piny guɔ̱m ca tëë nyuurä ni wëë run ɛ jɛn ci biɛɛndan tɔŋ. Ni wal mɛn mi jiɛn täämɛ jan thi̱n in biɛ rɛy lɔkä. Nɛy di ti cuanɛ rɔɔdan jut kɛ kɛ. Banɛ kɛ jɛ kɛl kɛɛli bi buɔ̱m bɛ ben. Ji̱ Ithɛrɛl tëë diɛw kɛ kɛ nɛy di jiäk. Ci Kuoth kɛ naŋ cɛ kɛ naŋ ni muundiɛn. Tekɛ kɛ buɔ̱m cakɛ luäŋ ɛn täämɛ. Nɛy di ti di cɔal i̱ Nuääri ti bi ciɛ ta̱a̱n ɛmɔ. Mɛ ci nyuur rɛydiɛn ɔ bi Kuoth ɛ rial ɛ walɛ bɛ rial gekä. Bi kɛn ɛ nɛy di gɔw bikɛ na nyuɔth lat kɛ ɣöö ŋäc kɛn lat. Tëë ram dee wee Nuääri kui̱ kɛn lat mëë ka̱m kɛ SPLA raar. Nɛy tëë ŋuan ni kɛn kɛ Nuääri ca lat ɛ Gäräŋ. Dhubat tëë nhiam tëë wä piny. Kɛ ɣöö ba nɛy ti ŋuan kulɛ wä nööŋ kɛ dhubat Nuääri. Bɛɛr nhiam mi kuan jiath piny kä Bilpam yiɛth ɛ Nuääri piny. Ɛ bɛɛr Nuääri in bɛɛr ɛn da̱a̱k. Duŋ mi kɛ Nuääri ɛ gaŋ dee cɔl ɛ bɛɛr. Gua̱n duɔ̱ɔ̱rä dee ben jiök inɛnɛ i̱ ɛ ji̱n jiök dhɔru. Cɛ da̱a̱k ɣöö mi kui̱c iŋɔa. Gua̱n cieŋ cäŋ ɛ do̱i. Dee riɛ ben jiök i̱ ji̱ ram mi jiäk dhɔru. Kä cɛ ciekdɛ kuɛn kä cɛ ɣɔɔk ɛ nööŋ tëë ni kɛ luaak. Dee riɛ ben kuëth dhɔr ɛ ciɛ dee ŋa̱c i̱ ɣöö kui̱c iŋɔa. Manɛ mɛ thilɛ luɔt bɛ jiɛn walɛ thilɛ mi lätdɛ kɛ nɛy ti ti duundɛ ɣöö nɛy ti kɔn bi päl. Kɛ cikɛ ro̱l mi duŋ di̱i̱t ci kɛn ɛ näk. Gua̱a̱ bikɛ na kulɛ lany thi̱n ɔ bi kɛn ɛ la̱r. Cakɛ bi päl. Ɛ ɣän ni thɛɛk ɛ cuur kä met ɛ cuɛykɛ ɛ Riɛk Macar. All right, ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, a thuɔk a pic ko kä community dan mi la duŋ a kä media ki ruac naath kɛ meeting ni mɛn moc kɔn kɛ rɔl kä politic. Ci tha̱a̱ŋ nath nɛn kɛn tha̱a̱ŋ nath. Mi gui̱ci jɛ kɛ ti diaal te kula senior commander te kɛɛl kɛ Riɛk. Ci kɛn te kɛɛl kɛ 90%, dɔ̱ŋ te ni jɛn kɛɛl kɛ about 2 to 5% kɛ jɛ kɛɛl. The rest cikɛ jiɛn. Dee ji̱n a politician kiɛ ŋuɔ̱t ji̱n commander. Nɛy diaal cikɛ te kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ nɛy ti kuɔl look puɔ̱ny look kɛ ni liɛŋdɛ look kɛ ni guecdɛ ku ci kɛn learn kɛ day one until cieŋ a jiɛn kɛ raan. Problem mi go̱o̱r kɛ ba identify kiɛ go̱o̱r ba ŋa̱c gɔn ba luɔt ba la naath ba wä lɔny naath ku ci na bi te confusion. Ku tam ti kɔn kɛ level of confusion. Mi la tha̱a̱ŋ naath wä nɛ i̱ Riɛk kä guayɛ. Salva Kiir jin the worst. And then nɔmɔ confusion ku mi ku Riɛk support. Kä ji̱n lo̱k Salva Kiir. Again, it's all about this topic. Tëëkɛ cur kä math kä yio̱p cuɛykɛ. Ku mi ŋi̱i̱c jɛ cur i̱ tëëkɛ jɛ, there is no way mi di ca cuɛykɛ nööŋ di kɛ mɛt, di kɛ mɛt. Ku tëëkɛ jɛ. Again, the same thing. Wun nɛ mi nhɔk Riɛk kä lo̱k kä Salva Kiir. What are you talking about? Kä Riɛk duŋ ɛ rabol derɛ lɔ ŋuɛn ku ci Salva Kiir di nhɔk Riɛk tɛɛr ko̱r. But they're part of the government. Cɛ te lath kä Bible ku wun nɛ the same constitution ɛ juɔc Riɛk kärɛw, ɛ juɔc kärɛw. Cɛ nyɔk ɛ approve cɛ ni ɛ mi gua̱a̱ bi na lɛt kɛ jɛ. Kä ban lo̱c kɛ SPLM. So kä tuɔl luaal ma ti kɔn kä social media tekɛ nim ni ŋuan duany naath kɛ coni ti ŋuan mi ca Riɛk attack kɛ way mi gɔaa mi very professional reason mi ca di dispute ci ji̱ ram kɛl mi ci lat duɔr ko Riɛk jiɛk kɛn ci ruac kula de. Ram mi dɔŋ thilɛ experience ki thilɛ knowledge mi dee ji̱ gak ku ti thin gɔth lat ŋuan thin. The ne dial tekɛ social media. Yɛn ɛ dɔ̱ŋ kula few people ŋa̱c kɛ tin tekɛ buc mëëdan. Ti tuɔk SPLM yɛth piny kɛ wee tɛr ko̱ri. Mi ti kɔn kä social media ala wu there is a problem kɛ wu ɛn tëëkɛ cur kä math cuɛy kɛ jɛn ca you wanna use. Ɛŋu guic mɔ kä nɛy tin kɛn i̱ Riɛk kɛ jɛn the only way Salva Kiir jiɛk ni jɛn kä Riɛk tëëkɛ Juba. Ɛŋu guic mi ruac kä social media i̱ jiɛk Salva Kiir kɛ Riɛk Machar gɔaa ni jɛn. Guic jɛ mi lat kɛn liŋ kɛn kiɛ guic jɛ lo̱wä nɛ ci kɛn liŋ. Gɔaa ɛn kɛn Riɛk wan a kuäär. Kuäär nath, kuäär nɛɛni diaal. Riɛk ɛ elder duundan. Kɛn tɔ̱ dee bɛl kɛ kɛ cɛ lon ni ɣöö kueth kɛ ni mɛ la kɔn ruacɛ. Cäŋ ji̱n Ga̱a̱c Bol Gat Guul a jɛ jiök ɛ ji̱n gat ciek lotdɛ ni ɣöö ji̱n gat ciek. A ɣöö ji̱n dieth ni ciek kä ruaadɛ thil wut. Go̱o̱r ni ɣöö bi buɔ̱m bia wut. Dee jiök Ga̱a̱c Bol ji̱n gat ciek ya̱a̱ki. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö mɛ ci luäŋ ɔ biɛ kulɛ luäŋ. Kɔn go̱o̱r kɔn ɣöö Riɛk Macar ma thɔɔl ɔma a luäŋ. Ci kɔn kueth ni jɛ. Kɔn wuni ti ŋi̱ny ŋɔak ti di̱t. Dee kɔn kueth i̱ di̱t i̱. But kä kɛ ɣöö nhök in ci kɛn nhɔk ɔ jɛn la liŋ in nhök i̱ cɔɔr kɛn ci kɛn nhök, nhök ruac nhɔk kɛn nhök in dee raan a nhɔk. Ni ciekdɛ kiɛ cɔwdɛ. Cɛ kɛ yuc cɔɔr kɛn ti ruacdɛ lat kɛ ti guic kɛn kɛ. Kɛ ɣöö cikɛ cɔɔr ci kɛn kɛ guic ɛn ɣöö guɛc kɛn ɣöö raan i̱ a com kɛ kɛ ɣöö bɛ gɔaa ci kɛn ɛ nɛn. Kä Riɛk la ɛ nɔŋ ram kɛl. A ma jiök ɛ wac kɛn kɔn te wec. A ruac kɛ rɔɔdiɛn. Cu wut kɛl mi cɔal i̱ Lulu, Lulu. Mëë cɛ riaŋ cuɛ jiɛɛn cuɛ joŋdɛ wä cuath. Kɛn diaal cikɛ riaŋ tekɛ tɔ̱ɔ̱c ram cua wä Lulu cuɛ cuɔth ni joŋdä bi ram wä Wulu cuɔth ni joŋdä, Wulu cuɔth ni joŋdä cuɛ joŋ diaal yök ɛ cuath. Jɛn ci ku ben ɛ riɛk ɛ jiök ɛ nään ɛ kɛn rɔ Wulu. Ɛ Wulu ɛ naan ɛ jɛ wut ɛ dan ku kɛn tim ni ci kɛn ku tɛɛri. Kä jɛn kuääriɛn ɛ tok mec kɛlɛ. Kɔn mëëdan cäŋ tëëkɛ mi lo̱k kɔn ɛ cäŋ ɛ na jiäk. Kä kumɛ kɛ ca human right ca lɛt ken kɔn ɛ ready ken kɔn duɔl ɛn ɣöö ba la̱t. Mëë cɛ wee ba la̱t i̱ ba luäŋ ɛ lätni ci na wä kɔɔrɛ. Ca la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱rɛ cɛ nyan. Ci lɛ wä thuukni na cu na kulɛ wä luny jɔk cu na rɔɔdiɛn lɛ ben kuot cuɛ loc kä wee ben a nyɔk ɛ naŋ, ben a nyɔk ɛ naŋ dɔɔr ci na ku wä thuuk in te ci na ku wä luny jɔk ɛ yuat ni ɛn puɔ̱nynɛ yɛ wä luny jɔk cäŋ askeri kɛl kä rɔaadɛ thilɛ kɔɔrɛ. Dee jiɛn wä kɛn Wulu. Ɛ ci jiöŋ cuath. Ɛn nɔmɔ mi lɛ jiök a lar Wulu wä kɛ wä paar kɛ rɔɔdiɛn kueth kɛn i̱. Cikɛ paar rɔɔdiɛn dee te in a rɔɔdiɛn paar kɛ Riɛk Macar mi ci gaat mani naath wä thuk. Cɛ mani naath thuk cɛ gua̱ni naath wä thuk kɔɔr. Ɔ mi kɛn Riɛk Macar ba pɛlɛ kɛ ŋun nɛy dee ci wä li̱w kɔɔr ci nɛy bi nyɔk ɛ kek. Ɛ kɛ mi ci kɛn kɛ bi ŋun ɛ kɛ bit. Ɛ kɛ ŋäc kɛn kɛ kui̱ kɛn mɛ lät kɛn. Ɛmɛ cäŋ ɛ bi Kuoth ɛ rial ɛ bɛ jiɛɛn ɔ cɛ woc kuäärä walɛ cɛ näk. Bɛ te i̱ ci Nuääri cakɛ bi liɛŋ ɛ South Sudan. Ɛ jɛn ɛ kɛ ku kɛn ɛ ŋa̱c Nuääri kɛ nyuan thi̱n in gua̱a̱m. Kä ciɛ ɣöö tëëkɛ päm mi te dɛɛr kiɛɛr mi ku pi̱w lɛ da̱a̱k. Päm mi cɛ döny dɛɛr kiɛɛr dee löny dee a riŋ kɛ wuɔr la riŋ ɛn wän ŋɛ ci tha̱a̱ŋ pi̱n dee coth inɛ kä dee tha̱a̱ŋ pi̱n coth inɛ kɛ ɣöö ci päm kɛ da̱a̱k. Kä Nuääri ciɛ jɛn päm in dɛɛk Nuääri. Kɛ ɣöö cɛ tha̱a̱ŋ nath ka̱n kä tha̱a̱ŋ nath ci kɛn liŋ ɛn ɣöö jiök kɛ luɔ̱ny ɛ jɔk ci kɛn lɛ nhɔk. Duundɛ ɣöö cäŋ kukɛ lo̱ wi̱i̱ ciek nɛ Wulu thilɛ ram mi bikɛ luäk. Riɛkdan thilɛ gua̱a̱m mi bee thi̱n gölä ŋäc kɔn ɛmɛni ɛn nyuur kɔn ɛ gua̱a̱m ɛ ŋäc kɔn. Lakin lät kɔn i̱ ɛ ba kulɛ luäŋ ɛ wuɔc i̱di bɛ ŋɔaŋ ba wuɔc. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi lät cuɔ̱ɔ̱ŋ mi la tëë ji̱ Kuoth cuŋɛ jɛ kɛɛl. Mëë go̱o̱r kɔn Junub lat kɔn ɣöö kɔn bakɛ rɔɔda ruac kɛ ruecda kɛ ɣöö kɔn nɛy di ca̱a̱r te nɛy kɛ Kuotha te nɛy kɛ lɛɛn ami a cak thi̱n aŋu dee peen nɛy ca ben jek. Mäni ɛn walɛ lat kɔn ɣöö kɔn Junubin tëë käm kumɛ raar. Aŋu dee tëë ca guic ɔ ɣöö nɛnɛ gaat can diaal tëë ci li̱w. Kɛ kumɛ mëë ca ka̱m raar aŋu ci ram lat ɛ wä jek, ci ram lat ɛ wä jek thi̱n. Duundɛ ɣöö ram mi wa kuany kɛ mɛn bɛ luäŋ kɛ ɣöö dee rɛ lat. Ɛ jɛn ɛ lat kɔn, ɛ lat kɔn ni ɣöö jiäk ja̱a̱ŋ low, ciɛ ɣöö jiäk ja̱a̱ŋ. Kä mɛ lɛ kɛn ni ciaŋ lɛ kɛn ruac i̱ Salva Kiir ɛ ram mi jiääk, ɛ ram mi jiääk. Salva Kiir ɛ ram mi jiääk di kä Riɛk kɛnɛ Salva cikɛ däk piny. Ɛ Salva ɛ ba na ruac ɛ Nuääri, ɛ ja̱a̱ŋ, ɛ Riɛk ɛ ba na ruac ɛ Nuääri, ruec Nuääri gɔaa ni jɛn, ɛ Salva ɛ gɔaa ni ruec ja̱a̱ni. Tin guic ɛ dee gɔw kɛ jɛ mi cɛ kɛ wä lat. Dee raa ɣöö lo̱k ni Nuääri. Ɛ ɣän lät ni nɛɛkiɛn kä duɔ̱ɔ̱r mi bi kɛn ɛ lɔ jek kɛ kui̱ gaankiɛn. Mi ci raan naan nyuään banɛ wanɛ i̱ Salva. Salva ŋui̱ ɛ dui̱r ɔ. Ciɛ lar kɔn i̱ ji̱ mɛ lät ɛmɔ jiäk. Ɛ ram ëë guurɛ in ku lar rɛwdɛ. Ji̱n Ga̱a̱c Bol ɛmɔ tɛmɛ mi ti nhiam kä guɔ̱ɔ̱rä ji̱. Dee te ciɛ kumɛdan kɛ. Cäŋɛ yɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw mi cikɛ yɔ̱ŋ ɛ kɔaŋ ti nhiam kä guɔ̱ɔ̱rä ji̱ ca wa yɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw la wa yɔ̱ŋ di̱t ni ram mi bo̱o̱th ni jɛ. Mi jäl kɛ riath kɛ kɛn yɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw ti ci yɔ̱ŋ ɛ kɔaŋ. Ca wa cikɛ maath ɛ kɔaŋ la wa i̱ yɔ̱ŋ di̱t ni jɛ ni jɛ yɔ̱ŋ te nhiam kɛ riath kɛ kɛn diaal. Mi jiäk ɛn kumɛ nɛ ŋu kenɛ resign ɔ kenɛ nyuur dee wee yɛn Nuääri. Lat ɛmɛ ca dhal wut ɛmɛ kui̱c ɛ lat. Kuany rat ɛdiɛn a wä gua̱a̱dä dee kɛk ɛn walɛ ca dee wee ŋäc ɛŋɔa. Ɔ ci na lɔ bä raar ci na wä rɛc ɛn täämɛ ci na wä rɛc ɔ ŋäc kɔn nɛy tin lät jɛ kɛɛl tëë cɛ naŋ kä kumɛ kɛ ciɛ mani. Wa cäŋ ɛ jɛn ram ɛ ca leny ɛ Nyɔŋgol kɛ Nyɔŋgol ɛ jɛn la raan ɛ nak ɛ kueekädɛ. Ram mi thil kueek daa kuäna. Ya, ruac mi gɔaa lɔŋ ku confusion ba clarify. Ku tha̱a̱ŋ nath lar kɛn mɛn lät gua̱n di̱tɛ i̱ ca guic. It look like thil mɛn lät ɛ ca guic ɛ lɔ ci kɔn cɔɔr lät ni thuɔk bi na win kɛ jɛ. So ŋu di response inɔ mi lar jɛ la wu i̱ lar jɛ bɛ Riɛk mi ŋäc ram kɛlɛ. I̱ Riɛk Macar guic ɛ mɛn la riɛk dan kɔn Nuääri kiɛ ji̱ South Sudan diaal. So lar tha̱a̱ŋ nath ɛ bɛ Riɛk mi ŋäc ram kɛl ɛ wu Riɛk guic ɛ ŋuak then nɛy diaal ruac tɛnɛ. Riɛk mi guic ram kɛl ɛ ram mi guic lat in dee lɛl duɔ̱ɔ̱r kä ca guur ciɛ Ŋundɛŋ. Ŋundɛŋ guic ɛ riɛk ti te nhiam. Kä ŋäc ɛ duɔ̱ɔ̱p in dee lat kɛ kɛ. Ba lo̱k kɛ jɛ. Kuël ɛ jiöŋ in a jiäk Riɛk mi guic ram kɛl ɛ kɛ ɣöö guic ɛ riɛk ti te nhiam. Kä kook ɛ na ɣöö gaar bia wuɔ̱cnɛ kɛ. Kɛ ɣöö bikɛ thil bi kɛn wä kä duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa jɛn. Riɛk thilɛ mi guic ɛ mi dee nyuɔ̱th na. Kɛnɛ diaal liŋ ti kɔɔrɛ ti kui̱ kɛnɛ. Ŋi̱ kɛnɛ kä thurɛ. Ken kɛ lat ɛmɛ la dhaadu ken kɛ mɛ lɛt kɛ yɛ kɛɛl. Kui̱ kɛnɛ. Raan mi nhɔk yɛ ci dee wä kɔɔr. Okay, revolution jɛn ca lat kä Sudan. A wut ɛmɔ. Min ba̱a̱y ëë guur kuäär in di̱i̱t. Nɛy kɛ kin kɛ nɛn ci kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r cikɛ jiɛɛn ni wi̱i̱ ni kiɛn ci kɛn wä kɔɔr kä Khartoum. Mi wä kumɛ mɔ kɛn wä jek ɛn ɛ kumɛ diɛn. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ wä lat kɛɛl kɛ jɛ. Kɛn ɛ ti rot kä America ti te kuɛndiɛn thi̱n, te pi̱i̱kiɛn thi̱n, te duelkiɛn thi̱n, dieth kɛ gaatkiɛn ni ciaŋ. Dee kɛ wee kɛ nɛy Riɛk Macar ci kɛn kueth ni Riɛk Macar. Ciɛ thil kumɛ kä mi yɛn kɛ. Ca dee thol kɛ duëlikiɛn diɛ kɛ lath luaak kɛ cikɛ ro̱ŋ. Tin lɛt kɛn kɛ cikɛ jiääk ni wen kä thil mi go̱o̱rkɛ ba thiec kɛ diɛ kɛ kɔn lath luaak kɛ run bärɔw diɛ kɛ kulɛ thiec. Tëëkɛ mi ŋäc kɛn ɛ kɔn rikä. Ti la nak nɛy ti la nak ti cikɛ nɛy ti daam mɛn kɛ ti yɛ kɛ kɔn rikä. Ɛŋu ci kɛn wä? Ɛmɛ ram ci tekɛ jɛ kɛɛl tëëkɛ ram mi ci liŋ ɛn täämɛ mi te jɛ kɛɛl ni kɛ 91 ɛmɛni mi ciɛŋ walɛ dee riɛ lar ciötdɛ. Kä nɛy tëë took nɛmɛ kɛ 2013 kɛ jɛ kɛɛl nɛy tin di̱t tëë ram mi ŋot kɛ kɛɛl ɛn täämɛ. Ma raan ca bath kuën a la kok kä yɔc ɛn a gua̱a̱m mi ca ŋäc. Cuɛ rɔɔdɛ lɛ wä ri̱c cuɛ loc kä ram ëë kuëër wä ɛ jɛ ram mi jiɛk. Walɛ tekɛ kɛɛl kuɛ confuse ni na. Thil ŋu bi gua̱a̱th bɛ ben. Gaat Junubni kiɛ gaat Nuääri tin ca dap. Ɛ nɛy tëë ŋäc ŋɔak tëë jiɛn kä Bentiu kɛ ɣöö ŋäc kɛn ŋɔak. Ɛ kɛn ci ro̱l ci kɛny ben ka̱m raar. Kä kɛn ci ro̱o̱ lɔɔkä ka̱m raar. Kɛn tɔ̱ tekä Pangak tɔ̱. A ɣän ɛ ŋäc kɛn ŋɔak. Cikɛ ben kuɛɛn kä cikɛ tekɛ ɣɔ̱k ti ca nööŋ kui̱ cieŋ. Mɛni ɛn ɛmɔ bä ba woc bä kɛ woc mi ciɛ mëë woc kɛ riɛk. Ram mëë jɛn nɛnɛ i̱ bi ɣɔ̱k kɛ buul loc. Ɛ ram ɛ gat kɛl ɛn kä gat dee ɛ gua̱n yɛn bi ɣɔ̱k kɛ buul loc ɛn thɔŋ ɛmɔ. Dee kulɛ pɛl i̱di. Ala wä ci kuany gua ci lɛl kɛ the leader of rebel force ɛn dɔŋ kula Damsiria ala Amity. Ram mɛ jɛn bɛ go̱rɛ cieny. Min gui jɛ kua support dɛ nɛy ti nyin ŋuan tin go̱r cieny ku regime ruac na jɛn the same system ɛ wal. Kɛn wec ni ro̱diɛn ba kuɔtdiɛn ba cieny kɛ ko̱r kiɛ bɛ lɛ GM ciɛ guic bɛ ciaŋ guic. Kɛ kɛn the same group section kɛ nɛy minority kä North ti ruac kɛ naath. Ɛmɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ cɛ ben kɛ puɔth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ku wi̱c mi nɛy ti car cikɛ cuɔ̱ŋ kɔɔr ci puɔ̱ny mi gua̱a̱th ciɛ lat. Ɛ ɣöö raan mi kuac support ɛ ɣöö nɛnɛ mi nhɔk kɛnɛ diaal ɛ jɛn ti thi̱n ɛ jɛn ku lan puɔ̱ny ni ku go̱o̱r ni cieny ku ram ba jiök kɛ ko̱r ku ti ko̱r. Ɛ jɛn the reason why bi ni ŋuan bikɛ cuɔ̱ŋ kɔɔr. Ɛn ɛmɛ ti kɛ gua̱a̱th tɔt. Only gua̱a̱th tɔt. Ci Sudan cɛ jiɛɛk. Ala wä mi ko̱r mi kɛn mi tuɔɔk kä Khartoum, never kä North Sudan. Ko yi̱n kɛn kä ro̱diɛn. A good point. Ku raan mi ji̱ ni ŋuan ben kɔɔri. Kua ilɛ support ku kua support ni ji̱ ca go̱o̱r ca support ni puɔ̱nydu. Min lat di. Min lat di, min lat di kɛ wä nɛ bi wec dee ciɛny jɛn la jɛn min na kɛ objective ca support ca nhɔk ni puɔ̱nydu. Riet lat di. La jɛn kua la nhɔk nɛ diaal la jɛn ku ɛmɛ ti jɛn regime jiɛ no matter what. They have to leave. Ci thilɛ mi go̱o̱r ni bala kɛ thilɛ peace ni ci nɛ peace go̱o̱r kɛ. They have to leave. A jɛn kun i̱ ŋuan inar jɛ nhial gaat diaal a dap kä system ni El Bashir. Ki system nɛn te wal. Ci rot in jɛ ci kɛn i̱ dit. And then go̱r kɛn change jɛn ti kui̱c mi yiëk kɛ ko̱r ci kɛn kɛr de bam nɛn bar kɛ rɛn nhial, they don't care. They move. Wukɛ lɔ go̱r kɛn change. Kä mi bi kä kɔn ka Nuɛri. Ci mi ci ŋa̱c ci nɛy ti ŋuan cikɛ jiɛɛn kä riɛk duec ma̱cni, general ni, politician ni cikɛ jiɛɛn. Ɛn guic jɛ ku banɛ la thuɔk. Kɛ guic jɛ mɛ jiɛɛn kɛ naath. Jiɛɛn naath guic jɛ wunɛ nɛ ala wä ba̱ny ni jɛ piny ba̱a̱ŋ ki guic jɛ min go̱o̱r kɛ kɛnɛ play. Ca bäny ni piny, bäny ni na piny. All right. Cɛ kulɛ jiɛɛn, cɛ wä rɛy, cɛ wä kä gua̱n tɛɛr. Cɛ nɛy tëë buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m tëë dee duɔl luäŋ kɛ län raar cɛ kɛ tuk. Mëë cɛ kɛ tuk kä dee jiök inɛ mëë jiäk ŋäc jɛ ba ca bi nhɔk ruac mɛ. Mëë cɛ kɛ tuk cɛ thuɔɔk kɛ tukdiɛn cɛ yu jiɛɛn cɛ rɔɔdɛ wä thil lämu kä gua̱n tɛɛr. Dee kulɛ lo̱ŋ ni ɛ di kä lo̱k ni na tha̱a̱ŋ nath ka̱n raar mɛn mi yɛn wal. Ken kɛ wä rɛy. Ma jɛn ɛ jɛn ɣöö kui̱cä mi lɛɛlɛ. Mɛni ɛ wut ɛ wäkä Sudan ɛ bä mi kui̱cä mi lɛɛlɛ ba nyɔk ɛ juɔc raar. Lakin mi ŋäcä mi lɛɛlɛ kɛn ko̱r ɛ di̱i̱t ɛ cɛ tɛɛrɛ. Ba mɔ go̱o̱r kɛ mɔ go̱o̱r mɔ ba lat. Mi tëë kɛ agenda. Mɔ go̱o̱r mɔ ba lat ba lat lät. Cɛ bi te ta̱a̱ wen kä. Lakin mi yuth ni yɛ thi̱n ni cɛ lɛ guic kɛ wäär kɛɛl ni nɛmɛ ɛ jɛn bä lat. Ci nyin kɛ bi gɔw. Ga̱a̱c Bol tëëkɛ nɛy ti lät kä America ni te kɔn thi̱n. Mi ci wee guic kɛ lakä da̱a̱ juɔc kɛ ni raar duël yikiɛn kä tekɛ kɛ lät. Kɛ ɣöö lɛ ciɛɛk ɛ bä cɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ ken ɛn käp. La da̱a̱ juɔc kɛ ni kɛ raar duël yikiɛn kä kɛn pɛl kɛ bä. Kä kui̱cɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä dɛ. Kä kui̱cɛ la̱a̱c nuurɛ. Kui̱cɛ pi̱w. Tin ba yuɔr piny kui̱cɛ kuɛndɛ kɛ kui̱ gaankɛ. La gaatkɛ dee wi̱i̱ a juɔc kɛ ni raar ala can. Kä lɛt ciek ji̱ ciek kɛ ɛn raan. A ɣöö kui̱cɛ latdiɛn. Ma wut ɛmɛ kui̱cɛ lat in dee na ruac kɛ jɛ kui̱cɛ jɛ. Kui̱cɛ mi lɛɛlɛ. Ɛŋa biɛ laar ɔ ŋäcɛ mi lɛɛlɛ. Kä kɔr run i̱ da̱a̱n di. Kä ŋu kenɛ wä la̱r ɛmɔ. Mɔ la liŋ ɛna. Raan lɛ ni̱n mi ci ji̱ pen niɛn kɛ ni̱n bärɔw. Cäŋɛ ji̱n mi wi̱i̱ kä thuk ji̱n Ga̱a̱c Bol cu duɔ̱ɔ̱r cuɔ wi̱i̱ anɛn kä thuk biɛ wä kɔk ciɛ jɛn the life. Ma biɛ gɔ̱a̱r piny biɛ guic. Ma yio̱w kɛ bikɛ ŋa̱c Cäŋ kɛl bi kulɛ wä wä cɛ ji̱ pen niɛn kä rɛw kiɛ kä diɔ̱k bi ɛ cu wä kɔk. Deri a jiäkni duɔ̱ɔ̱r bi ɛ kɔk, bi jiäkni duɔ̱ɔ̱r bi ɛ kɔk, bi jiäkni ŋu bi ɛ kɔk, ɛ tikɛ bi ɛ kɔk. Ji̱ ram ɔ ŋi̱c mi lätdi. Mana mi kui̱c mi lätdɛ kui̱c ɛ nɛɛkɛ. Kɛ ɣöö kui̱c ɛ gua̱a̱m wëë thi̱n. Gua̱a̱m naŋ ɛ naath thi̱n kui̱cɛ. Mëë jɛy lat jɔ̱ɔ̱r kui̱ cieŋ mëë bëë ro̱o̱l lan tëëkɛ vision ɛ ɣöö na bäkɛ gör gua̱a̱m ɛ bikɛ nyuur thi̱n, bikɛ tekɛ kuän, bikɛ rɔɔdiɛn dap thi̱n, bikɛ tekɛ mundiɛn, bikɛ pieth thi̱n, cɛ jek. Tëëkɛ vision. Ŋäc mi lätnɛ. Kä ciɛ doctor, ciɛ mɛ liŋ cɔal ɛ doctor Lat Jɔɔr. An doctor kun i̱ kun lɛ dhal ɣöö bikɛ na lät kä duɔ̱ɔ̱rä kɛ doctor ŋukä. Niɛn kɛn cikɛ dee kuc. I̱ ba i̱ cɔl i̱ ji̱n doctor, doctor mi thil mi lät kä na. Kä lany kɛ ji̱ ɛ Lat Jɔɔr mi ken cäŋ ɛ gua̱a̱r ɛmɛ te nhial ɔ kui̱cɛ. Ŋäcɛ ni kuɔl i̱ bɛ nak Kuoth Nhial, ala Kuoth Nhial ɛ te nhial. Mi ji̱ ko̱r mi cɛ bɛc wi̱c bɛ na cɔl bi na luny kä jɛ. Bɛ na min thiec i̱ ɛŋu bɛc wi̱c ɔ ba wee wi̱c ɛmɔ wi̱c mi di̱i̱t. Tëëkɛ ŋuɛ̈tni ti nyin ŋuan. Ci kɔn ko̱riɛn bi luäŋ. Cɛ wee ji̱n ki̱i̱t kual rɔ wi̱c wee jiath di̱i̱t te däär wecä wee ki̱n ni thi̱n. Kukɛ lɛ wee ga̱a̱ckɛ kɛ mɛ ci wä tuɔɔk däär wecä bi ŋuɛ̈tni diaal ɛ yuŋ ŋa̱c däär wec bikɛ rɔɔdiɛn bar kɛ ɣöö bi ko̱r bi nyieny rɛy gaankiɛn kɛnɛ mänkiɛn. Ɛ leadership. Ɛ duŋ Lat Jɔɔr. Gat i̱ te buɔ̱m buɔ̱m te la na da nyuun i̱ ci na ma te tut ti jäl jɛ kɛl cɛ jäl kɛ ŋut. Jäl ɛ kɛɛl kɛ tut. Kɛn tut ɛ tɔ̱ ŋäcɛ ɣöö bɛ kɛ lueek i̱di kä bɛ kɛ nööŋ puɔ̱nydɛ di bi kɛn ben mäthnikɛ. Kuäär an ŋäc a lat tut nikɛ. Ɛŋu lɛ tut ka yiëëth kärɔ̱ kä go̱o̱r kɛ lo̱ ba yath mi puɔ̱nydɛ. Ma ɣöö thilɛ leadership. Cäŋ kɛ ciɛk la liŋ i̱ tëëkɛ ciɛk mi ci dhɔr, mi dhɔl dhɔr ɛ jɛ cäŋ tëëkɛ guey mi di̱i̱t kɛ ɣɔ̱k ti ŋuan ca tëëkɛ liɛɛth kä ci gaat ɛ ro̱ŋ kɛ cak kä duel ŋuänyɛ kä tëëkɛ luaŋ mi di̱i̱t kɛ ɣöö jɛ ŋuan la luaŋ ben mi thi̱n in gua̱a̱mɔ. Jiäk ti cam kɛ thi̱n la ba dhɔr mi gɔaa. La wä dhɔr mi jiäk nyamɔ nyaŋa nyaŋu man cualɛ di mi ca man ŋa̱c ba lo̱k. Ɛ ɣöö thil man leadership. Ma kɔn ja kɔn dam ŋäc kɔn ram mi ŋäc ŋɔak. Kɛ lat in la lät ɛ dhɔrɛ. Kɛ tëk in tëk kɛ jɛ kɛ ciaŋ in cieŋ ɛna kɛ ruac in ruac ɛna. Nuääri nhɔk kɛn wäth. Wäth mi thuk kuän. Wäth mi tɛɛr ko̱r. Wäth mi nhɔk na mi jɛ tekɛ riɛk ɛ ram ɛmɔ mi tëëkɛ juey. Bɛ wä kamɛ jɛ mi tëëkɛ yaŋ bɛ moc ɛ yaŋ bɛ wa cam kɛ ji̱ gɔal ŋuŋu. Kɛ ɣöö ba ŋa̱ ŋɔth. Ɛ ram ɛmɔ cäŋ ca ŋɔth kɛ cɛ gɔaa bɛ ben kɔɔru. Mi kui̱cɛ kɛ ciɛ mi kui̱cɛ kɛ mɔ ŋuŋu. Dee a kuäär nuäärɛ. Ma ti di kɛn go̱o̱r kɛ kä raan. Ciɛ wä 100% ci da̱a̱ Kuoth. Lakin lɛni tin la guɛc kɛ la la̱t kɛ ram mi te nhiam nath. Bi na nhɔk. Bi na nyuɔth ɣöö nhɔak rɔɔdun. Jɛn puɔ̱nydɛ la nyuthɛ ni ɣöö i̱ ɛ lɔw nyieny kɛ ji̱ keny, ɛ ji̱ keny kärɔɔdiɛn nyieny ka jak ka jiök. Ɛn tɛmɛ mi wi̱i̱ wi̱i̱dan, wecdan tɛmɛ mi wi̱i̱ thi̱n ɔ kɛ ɣöö jian thi̱n 2019. Ɛ ɣän raan i̱daarɛ. Ala ga tut ni kɔn dee kɔn. Ca ka̱m ni raan käär. Bɛ kulɛ tɛk ga tut ni da̱ŋ di. Ɛ jɛn la ɛ liŋ mɔ ci na yi nyiɛ yɔk wa duɔr wä nööŋ dɔɔr. Bi käärä tëëri rɔ duɔr, bi käärä tëëri rɔ duɔr, bi käärä tëëri rɔ duɔr. Dee kul tëë ci na rɔ kulɛ näk thi̱n di. Kä mëëdan buk ɛ wec mi di̱i̱t. Cualɛ kɔn inɛ ŋuŋu. Mana ɣöö bia wä guic ni buk mi te ni kui̱ guic ni kui̱c mi. Mi nanan mi te ni ro̱o̱l mi dɔ̱diɛn. Ɛ wut mi la na däk. Jɛn bɛ kɔn naŋ dämɛn mi bäär. Kɛ ɣöö jiääk in cɛ pith rɛydan. Bɛ kɔn naŋ run ni nyin ŋuan. Wow. Cɛ gɔaa banɛ tekɛ break about 5 minutes. Banɛ luny jɔk kiɛ less than 5 minutes. Banɛ te long. Ba bini banɛ wä kɛ break kɔn diaal. And then yɔ mi dök thok yɔ bi kɔn luny jɔk. Break time. عايز أعرف نفسي وأتكلم عن حب انتمائي. أنا جنوب سوداني وفخور إني نوراوي. شهر التاريخ علي وسطر كل بالي. عرفت الناس البي وعرفت أي شي من قبل. بداية نضال الجاد ده كان ضد الإنجليز. قاسي ثورة النوير اللي اتكلم عن التاريخ. عارفين الجنوب جريح ومن زماننا مستريح. يعني عامل زي الكيس الخفيف اللي بيشيل الروح. بجد عايز أكون صريح وبالمرة أكون نزيه. نوراوي يقول الحقيقة وفي طبعه ما بيظلم. دايما ما بخلي حقه مهما نتكلم في الثمن. أنا معروف بالرجولة والشجاعة وكل القيم. الأخلاق والشرف كمان الطيبة والكرم. An nhɔakɛ nɔ ɛ Nuɔɔr kɔŋ ɛ kɛ ama kuɔɔr. Cäŋ ca̱rɛ cɛ ma wuɔr thilɛ ram mi jɛ ɛ guɛɛr. Ɛn wecɛ ma cɛ riɛr duuni ɔ ɛn cɛn diɛɛr. Kɔŋ a cɛ mɛn bi cuɔk kamɛ da̱ŋ kɛ juɔr cɛ bi cuɔk kɛ luɔk. Wec gua̱a̱r ɛn duec yɛ tuɔk ce̱tkɛ gaat yɛ nɛy ti naath. Ɛn wäth nɛy kɛ ama nɛy yɛ tɔ̱ yɛ nɛy yɛ tɔ̱ cɛ rɔ jɛ ma tɔk kɛ cäŋ bɛ tuɔk. Yɛn ciɛ nyɛ ruɔk. Kɔn gaat ni yɛn bia ba bia luɔc ni rum. Ca mɛ liŋ i̱ cɛ kɛ cɔr mi buɔth cɔr kɛ duɔ̱ny mi kap duɔ̱ny kɛ ram mi bɛ ciɛlɛ. Tɔ̱tɔ̱ tëë ca ben cɔw kɛ ŋuɔ̱t ti ba ben but kɛ ben kuarɛ bɛ thil mi pär kɛ ɣä bɛ wä cu gua palɛ wa. Kɔn nɛy ti naar banɛ na cu ŋi̱i̱c kɛ ciaŋ luth ɛn ŋäth ɛn nuɔ̱ɔ̱ri dak a parä mi gua bi gat cu bar thil wi̱c dɔɔr. Yɛn ciɛ nyɛ ɣɔɔ bia cu bath. Bia path, bia path, bia path, bia path. All right, ci kɔn luny jɔk, Gat Col, ja kä break bi luny jɔk. Tamɛ kɔn ruac kɔn kɛ topic mi clear, ruac kɔn kuur nɛ mi thɛɛk cur kä Mawth Cuei. Jɛn topic ruac kɔn kɛ kui̱dɛ, kɛn kɔn ɛ Bol Col kɔn naŋ rɛw tonight. Mi thɛɛk cur kä Mawth Cuei kɛ. Jɛn topic ruac kɔn kɛ kui̱dɛ. Bɛ lath kä studio, kä ŋa̱t kä studio ɛn topic bia kulɛ nɛn. Mi thɛɛk cur kä Mawth Cuei kɛ. Jɛn topic ruac kɔn kɛ kui̱dɛ tonight. Kɔn ɛ Bol Col Lual. Kä nyiŋ kɔn lät kɔn kä South Sudan, mɛn social media, jɛn the same connection. Ɛ distance kɛ ci kɔn bɛ rol nɛ nukiɛn. Mi ti kɔn piny Sudan diaal, ci mi pay ben ti thin kɛ run diaal, ti ko̱r. Ti kɛ inda la yan security. Ruac kɛ experience, ci ruac kɛ ca lar. Ruac kɛ ti thin. Ŋi̱i̱c cäŋ, ŋi̱i̱c ni ci lu, ŋi̱i̱c ni ci ko̱tɛr, ŋi̱i̱c ram dɔ̱ŋ thɔl ko̱r, kɛ ram lɔŋ ko̱r, ŋi̱i̱c ri̱th ɛn wac ran, than a ci lu kɛ Jubɛ. Issue te kɔn kä politic, bi lɔŋ ruac, kä ba real issue, the problem, the nature of the problem, ba address, ba la, ba na educate, ba ŋa̱c. Kɛ ɣöö cia go̱o̱r bi na ruac kɛ emotion, kɛ assumption, bi na ruac kɛ something mi thuɔ̱k mi ca bi dispute ran. Kɛ kɛn diaal go̱o̱r kɔn ban lat. Ɛn thiani yɛn ɛ diaal tɔn ruac naath kɛ wut nɛ thɛɛk cur kä Yio̱w Cuei kɛ. Mi ŋi̱c i̱ meaning dɛ kɛ thok Nuɛri. Bi cu ŋa̱c ɛ jɛn lat kɛ, kä ci Bol cɛ ti ci ŋuan cɛ kɛ mention. Ci ka highlight. Gat Col jɛ nɛ, ci mi gɔaa ci lar kä ɛn a lat ni ciaŋ ni ŋuan lat jɛ. Ɣöö ɛn Riɛk Macar. La wä ca ben yɛ piny, ben yɛ ni na piny. From John Garang. Cuɛ lat gɔaa kööb na la wunɛ Garang Math Gɔw. Jiɛk mi ti lɔc na ci tok jɛn kööb na wä kɔrɛ. Kɛ kɛn i̱ ti nak naath kɔ ci kär mat kɛ SPLM ti juuc Anyanya Two raar kä Bilpam kä Gambela. So mëë cɛ ben nhial kɛ 1991 jekɛ ni mi ti lɔ ci wä ni nɛ cɛ duɔ tuɔk ti na thi̱n ni jɛn ti na ko̱r jɛn ni kua Anyanya 2 lɛ destroy kɛ jɛ. Ram laarɛ wä nɛnɛ Riek Machar bɛny ni Nuɛri piny. Ram guic. But ram laarɛ Riek Machar la bany ni piny. Tëkɛ diw. Min ni explain nyɔk ku nɛ kɛnɛ i̱ din ŋut ruac kä social media amɛn Nuɛr lɛn ni Riek Machar ji̱ nɛnɛ bi Nuɛri i̱ Nuɛri ciɛn ni la Nuɛri ya bɛny la bany piny Nuɛri. Min ni explain bi la lɔc nath ku nɛnɛ wä there is a difference ku bany ran piny kɛ nɔnɛ ran bɛny na piny. So ɛ Riek Machar puɔ̱nydɛ kɛn i̱ lar ɛ wä nɛnɛ la bany ni piny. Do you think liŋ kɛn ma lat kɛnɛ? Gɔaa ji̱n a wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil mi ken bɛ tuɔɔk. Ti diaal cikɛ tuɔɔk ɛ jɛn la ka ca̱a̱t kɛ jɛn. Gatluak Paŋuɛl mëë camɛ na kä Pangak. Tëëkɛ mäni kä Pangak. Ɛ ji̱n la tɔ̱ɔ̱c ɔ dɔɔr ji̱ juany. Tëëkɛ mäni ti jay ɣöö Gatluak Paŋuɛl mëë wut pany. Cɛ na camɛ. Ɛ jɛn ca kula jiɛk jɔm. Kä jɛn cam na. Wäkɛ biɛt ni cäŋ ɛ ya Gatluak kä bi kumɛ ya kul yiɛn. Cukɛ yu dual cukɛ yu biɛt. Kɛ mɔ ran wä lat ba guic bɔ tëëkɛ duɔɔr. Kɛnɛ yɛ ti cäŋ ɛn ca jiäk ɛn Gatluak Paŋuɛl yɛn mɔ. A ca lath gua̱a̱ŋ görkɛ bikɛ biɛt. Puɔt kɛn wɛl wɛl yɛn baaŋ cikɛ na bi liŋ. Kɛ ɣöö kɛn lɛ kɛn mɛk ŋiɛn täämɛ lɛ kɛn ciɛ ɣöö mɛk kɛn ɣöö i̱ riɛk i̱ wa nhɔk ɛn ɛmɛ bi kɛn ɛ yo̱ lat ëë i̱ gɔaa ni nɛmɛ. Mëë ni ni tëë pay ko̱th Thudan mëë pay tuɔɔk. Kukɛ support ni kumɛ mëë wä rɛc gat ëë wä rɛc i̱ kɛn i̱ America ɛ jɛn ilɛ riɛk ɛ guil. Ci nɛ yɛ ŋa̱ŋ ni ɛn gua̱a̱mɛ ŋa̱c ni ciöt kiɛn ŋa̱ŋ gat liŋ kɛ nɛn täämɛ. Ɛn täämɛ mɛ ci ko̱r mɛ ca guic ɛ ko̱r tëëkɛ plan. A wut in te rɛc ɔ bɛ buɔ̱m ci kɛn wee wa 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 wa. Märikä mɛ la Märikä ɛ wut ɛ kulɛ te rɛc ɔ kuɛ la jäk ni ɛn wut ɛmɛ ɛn täämɛ bikɛ na joc. Ko joc kɛ na puɔ̱ny ko joc na joc puɔ̱ny cuɛ. Nɛy tɔ ji̱n a tɛɛk cuur kä met i̱ cueckɛ. Ɛ ram mi jɛn i̱ bɛ na ruac kä näk ɛ na. Na di wee bikɛ ruac kä näk ikɛ. Mi lat kɛ jɛ ca lo̱ŋ ni jɛ ca kueth ni jɛ. La ram mi yumɛ rac la ɛ latdɛ. Min guic jɛ di tëkɛ na. Cäŋ ni ɛn guurun ɛn gaat ti la ya gaak ŋun ɛmɛ jiɛk ɛ gua̱ndi. Mi ɛ wut mi dɔ̱a̱ la cua nyieen ɛn ikɛ. Mi ɛ wut pɛl pɛl bɛ kɛ cɔl. Kä bɛ gaat ni kɔ̱kiɛn bɛ kɛ cɔl. Bɛ kɛ jiök ji̱n kɔn can tekɛ rɛw kɛnɛ diɔ̱k ti lɛ kɔn ka rom. Ɛŋu la lo̱k mɔ? Mi wee wä jek i̱ tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cäŋ ɛ kɛl. Bɛ jiök ma lec kä gatdɛ. Kulɛ wä ba la̱t i̱di. Ëë ɣöö dee lɛl nɛnɛ dee lɛl nɛnɛ nyaadu mi ca kuɛn. Ɛŋu dee te ca ŋak ca mocɔ. I̱ kɛ ɣöö ŋak yɛ can ni thilɛ nya. Cäŋ jɛn jɔk kɔn dee ciɛn kä maar kɔn kɛ jɛ ciɛ dämuɔɔr. Kä mɛn la nɛy wä jal kɛ kɛɛl ɔ bi nɛy wä li̱w kɛɛl kɛ gaatkɛ. Dee gɔaa ni wä bi nɛy wä li̱w kɛɛl kɛ ki ci kɛn mi̱th. I̱ bi ku la mi̱th nɛy bi nɛy ciöl kɛ kuɛn mi tua. Wut ɛmɔ ni ŋäc yɛl ɛ dhɔr a gɔaa. Ni mëë jiɛn ɛ kɛ 2013. Ken ɛ dec mi cuŋ ɛ bɛ bɛ ruac kɛ dec. I̱ min go̱o̱rä banɛ lat ɛ ɣöönɛ känɛ mɔ kɔn wä luäŋ ɛ jɛn bi wec biɛ tɛkɔ ɛ ɣän ni nɛy tɔ̱tɔ̱. Ti lat ɣöö gɔaa wut ɛmɔ tɔ mɛ kɛn i̱ ɛ cɛ rɛ mi la wa yani ji̱n mëëdan ji̱n gat. Mi ci di̱i̱t nɛn cikɛ rɔɔdiɛn luay nhial la wa ɣɔ̱kä tɔ̱ni kɛn diaal bä ka̱n i̱ yaŋɛ tɔ nhiam mɔ kiɛ yaŋɛ tɔ jɔkɔ kɔ la kɛn ŋa kɛn kuc. That's impossible. Okay, kä nyan lät kɛn mɛ nɛy di ciɛ ɣöö ɣɔr kɛn riɛk. Moc kɛn rɔɔdiɛn mi ŋa̱r kɛ kɛ mi ɣɔr kɛ riɛk ŋuɛ kɛn kɛ wä ko̱ri kä. Kä ŋu ci kɛn wä kuri kä mɔn täämɛ riɛk kɛ täämɛ tëë thilɛ riɛk. Ma Jesus jɛn ɛn thöp bɛ tëkdä kɛ kui̱dun. Ɛ kä wä tëkdiɛn wä thöp kɛ kui̱ Riɛk Macar. Ɛ kä wä bi kɛn wä lar kɔn ŋɔ kɔn ɛ Riɛk Macar bakɛ Riɛk Macar gaŋ ɛ nɛy kä Jubɛ. Ni nyin cikɛ bi luɔ̱k. Ci kɔn bi ŋa̱c kɛ wuni kui̱. Nɛy ti gaŋ Riɛk Macar cikɛ nɛy Riɛk Macar. Kɔn kɔ kɛn kɔ nɛy Riɛk Macar bakɔ Riɛk Macar lɔ gaŋ. A kä mɛt wä. Mɔkɔ nɛy ri kä tin thuɔɔk tɔ. Mɛydu a ji̱ lar nɔ. Mɛydu ma mɛydu. A ram mi lɛ ji̱ a depend cäŋ ti jɔɔr. Bɛ wen ɛmɛ ci ŋak a dee lat. A dee rɛ gaak a raan a bi nyieny a raan kä cɛ bi bɛ la̱ri i̱ Ga̱a̱c Bol i̱ ɣän cakɛ luɔk gaak kɔnɛ ŋak kɛ kui̱du. A ɣöö ŋäcɛ jɛ Ga̱a̱c Bol jɛ ti tial lätdɛ kɛnɛ ɛ ti kɛ nɛy ti nyuun ni na. Kä mëë ram mëë jɛ ri dee Ga̱a̱c Bol näk bɔ dee kɛn cu lat ni wi̱ni mi dee a thuɔ̱k. Ɣän ɛ mecdu mi thuɔ̱k ɛnɔ. Kä ma päl kɛ riɛk ɣöö ba näk ɔ kä ci kɛn wä kɛ mäni kɛ di. Riɛk ja̱a̱ŋ ni ja̱a̱ŋ kä thiec ji̱n ɛn täämɛ ruac kɔn ɛ kä wä kɛn ɛ lony. Kiɛ kä wa yɛn kɛɛl kɛ riɛk. Kɛ ɣöö ba ŋa̱c ji̱ kɛ nɛɛri ri kä di thuɔɔk. Cua kä kuny kɛɛl kä cukɛ dɔrɔ jiɛc kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ kä mɛt wä. Ɛ bi kɛn ɛ wä la̱r ja̱a̱ŋ kɔn kɛ kɔn ɛ Riɛk Macar ti supporter Riɛk Macar. Ɛ jɛn bakɛ luɔth ɣän tiɛɛkɛ nɛy ti luɔthä ti ji̱ duɔth kɛɛl kɛ Salva Kiir. Mɛni mi cieŋ walɛ ca ŋa̱c ŋäc kɛn ŋɔak. Kun puɔcɛ jiök ɣän la ɛ liɛŋ a totor Riɛk Macar mɔ tëëk mi go̱o̱rɛ bä la̱t. Mi wee wä dhal cien bä wä kɛɛl kɛ Nuääri bä wä kä Burbiey bä ɣɔɔkä bä kɛ naŋ kä Burbiey bä wä ni kui̱ bunyä kɛ ɣöö jɛn bi wi̱cdɛ lɛ thap ni bi nɛy ruac kɔn jɛ. Bä wä biɛt ni kui̱ bunyni. Kä mi ciɛ jɛn bä wä kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ Riɛk Macar ŋa̱c. Gari ramɔ. Ɛ ɣän tiɛ mi cɛ nɛn. Kɛ ŋa̱ni diaal dee ji̱ duɔth ɛn. Cikɛ bi lɛ kueth kɔn diaal. Kɛ ɣöö cikɛ thuɔ̱k nɛn. Cäŋ ɛ ji̱th ɛ nɛy tëë cɛ rɔɔdɛ nyuɔth kɛ duëël. Ci kɛn ɛ ŋa̱c ji̱th dee ja̱a̱ŋ thi̱n. Ɛn ti ku wɛɛk raar i̱ thilɛ ɣɔw Kuoth, i̱ thilɛ ɣɔw Kuoth, ɛ ɣöö ken kɛn ɛ nɛn. Kɔn nɛy dee ji̱ Riɛk Macar nɛn. Ci raan kac wi̱i̱ mɛn kac ji̱ diök ɛ kɔn Riɛk Macar i̱ tëë nɛnɛ cɛ bi la nhiamda. Kɛ ɣöö mëë dee nɛy dɔɔr bä jɛn nɛy kɛ mɛc kɔn ëë bä. Kɛ 2014, 15, 16, 17, 18, ken nɛy kɛ nɛn. La ya juɔc kɛ yiëër kɛ macdu kɛ dɛɛku. Ci tha̱a̱ŋkiɛn bath bikɛ wä kɔk ji̱n kɛ ɣɔɔku. Ci bä nhanɛ biɛ guic ji̱n ji̱ ram mi di̱i̱t bi na moc kɛ kuɛn tekɛ nikä. A ɣän ni Nuääri cikɛ lɛ ŋot kɛ ta̱a̱ ëëdan ɣän ni ciaŋ a ɛn täämɛ ci duɔth bä 1% rɛy Nuääri. Okay, lɛl yɛl nyɔk kɛ guec. Ɣän ni ci bi Lual nɛn kä Kuany Lual Dhɔal. Ciɛ nɛn kä Luŋ Cuk. Yɛn. Ɔ. Kuɛl ɛ wee di. Nhɔkɛ yɛ kiɛ lo̱kɛ mɛ kuɛl ɛ biɛt ɔ. Ciɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱r la lar kɛ lo̱k ji̱ käny kɛ lo̱k lɔw kä biɛ nɛn bɛ. Lo̱kɛ jɛn ɛ rɔlikɛ kä lo̱kɛ nɛɛkɛ jɛn ɔn. An täämɛ mi wa na wä cuŋ mi wa wä lar nɛnɛ ji̱ Kuany Lual Thɔn kɛ Luŋ Cuk kɛ May Wut. Cikɛ bööt kɛ nɛy da̱ŋnɛ ku ɛn kɛ kɛn kä laarɛ kɛn ɛŋa bi wee ɣeec ɔ. Thil raan thil kɛn. Ɔ kuɛl lanu party dee jɛn kulani. Lakin ɛ kɛn i̱ diit guɔmɛ i̱ cakɔ naŋ kä ŋa̱t i̱ jɛn la lat. Ɛ la nya cam le warɛgak cɛ na mɛ naŋ ni kɛn la gaat a kiir. Diit mi thil mi guɔ̱ɔ̱r kɛ thi̱n ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ca guɔ̱ɔ̱r kɛ ni diit mi tëë mi bi na luäk thi̱n. I̱ jɛn nɔ ni nɛ naŋ raar kɛ dɔw mëë kɛn kul naŋ raar kɛ dɔw yɛ kɛ wä kam ŋu. Ɛ ba̱ny ti na ba̱ny dee day. Jɛn la duɔ̱ɔ̱r jɛn ca kueth ni jɛ la̱r kɛ ni na ɣöö wut ɛmɛ cɛ kɔn bi luäk dee raa kueth ni. Wut ɛmɛ kui̱cɛ kɔn dee raa kueth ni. Wut ɛmɛ gaari thil mi tekä ma̱a̱nydɛ mi bɛ luäk kɔn. Ɛ jɛn daa kueth ni. Cäŋ ɛ ciek du cɛ jia jiök ɛ ŋak ji̱n ɛ. Ɛŋu cia cäri kiɛ wut ɔ. Cɛ kuɛth ni ji̱. Mi ŋi̱c i̱ ŋɔak bilɛ wä ca̱a̱k. A ɣän ɛn gaat i̱ tɔ̱tɔ̱ palä kɛ. Ɛ kɛ kiɛn ni ŋa̱c kam ni warɛgakdiɛn. Mi cɛ kɛ luaŋ bikɛ biɛt. Gaat mi lɛ kɛn ɛ ŋa̱r kɛ wäär ci nɛy ti diaal wä tɔ̱ bikɛ lɔ ŋa̱r i̱ nya cam ni warɛgak mɛ cɛ kɛ lɔ ŋɔ̱ŋɔ lɛ kɛn ɛ wäni. Wä dhorikiɛn. Cäŋ in cɛ kɛ ŋɔ̱ŋ bikɛ biɛt. Thank you, thank you. So, bi te break, Captain Garwo, cɛ gua ko ci ben. It look like ti kɛ background, ni ti gua, wala. The next station is Springvale. Yeah, bɛ jɛ ta̱rɛ gat tɔrɔ. But ɛn cɛ lɔcdä kɛ guändi. Cɛ kɔn ci lat, I'm very appreciating. Then go dɔŋ de kual kuc mi cɔw the last very long. Dɔŋ wal, dɔŋ ne jek, dɔŋ. So mi bɛ last very long. Dɔŋ bɛ jek la gua dan wat. Dɔŋ bɛ jek. Ram ber pa riet ti kä riet kɔn la gor. Dee jɛn liŋ dee ruac. Ko tɛm tɔ dee lat. Ruany, ruany. Okay. Uncle, thank you. An Garwo Bol Guɛt. An dhol ciel. Kä cien kɔ. Ci lɔc tɛth. Riet kɔn ci. Wut mɛ mɛ kɛn yɛn correct. Kui̱nɛ ɛ jɛn dit. Gua̱a̱r ben thi̱n kui̱nɛ luɔtdɛ. Kä ŋu näk Nuäär. Ɛn ɛ kɔn di jäl. Ci kɔn kua Nuäär kua näk. Ɛn ɛ tämɛ ɛ ram bi par ɛn bi liw. Ɛn ɛ rap. Kä bi duɔ̱ɔ̱r ba lät kä Nuäär ɛ kui̱ kä ɛ sɛɛ kä Nuäär. Ɛ cäŋ bi ni̱n kä thuɔ̱k ɛ cäŋ bi liw thi̱n. Cäŋ bi dual ci Nuäär. Wur mɛ Kuoth ɛ, Kuoth ɛ cualɛ di. Ɛn cɛn wä di cɛn. Mɛ jäl kɛ Riɛk Macar. Kä ti diaal mi wä kɛn ɛ cakɛ lät this time. And then ja̱a̱ŋ lät kɛn nyinkiɛn. Salva ciɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ Salva Kiir kueth piny. Cuali di. Cala Garwo Bol Guɛt. Garwo Bol Guɛt. An wut cäŋ kuay. Kä cien duɔ̱ŋ. An wut cäŋ kuay. Bi ŋa̱cnɛ car ca wac. So ŋa̱cnɛ kɛ car ca wac. Ŋa̱cnɛ kɛ. So, dama Gargwa. The next station is Westall. So, ɛ jɛn dan in dɔ̱ŋ dee lat. Ɛn cɛ ko̱r ca tɛ. Kä ko̱r ɛmɔ ŋuɔ̱r ɛ ba nyɔk tëër nyɔk. Kɛ mɛ kanɛ wä wi̱i̱ kɔam ɛ gut ɛmɛ. Thilɛ liŋ bi kɔr liŋ. Ɛ te bɛl kɔr rɔ kɔn. Wä ca kɔn ba̱ny duɔ̱ɔ̱r, ca kɔn ba̱ny duɔ̱ɔ̱r ki. Lakin Kuoth wä, Kuoth dan palɛ puɔ̱nydɛ. Riɛk Macar kuecɛ mi jɛ Nyilony tiɛ puɔ̱ny, wi̱i̱ tiɛ puɔ̱ny. Kiɛ mi ŋu kä Kuoth ŋädɛ ŋa̱c kɛ one by one. Kuoth dan a päl. Kɛn jɛn kuäär muɔ̱ɔ̱n. Mi kula kuäär tuac. So thil mi jäl kɛ jɛ. Dual na baŋ. Dɔ̱ŋ tëë mi lätdɛ lätni yio̱o̱kɛ. An ciɛ na mi pray ni mɛ cɛ dak jɛ ma an cɛ ruacɛ. Ŋu kɛn an nak la wa kɔr nyi nɛn kɛ system ta jaŋ. Kɛ Salva mi kɛn jiɛn, kɛn jiɛn wi̱i̱ kɔa mi kɛn ɛ kɔkiɛn. Thil ram bi wä kä jiɛn Juba. Kɛn mɛ mi cɛ la nɛ 2011. Sɛ baba mi ci wä guic kɔr mɛ mi lukɛ wuni. Riɛk Macar mi cɛ guic ni a lɔw kɛn ji̱ kään thil kɛ cul tëë cul ca lɔ jäk ita. Cikɛ te cul. Kä mi jɛn thil kɛ nhian ci ni nhian jäk. Kä nɛy kɔ̱kiɛn ca nhian ca jäk kä bi kɛn jäk kɛ ɣöö jɛn wecdan cɛ rialikä ɣöö ti̱ti̱ kɛ dɔaar thilɛ kɛ di̱t. Dɔ̱ŋ ba duɔ̱ɔ̱r ba lat. Wec ŋuɔ̱n mi ci na wuɔ̱thin bi na lo̱c ɛ Fangak. Thilɛ man Nuääri nyɔk. Kɛ ɣöö Nuääri ŋuan wec ben ti wec jiɛn a thi̱n dee cu dhɔl. Ci Riɛk Macar ŋuɔ̱t ɛ mätkɛ Nuääri ŋuan ja thi̱n dee. Ca wuni ca dap ci wuni a wuni. So jɛn go̱o̱r dɔ̱ŋ dee mat jɛ kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ kä background kä ta̱a̱ rɛy gat tɔrä. Mi te, yeah, ta̱a̱ rɛy gat tɔrɔ. Mi te mi dee maraba mi ni ɛ, lakin bä cɔp lɛ rɛw kuan piny ɣöö dɔ̱ŋ bia mal gat kɛ ɣöö ta̱mɛ 10:30 kɛn in the morning kä Australia. Yeah, dɔ̱ŋ ci bi te 1 hour. Kuan di dee mi tɔ dee la. Yeah, Melbourne kɛ rɔadɛ. So I think mi ni jɛ. Ba thilɛ. Mi te mi latdɛ, a latdɛ kɔ bä liɛŋ. The next station is Clayton. Bi liɛŋ tëë ni kä lany bi nɛy liŋ. Okay. Yeah. Thank you. Yeah, thank you. Yeah. Bible wudi comment kɛ ruac a lat dhol. Well, jɛn ruac mi gɔaa lo̱ŋ ko tamɛ kɔn mɛn näk wec mɛn yɛr kɔn mi ca puɔ̱nydɛ mi ca mɛn cin ci kɔn bo nhiam. Cieny bee ko ca mɛn jiɛk yɛr yɛ mɛ ku yɛ disconnect. Cia jɛ mɛn cin kä bia jɛ woc. Ci mi lar kɛ nhiam dan gua̱n di̱t cɛ rɔ cuɔt yɛn te nhiam duɔ̱ɔ̱p den a wä kɛ jɛ cɛ rɔ rɛ kath thi̱n. Mi na wä na kɛ cuec bɛ wä cuec, mi wä na cam bɛ wä cam. Raan mi pal kɛ ciötdɛ ca kɛ kɛ ɣöö cɛ jiɛɛn kä min ɛ cɛ na ŋɔ̱ŋ thi̱n cɛ nyuuth ɔ rɔ kiɛ cɛ wä Europe kiɛ cɛ wä jɛ politic pɛl ca bi lɛ mention. Kɛ ɣöö cɛ te thi̱n kɔn yiëëni kɔn kɛ jɛ. Ci yiëëni kɔn kɛ system kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ gel kamdan kɛ regime. Ɛ jɛn ca supportive of Salva Kiir, of Salva Kiir bɛ survive kɛ activity ni kɛ lɛ dee kɛ run diaal. Tin mi kun a la jiɛn ni jiɛn go̱r kɛ ni ko̱r ca go̱r ni mal kɛ whatsoever. Go̱r kɛ ni ko̱r. Nɛy ku la jiɛn. Jiɛn kɛ kɛ system de ku go̱r kɛ ko̱r, ku jiɛn cɛ ko̱r go̱r. Ku go̱r kɛ ko̱r, bɛ nɛy de ŋäc kɛ, tin ŋäc jɛ jiɛn ɔl kɔn tin go̱r kɛ ko̱r. Bɛ kɛ disappointed, bi raan lɔcdɛ kulɛ jiɛk, bi kulɛ jiɛn. Kɛn ɔ bɛ ji̱ tuk mi bum lo̱k jiɛn. Bɛ ji̱ cɛŋ jiɛk. Mi pɛli, ci guic ko cɛŋ jiɛk ko go̱r bi jiɛn la bidi. And then bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ko bɛ ji̱ cɛk kɛ ko la na jiɛk ko dɛ ŋak jɛ thiay. Ca kɔk yio̱w. Yɛn wɛl na ku la put jɛ. Ba i̱ cu duɔ̱c ma i̱ ci muɔɔri ku wac i̱ thɛy ba go̱r ba i̱ näk bi cu puɔt. Ni dhɔrun ni cikɛ thok duël diɛn kä Nuäär. Kɔn ji̱ keny juɔc kɔn nɛ kɔn, nɛ kɔn juɔc kɔn, juɔc kɔn nɛ kɔn. Ca juɔc, ca juɔc lɔw Nuäär, kä ca juɔc ji̱ Pangak. Juɔc kɛ kɔn. The same thing ji̱ lɔw Nuäär nɛ kiɛn baka juɔc nɛ kiɛn. La go̱o̱r ni gat guur jɛ bä bi dɔ̱ muc kɛ political kac wur ni ŋak kɛ thiac a kɔk yio̱w. Ruacdɛ ca, wut ɛmɛ ca ruacdɛ pɛl until jɛ jiɛn. There is no way mi dee pɛl. Ku min moc Nuääri kɛ cuɔc ɛ policy dɛ. Kɔn ti kɔn kɛ buɔ̱m. Buɔ̱m Nuääri cɛ cuɔ̱ny, but kɛn nɛɛni töl. Kä cɛ bɛ töl. Cɛ cuɔ̱ny ni jɛ mɛth. So ku ɣöö tam ca ŋa̱c wi̱nɛ diaal ku ca buɔ̱m Nuääri cɛ cuɔ̱ny ku mi lät kɛ liw ciɛ benefit kä Nuääri, benefit kä ram mi näk Nuäär. Ci ni ŋuan ti wäŋ kɛ lɛp kɛ 2022 until today. So more education kä social media kɛn ti lat kä South Sudan. Ku kɛn idial kɛn lar, ti lar kɛn there is a peace. And then ci tha̱a̱ŋ nath ti kɛn take a second thought. Oh, imal. Kä mɛ ŋuan na kä UNMISS. Kä ŋu la na, ŋu nyi na kä rɔ̱diɛn nɔ. Ci mëë ci na wä kä luɔ̱ŋ cu kɛnɛ may wut yieth nɛ Riɛk Macar kɛnɛ Salva Kiir kä kɛ Nuääri. Tɛɛr kɛ nuŋu kä yi mal ben. Tɛɛr kɛ nuŋu i̱ ben nɛ Riɛk Macar juɔr raar kä luɔ̱ŋ cu. Ɛ ben nɛ Salva Kiir juɔr raar kä ŋa̱t kä may wut. Kɛ Nuääri kä rɔ̱diɛn. Tɛɛr kɛ nuŋu kä mi mal ben. Kä nɛ lar kɛ ji mal ben. Tɛɛr kɛ nuŋu. Ci ɣöö Riɛk Macar cɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ ca educate, cɛ rɔɔdɛ educate kɛ bɛ Nuääri da̱a̱. Kä ba na kɔn ruac nɛ yio̱kiɛn. Ɛn mal mi yieth ni ka Nuɛr kɛ rɔɔdiɛn kɛ lo̱k rɔ. Ram mi jakä Juba vice president kɛnɛ president tekɛ kɛɛl kɛn la kac dɔɔr kä buc. Ɛŋut yieth support tɛr kɛ tɔn kɛ bi rɔ näk. Kɛ wut nɛ kɛnɛ Riɛk Macar ci nɛ go̱r guɔm kɛnɛ Salva Kiir nɛ go̱r guɔm. Ala kɔn ka Nuɛri. Min moc kɔn kɛ disconnection, min lo̱k kɔn kɛ jɛ min näk Nuɛr, min cuc kɛ Nuɛr, min dhal kɛ kɔn. Ɛ gua̱n di̱t thɛrɛ diɛn. Gua̱n di̱t ɛ diɛɛdan. But ca diɛt dee pɛl mi lät mi jiɛɛk. Dee waŋdɛ nyoth gua̱n di̱t mɛn mɛ ci fail. La diaal bä buɔ̱m diaal cikɛ li̱w kɔɔru. Kɛn ɣöö cikɛ di̱t a cikɛ jiɛn kɔɔru. You need to quit politics. So kɔn dieel kɔn kɛ ram mi bec bec. Ala liŋ li̱th mi ca̱r mi cɔal i̱ Riɛk Macar bec ta̱a̱dɛ. Ci ni ŋuan a ŋa̱c. Ala wä kɔn, the only way bi dhɔran bi gɔaa puɔ̱nydɛ bɛ dhil jiɛɛn kä politics bɛ nyuur kɛ thämɛ lät kä kɔn ci gua̱a̱r thuɔ̱k. There is no hope kɛ kui̱dɛ ko̱n nɛ i̱ tɛm bɛ lät kɛ kɔn kiɛ bɛ ciɛc mɛk. Ca ka̱m power mi di̱i̱t Nuääri, but cɛ wä cuɔ̱ny kɛ thämɛ lätdɛ. Mɛn go̱o̱r lɔcdɛ jɛ la jɛ la wëë kɛ jɛ mɛ nhɔk kɛ Nuääri. Ciɛ go̱r ci mëë ca na näk kä 2013. Ɛ dan dee ku ca woc kä vice president. Mëë dan mëë ka̱n woc thilɛ change mɛ mɛkɛ ku ba South Sudan ba transform to democratic system. Mëë ciɛ la ba kɛn mi campaign. Mëë ca woc kɛn Taban cikɛ thilɛ. And then cikɛ way out go̱r ku way ba ko̱t tuɔk jɛ ko̱r ɛn bi an kulɛ tekɛ window bi lo̱c rɛc. And then mëë ci kɛn position in jek. Ɛn cikɛ loc rɛc right now. Mëë thil kɛ position in kɛn bi na nyieny kä ca ko̱r tɛr gɔaa kä cikɛ mɛc go̱r. And then ca na wä naŋ kä position ko̱r nɛ SPLM-IO. SPLM in opposition. System cɛ joc rath thil cäŋ tuɔɔk ji̱n. La ya ka̱a̱ŋ mi ci pur. Ɛ cɛ ku ciɛk dee mac. Dee joc thi̱n kiɛn mi lo̱k jɛ dee nak. Duŋdu la yɛ mac kɛ jɛ. Ŋa kui̱c ɛmɔ. SPLM mi tëë thi̱n kä pa̱a̱n cien mi kua pa̱a̱n la pa̱a̱n dee thi̱n. Ca joc thi̱n ca go̱r thi̱n ca i̱ lo̱k ca go̱r kɛ SPLM. Kuk rɔɔdɛ mi ci go̱r. System ni mi ci create bɛ ti thi̱n bɛ dan ca i̱ joc thi̱n. Ko cin ji̱ kɛ ci ŋuan. Ca i̱ overcome. Ci ca ji̱ joc. Kɔn ka Nuɛri mi ci kɔn lɛ thuɔk dee kɔn kulɛ wuni mi te kɔn kä media mi te Nuɛri kɔn piny mi cuc kɛ naath ci policy de. Jɛn rɔl kɔn diam ci dɛk piny luk rodiɛn nak rodiɛn ci policy de. Ɛŋa diɛn de bɛlɔ kɛn nɛy ni teki la puɔ̱ny diɛn ka community in particular dee ra dee kɛn yiëë kɛ kɔn. Ɛ cäŋ ca ma do̱r diɛn kä South Sudan dee kɛ yiëë kɛ kɔn kɛ ko̱r mi ko̱r mat. Cäŋ a do̱r diɔ̱k dee kɛ mat diɛn kan dee kɛ yiëë kɛ kɔn dee kɛ ko̱r alɔŋ. Thilɛ ŋäc kɛnɛ ci Uganda ben cɛ dak. Ci Darfur ben dam 3 ɛ jɛn luny kɔn ɛ thuk kɔn kä ben tew. Cɛ kɛnɛ jɛ kɛ kɛc cɛ kɛ cakɛ joc. Ti Nuɛri kɔn thi̱n kɛ Salva Kiir. And then cakɛ joc. Kä ti kɔn kä Nuɛr lɛn kɛn kɔn gua̱dɛ diɛn kɛr kɔn bar. Ɛŋa pen ɣöö ba regime ba ciɛnyɔ. Ɛ riɛk i̱ go̱o̱rɛ ni mal kɛ system mi ci gaat Nuɛri näk ci rɛc under his leadership. Kä thilɛ ko̱r mi jɛ ŋook go̱o̱rɛ ni peace mi go̱o̱rɛ ni position ni thi̱n. Thilɛ the root cause of the conflict. Thilɛ new draft constitution mi ca gɔ̱r. Min dee kul di na kul tekɛ hope kɛ ɣöö nɛmɛ bɛ ciɛny bɛ nööŋ kɛ ɣöö governor ki state ba kuany under state constitution. The same thing ba apply to governor and to the county commissioner ba ji̱ kuany under state constitution. Nɔmɔ derɛ peace dee ni ŋuan nhɔk kɛ ɣöö ci ciɛny tuɔɔk. The same absolute power, presidential decree, Salva Kiir jɛn kuany naath. Ni nɛy dee ca riɛk tëë ci riɛk kuany kiɛ ca tëë ci ca riɛk ca moc kɛ position an dee Riɛk Macar leadership mi wek kɛ peace. Kan bi woc kan cik dee woc. Mi ɛ peace deal. Ciɛ jɛn ɛ tekɛ power kɔn nɛ bɛ raan bɛ replace kɛ raan dee diɛn. Kɔn wut ɛmɛ ci kɔn guic ala wut ɛnɛ kui̱ kɔn ŋuak. Kɛ kɛn kɔn nyuɔth mi lual. Kɛ jɛn puɔ̱nydɛ ci kɔn lo̱ŋ ni jɛ ci mi jɛ lar kä la dɛn i̱ ŋuan lo̱k ni rɔɔdɛ. Nuɛr community kɛnɛ riɛk lo̱k riɛk kɛ jɛ lo̱k rɔɔdɛ mɔ. How dee community mi cikɛ powerful mi cikɛ Nuɛr community dee rɔɔdɛ kuɔk ram lo̱k mi thuŋ ni gaat buɔ̱m buɔ̱m. Ɛŋu dee kɔn dhɔl lo̱k kɛ ciö ram kɛɛl kä lo̱th kɔn Junub. Ɛ lar jɛ nɛ diaal ni comment gɔmɛ kä social media kä ŋa̱t kä show mɛ ruac lar jɛ nɛ Nuɛr mi ti kɛ kɛɛl tamɛ dee Junub dee minority diaal dee ben kɔr ɛn kɛ Nuɛr kɛ powerful. Kä kɛ ji̱ democracy lar jɛ nɛ ŋuan gɔth mɛ kɛ ti kɔn show right now gɔna. Kɛ liŋ thok Nuɛr kɛ nɛ diaal tɔni. The problem thok thok wa kɛ Nuɛri mu Nuɛri unite bi riɛk jɛ thok. Ku mu kɔr unite kɛn the 90% of Nuer bi nɛ diaal bi wä kɔr Nuɛri bi system bi gɔaa Nuɛri go̱r kɛn democracy ci kɛn go̱r leadership kɛn control system ci kɛ diɛn kan ci kɛn bä lat. Mu kɛn tekɛ kuäär bi kɛn secure kara diɛn finance ba kara diɛn bi kɛn na go̱r bi na diaal bi kɛ pa kɛ jɛn exactly ba lat ko ci wec Nuɛri. Mɛ yieth kɔn kɛ jalab ni kɛ jɛ kodan kɛ na thɛr ci thuk ci lu ni Nuɛri mu wa mi kɛn rak ni ya nɛk. Di diɛn kan in wan di jek thin, di bɛr jek thin, di kakua jek thin, di bari. Ɛn ran di jek ɛn guam, di riɛm di jek thin, kɛnɛ cɔw. We die together. Mi dee kɔn kulɛ dhɔl kɛ ciö ram kɛl ca jiök ji̱n cɛ inɛ yɛ go̱o̱r kɔn ci kɔn i̱ dit ji̱n cɛ ram mi di̱i̱t ci ti thin mi dan ta cɛ wut mi di̱i̱t. Riɛk outdate kɛn Taban kɛ nɛy kɔ̱kiɛn yar kɛ Nuɛri. Ciɛ tamdiɛn. Ca kɔn bi confuse nɛy ti ci outdate mi lät kɛn cɛ lät kɛ 21st century. Go̱o̱r kɔn absolute change. Ci nɛy ni buɔ̱m buɔ̱m cikɛ li̱w kɔ Riɛk Macar guic ka dee taŋ gi̱ny ka diaal tɔni nɛy tɔni nɛy tɔni cikɛ li̱w, but ŋot buɔ̱m Nuɛri kɔ bum kɛ Nuɛri. Tekɛ kɛk kɛ nɛy ni ŋot kɛ tek. Wa tim ni tekɛ kɛk kɛ nɛy kɔn nɛy ŋot tek teni ŋot dɔma yat dee buɔ̱m wäth Nuɛri ka raar. Kɔ mi wäth Nuɛri mi li̱w. Yɛn cäŋ dap kɛ Nuäär mi bum. So thil mi la new. The solution dan Riek Machar puɔ̱nydɛ ci kɔn a go̱r. Ko cɛ kɔn go̱r. How dee community rɔ da̱a̱k mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ nɛ South Sudan mi ci kɔn a nööŋ kɛ riɛm dan ko go̱r kɔn Republic of South Sudan. Ɛ thuk gat kɔn diaal kɛ Bilpam kɛ yit kɛnɛ yit area. So kɔn thil rɔ diɛn bi go̱r kɔn. So ɛn topic mɛ tɛɛk cur kä math cuɛy kɛ cɛ kɔn dee confuse. Ko Riek ɛ part of Salva Kiir thil kɛ different ko ci loc kɛ SPLM. Confusion ŋot na ŋot thin ko tɛɛk SPLM-IO. Look no bi support tɛɛk kɛ bik kac raar. Ko mi wërɛ mat SPLM 100% official la 100 ca ŋa̱c. Tëë ni ŋuan bi back up. Cikɛ Riek bi support. Ko na la confused, cɛ loc kɛ SPLM already. Do you think take a part mi di cɔl SPLM-IO? Di nɛmɛ kuɛ sound good? Take a part mi di cɔl SPLM-IO in opposition. Kiɛ SPLM in opposition. Kiɛ ti SPLM ti thin. Take a part mi di cɔl nɔnɔ. Absolute nonsense. Thilɛ jɛ mi ce̱tkɛ nɔ. So wan di̱t cɛ kɔn guic kɛ kui̱ kɔn ŋuak kɛ la kɔn buɔk bɛ na buɔk mi bɛ na buɔk cuey bɛ na buɔk cam mi nhɔk bɛ na wä thin kɛ run diaal. Ci na ŋuak ci kɔn bi lɔ guɔ̱ɔ̱r ko ci kɔn li̱w kɛ guur kɔn i̱ kula na beny piny na kɔɔr. Kɛ guecdä kɔn kɛ kɔn i̱ di̱t. The only riɛk dan ɛ gua̱n di̱t kɛ gua̱n di̱t ŋot dee näk ɛ Nuääri dee kuɛn a divide. Ɛn ta̱mɛ cɔɔl ɛ nɛy diaal tin lo̱k kɛ mal kɛ nɛy rɔ̱ ni kɛ CID ni. I̱ kɛ nɛy Salva Kiir. Kä teni jɛn kä Jubɛ tëë kɛɛl Salva Kiir. How dee ram mi ce̱tkɛ ji̱ kɛ Captain Gatruɔp kɛ nɛy kɔ̱kiɛn tin lo̱k kɛ system Riek Machar Salva Kiir. How dee kɛ cɔl ci kɛ CID ni. Ɛn ka̱n ɛ moc kɛ rial kä Jubɛ kä ka̱n ni rial South Sudan ka̱n ɛ mɛ kɛp kɛ tetdɛ. Kä cɛn ɛ go̱r ba kɛp ɛn nɛn yɛ kä picture. Cɛn ɛ go̱r ba kɛp. I don't like it. Thuɔ̱k ba lat mi ci lo̱k kɛ tukdɛ until bɛ wä guut kɛ jɛ. Go̱r kɔn absolute change Riek kɛnɛ Salva Kiir bikɛ jiɛn kɛɛl ci bä jiɛn Salva Kiir kä rɔadɛ. Bikɛ jiɛn at once mi wee rɔɔdɛ buɔɔt. Ca wi̱c kɛp rap boli ba pɛl dɔ̱ŋ ŋuan ni Nuääri ti nɛr ko̱r. Cɛ la wä liep ni Riek. Thilɛ forgive. Mi wee guic ni wee ba yiɛn i̱ ba dhil yiɛn. Mi guic ni lia̱a̱ wee li̱th. Ku ɛ ram ku Salva Kiir support wa jek kɛ cäŋ ko̱r. Bi ŋa̱c mi ci tuɔɔk Rwanda. Mi ci tuɔɔk Ethiopia. Ɛn wec mi ca joc kiɛ system regime mi ca joc kɛ ko̱r. And then mi la tuɔɔk ŋäc kɛnɛ. So South Sudan ba whether luk liɛŋdɛ kiɛ nhɔk liɛŋdɛ ba ciɛny kɛ ko̱r, regime ba joc kɛ ko̱r. An mi kɛn gua̱a̱th ben la ciɛ thil mi dee tuɔɔk ci kɛ mëë ci tuɔɔk Libya ŋäc ŋa̱ dee Muammar Gaddafi dee joc. Ŋäc ŋa̱ dee Al Bashir dee joc. All the powerful country tin dictator ji̱ jiɛc run nyin ŋuan joc ni kɛ la näk raŋ cäŋ dɛr anɛɛk. Mëë ci Hitler mëë yiëth kɛ world mëë dan cɛ Europe cɛ destroy. Ci US ɛ ben ŋuɔ̱t ca joc Japan ci rɔ mat kɛ Hitler. Mëë ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci rɔ mat tëë di kɛn, I mean European kɛnɛ some Eastern world. Mëë ci rɔ mat kɛ län jɛn ɛ näk jɛ. Kɛ ko̱r in kɛ rɔ ciɛ ko̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ko̱r West kɛ rɔ mëë yiëth kɛn kɛ rɔ diɛ kɛnɛ East. So mɛ lat jɛ nɛ kɔn bi nar la thuɔk. Wun nath kɛ di̱t ti na wä kuɛ. Politic ko thek kɛ cur kä yiëë cuɛ kɛ cɛ kɔn bä nam. Kɛ nɛ diɛ ruac kä social media i̱ riɛk i̱ gɔaa ni jɛn kä Salva Kiir wun mi jiɛ kä ku riɛk support. What are you talking about? Kɛ puɔ̱ny kɛl. Riɛk ciɛ rabul cɛ ti kä outside the system. Ja kä Juba. How did it lar i̱ gɔaa i̱ ku riɛk support kä lo̱k Salva Kiir bi show mɛ kä social media kä ti kä Juba. Cäŋ ken cop puɔ̱ny cop rɛc. Ram ku support mi tëë kä Juba. You are part of the system. Social media kɛnɛ tɔni ci di ruac kɛ different topic. Topic diɛn kɛl. Ko kɛ part of the government diɛn cɔl kɛnɛ government. Ko tekɛ kɛɛl. Mith kɛ kɛɛl kɛ Riɛk kɛnɛ Salva Kiir lɛ kɛ kɛɛl kɛ opɛs kɛɛl. So support rɛ how di rɛ kɛ bi rol jɛ kɛ nak rol diɛn. Ci nɛ Riɛk go̱r guɔmɛ kɛ ci nɛ Salva Kiir go̱r guɔmɛ. Why? Kɛn iku thuk nɛn tamɛ kɛ mi jɛ lat ja lat kɛ rol an kɔn jɛ kɛn mi jäl kɛ. Lat kɛ pɛny kɛ uniform mi jɛ lat mandan kɛ bi kɛ uniform ni dol dan. Lat kɛ ni campaign kɛ wä nɛ next 2 year kɛ 1 year from now. Ba election ba lat daŋa bi kɛn campaign kɛ jɛ bia bi party ticket bi naŋ. Ci Salva Kiir. Ɛ Riɛk Machar jɛ ni jɛ pi thany Salva Kiir bɛ kuäär jɛ kɛ di. Duŋ kuäär ti kɛɛl kɛ Nuɛr majority dee tekɛ hope. But ci Nuɛr da kɔɔrɛ. Majority kä Nuɛr ca Riɛk Machar go any longer. So kɛ nɛy ti lo̱k ɛ Riɛk ki nɛy ti ci kuac kɛ Riɛk kɛ politician ni kɛ nɛy jɛn lɔli. And then how dare leadership dee jek di ma kua support ji̱ wec di kuac kɛ wec dan wä UK. I̱ gɔaa ni riɛk. And then okay, bi wä kä Kenya, bi wä kä West, bi wä ruac on behalf of Riek Machar. Mi ji̱ gua̱c kɛ politician ni. How di leadership di mɛ kä wal di kɔn thinɛ? Mi ji̱ gua̱c kɛ general ni, how di leadership di jek di kä Africa mi thil leader di kuäär jek di kuäär Africa jek di ko̱r ya jek democracy. So democracy kɔn la kɔn ga Nuɛr cɛ ben kɛ mal bek kɛ lia kɛ regime ti kä Juba juk kɛ ko̱r. But democracy kul ben after ca joc kɛ new leadership. Thilɛ democracy mi dee effect i̱ bi na tekɛ peace kɛ Salva Kiir mi lo̱ŋni peace point anti peace. How they expect i̱ bɛ peace bɛ nuŋ kä jɛn a yɔn amac kɛ lo̱k a change with what? Within SPLM. Ku SPLM dee transform la political party cɛ dee ŋu la bush minded. Ci jɛn ɛ yɔt kɛ Riek Machar mac kɛ jɛ. Ku ti kɔn cuɔ̱ŋ leth guath ci riɛk tëëk cuɔ̱ŋ jɛn ɛ kun a la cuɔ̱ŋ kɔɔr thilɛ duer. Ɛn jɛ kɔn mal fɛɛ. Cɛ wee dee Salva Kiir kul defeat cɛ ben fɛl cu la ni wee ma dɔŋ nɛ bi Salva Kiir bɛ survive. That's why ci kɔn ci Riek Machar na ba̱ny piny. Cɛ wee loc kɛ Juba ci tha̱a̱ŋ na dhoraar. So ti kɔn division within Juba. Ti kɔn division kä West. Ɛŋa lɛ dämɔ ɛ Riek Machar. Kɛn i̱ diaal tekɛ social media la kɛ comment ni Riek Machar, Riek Machar, Riek Machar kanɛ lo̱k, lo̱k ni Nuɛri. Ɛn ka Riek lo̱k, kɔn Bol Lual kɛn ni Riek lo̱k. Ram mi jɛ ni lo̱k Riek kɛ lo̱k ni Riek, Riek lo̱k ni Nuɛri. Ci mi Bol Lual mɛn da, mi nan kɛ nhiam. Riek Machar lo̱k ni Nuɛri. Riek Machar ca ciöt pɛl ca bä lat. Ku you don't even know liŋ li̱th Machar, Riek Machar. Wee yɛ thuk gaat Nuɛri ti yɛn mi di̱i̱t mi ni̱nɛ. Ku ruacɛ kɛ piny inɛnɛ gat mi duel ca kɔk ɛ yio̱w i̱ ram Salva Kiir. Mi guic i̱ luk mi guic i̱ ram ruac kɛ wee gat mi duel nɛ kiɛ gat in luk ɛ Salva Kiir Riek Machar. I̱ kɛ thiac di̱i̱ni ɛ wɛn bikɛ Riek Machar ko jɛn wee ku la na ku la wi̱nɛ jɛ ko bi na kul jek ti cɛ wi̱diɛn. Thil ni thil analysis. Ku ni bi raan lɛ thiec kɛ derɛ, what is the proof of gat mi duel inɛ ca kɔk ɛ yio̱w kiɛ duel dut. Wec gua̱a̱r kɔn gaat Nuɛri cuɔ̱cdan cɛ bi thuɔ̱k mi kä Riek jiɛn kä bi lany nhiamdan. Riek ciɛ hope no more. Baŋa cɛ kɛ luuth. Thɛrɛ diɛn mi bi ben kä Nuɛr community mi ba support cikɛ Riek. Ko Riek ca kam power Nuɛri. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w ko bɛ survive. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w ko ca kɔn bi defeat South Sudan. But cɛ Nuɛr ben pal, cɛ na pal pɛn. Cɛ loc kɛ John Garang kɛ 2002. La luni John jɔk kä system cɛ lo̱k. Cɛ loc kɛ Salva Kiir guɔmɛ kɛ la 3 years ago kɛ 4. Kɔn ci kɔn lo̱ŋ ni jɛ Riek Machar lo̱k ni Nuɛri. Riek Machar ci kɔn ben piny, ben nan, ben ni kɔn piny. How di kɔn kuɔk ram mi ci kɔn go̱r. So topic lat kɛ thiani. Tëëkɛ cuur kä yio̱w bi cuɛykɛ wëë kä yɛn ɛ tekɛ social media yɛn ku yɛn ɛ support lo̱k yɛn Salva Kiir. Ci dee cuɔ̱ŋ kä rɛw. Yini tëëkɛ cuur kä yio̱w guuk kä yio̱w bi cuɛykɛ bikɛ yio̱w. Kɛn ɛ bikɛ cam kuändu. Ci ni kɔr pɔl tëk mɔ. Okay, ku mi nhɔk Salva Kiir kä lo̱k Riek. Ma you are confusing people. Ca i̱ bi liŋ mi ji̱ raan Riek mi lo̱k mi nhɔk Salva Kiir lo̱k Riek. At the same thing. Kɛ yɛn puɔ̱ny kɛɛl di yɛn la ni the same agenda kɛ Riek kä Juba la kɛ the same agenda. Riek puɔ̱ny ni thilɛ political party diɛn ɛ part of SPLM. Cɛ go̱r bɛ jiɛn kɛ SPLM, you don't even know. SPLM IO cɛ lar man daan bɛ nyɔk refit. Cɛ bia mɛn mi cɔl political party. Kɔn ci kɔn dee confusion. Riek Machar kui̱c mi go̱o̱rɛ. That's why Nuɛri cikɛ cuc kɔɔr. Kui̱c mi go̱o̱rɛ. Wi̱c mɛ, wi̱c South Sudan mɛ, mi ti kɛ, mi bi kɛ Nuɛr community, mi go̱o̱ri kuäär, mi bi kɛ Nuɛr community, kul go̱o̱ri ŋu wi̱c muɔ̱ɔ̱n, Kuoth ciɛ bi la dhiŋ ji̱. Ni lɛ ma kɔl ma duŋ kuäär bin la Nuɛr, duŋ kuäär la Nuɛr tamɛ, jɛn dee kui̱c jɛn dee kuäär. Kumɛ lätdɛ, a jɛn Nuɛr ya go̱o̱r ko duɔ̱ɔ̱r, ji̱ raan la duɔ̱ɔ̱r lätdi ko ciɛ bi päl. Bi lat kɛ tukdɛ amɛn guudɛ. Nuɛr community mɛ mi bi thi̱n ca i̱ dap rɔ Nuɛr go̱o̱ri kuäär kä Junub. Dee dhɔn ni ji̱. Min lat di jɛn dee rɔ thɔl. But ni duac kɛ mac la kɔn ka Nuɛr dee kä media kiɛ Nuɛr dee kä ground. Thim dee diɛn di go̱o̱r Junub kɛ liw dee a ben kɔɔr. Ko kä puɔ̱ny ko̱o̱r dee puny ni Salva Kiir kɛ puɔ̱ny ko̱o̱r ɛn a location, we have to fight until the last person. Kɛ ko̱o̱r. Forget about Uganda kiɛn ɛ ji̱ ben Darfur ŋot juɔc kɛ ji̱ kɛn dee luɔ̱ŋ. Mi ci Nuɛr ma jɔr senior commander dueer kɔn dia ji̱ rɔ mat kɛɛl la wä kɛ ko̱r. Go̱r kɔn ciɛny kɛ ko̱r regime ba joc. We no need a system. Go̱r kɔn democracy. Ci jɛ kɔn juɔc Salva Kiir. Ɛn tämɛ ca kɔn lay down, community dan ca lay down gaat kɔn, tin ca yio̱w nhɔk, cɛ lɛ lat yɛ kɔn a nhɔk yio̱w. Ca kɔn lay down nɛy ti nhɔk yio̱w tin go̱o̱r raan ji̱dɛ, cɛ kɛɛr kɛ Nuer community, cɛ kɛɛr kɛ system of democracy in kual go̱o̱r gaat Nuɛri, min gul tekɛ lɛ kä bɛ lɛ dan jɛn what we are. Ci kɛn a go̱o̱r wä balɛ. Kɛ ɣöö ca community mi ca dhɔŋ nɛy ti cam jiɛc ti go̱o̱r ni yio̱w, wi̱cdiɛn ca raan ni yio̱w, lɔcdiɛn ca raan ni yio̱w. And then that's why ti kɔn kɛ level of failure kä politic. Kɛ politic kiɛ community bum kɛ politician ti cuŋ kɛɛl ti kɛ connection kɛ ma lath kɛ community. Kɛ mi wi̱i̱ ko̱o̱n ni ciaŋ min go̱o̱r kɛ majority jɛ la la tɛr kɛ ko̱r. Ca ko̱o̱r di tɛr ɛ min go̱o̱r kɛ minority. Min go̱o̱r kɛ majority ɛ jɛn wee tɛr kɛ ko̱o̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ko̱o̱r kɔn Nuɛr mi yieth kɔn kɛ nɛy ti thiek kɔn, yieth kɔn kɛ Bɛr, yieth kɔn kɛ Ca, yieth kɔn kɛ Murle. Tëë ram mi dee na wä jiök nɛ ca cua kɛ näk kɛ Murle la kap näk. Ca dee näk di lat. Kä näk na. Wee tɛr kɛ ko̱o̱r jɛn la wee kɛ tuŋ mi tuŋ dan ko̱o̱r kɔn Nuɛr mi na ko̱o̱r. Wee tɛr kɛ ko̱o̱r jɛn wä na ca ŋak. So ɛn bɛl bi moc kɛ gua̱a̱th. Yɛn ɛ diɛ ruac tini ti guic tini. Topic da ruac naath ko thek cuur kä yio̱w bi cuɛy kɛ. Jɛ ruac kɛ kɔn kui̱dɛ. Riek Machar ba dhil kɛn ni ciaŋ ko kɛn a politic pɛl. But you have no idea. Ti lat kɛ Riek Machar kɛ piny. Pɛr kɛ ti lat kɛ Liŋlith kɛn ni car kɛ wɛ. Jɛn exactly jɛn policy in däk kɔn ka Nuɛri. Mɔ ruac kɔn kɛ ciëŋ. Ɛ Liŋlith mi car. Mi guic dɔl tok. Dee ji̱ dɔl tok bɛ ji̱ näk. Cɛ tɛr cɛ pɛr wec. Kɛ kɔr yɔm diɛn mi car. So there is a lot of confusion kä nɛy tin guic kɛ Riek, they don't know that person. Ram bec bec. Ku ram mi jɛ nɛnɛ i̱ ba nak ni nɛɛkɛ ci nɛɛkɛ na bä näk. I̱ ba nak ni nɛɛkɔ ci nɛɛkɔ ci na bä näk yɛn policy Riek Machar. Pɛr cit kɛ wä nɛ thɛɛk kɛ cuur kä yio̱w bi cuɛy. A jɛn policy thuk kɛ Nuɛri. How di lɔc tɛth kɛ kui̱ny mi näk ciɛ mɔri bi lɔc jiɛk kɛ ciɛ mɔri tɛth kɛ ko̱r na bia näk, na bia näk bia cam. Ɛn cɛ la̱r yɛ mɛndan mɛ ti ko̱r. Na bia näk bia cam. Kuɔl guic riet ma ca dee näk jɛ ni ji̱ ni gua̱n lar ji̱ dee ji̱ bɛr, dee ji̱ bɛr ji̱ ki du dee ji̱ wi̱cdɛ bɛr kiɛ jiɛc dee bɛr. Ku kɛ ni bia dee ka piny ca kɛ tul kɛ daandu. How di bi lar i̱ wurɛ na bia näk ba cam kɛ ni wä tɛ näk kɛ 20,000 kɔɔru. Ci mi thiec ci thɔl bɛ ki̱ kiɛ diɛn kan ci ji̱ wä ni nuɛr bia thuk bia cam. Cɛ lar kɛ. Anyway. Any Yeah. Ci lɔ ju wi̱c juk. Yeah. I love it. Yeah. So, kɔn i̱ dit. Thil na luny kɛ jak jak kami na wuna duna wä kɛ dɔŋ. Thil kɔn wä kɛ kuɛ. A lat gua̱a̱th ti kɔn thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱th power. Kɛ mi wä kɔn ɛ mi̱th youth bi dit ben. Ben thim kɔn luɔ̱ŋ a lɛni bi gat kɔn kikin. A time ku banɛ thɔk banɛ lat. Ŋot kɔn lɔ ŋuan. Buɔ̱m Nuɛri ci Riek Machar bɛ cɛ bɛ tol. Thil ram bi buɔ̱m Nuɛri tol. Kɛ group bi Nuɛri cɛ dol kɔ bi kɛn Nuɛri bi kɛn yar. Mɛni ɛ ya kɔk yio̱w tin ku Nuɛri lɛ destroy kɛ wä ci jɛ kɛn yio̱w kɛn. Yar kɛn rɔ̱diɛn. Nuɛr community nation wec mi di̱i̱t ci raan dee luɔ̱ŋ däk. Kɛn all the politician Nuɛr tin te Juba yɛ mat kɛ rɔ̱diɛn bi Nuɛr community kɛn yar, bi kɛn yar. Ci kɛn dee luɔ̱ŋ lɛni. Nuɛr ŋuan kɛ lɔŋ. That is the good news. Anyway, any welcome. Good. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ Ga̱a̱c Bol. Nhakɛ ruany ni ŋuan ti ci lat ɔ. Dhol in tɔt nan in cɔal i̱ Captain Gatruɔp, Gatruɔp Bol Guɛt. Kuwai. Raan gɔal Kuwai kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Raan gɔal, ji̱ gɔal Kuwai nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ciɛ läk. Ɛ kɛn dee tekɛ Marial, Marial i̱ mëë dan i̱ la nyieny kɛ naath. Kuäär White Army. Bi nyieny naath ɔ lɔ, ɛ gat gɔal Kuwai. So jɛn gua̱a̱th bä ram ɛ thi̱n. Ka̱n thi̱n kɛ naath, naath ka̱n thi̱n, wuni ka̱n thi̱n. Ca däŋni kɛ rɛy ɣɔaa bikɛ rɔ rol walɛ. Bi gua̱a̱th ben mi bi wuni rɔɔdiɛn rol. Bi mɛn wä kɔr ciek, bi wuni wä kɔr wutdä. Kɛ ɣöö wut ɛmɛ mɛ la joc kɛ ni ciaŋ, ni ciaŋ thil ram cɛ mɛ joc. Rɛy tëëkädɛ ci ko̱r ɔ ben ca joc, ci ko̱r ɔ ben ca joc, ci ko̱r ɔ ben ca joc. Dee ram mi di̱i̱ni mi la nhɔk ni wuɔ. Kä ŋa mi juɔc tɛɛr ram mi juɔc ni mi dieth kä ji̱. Cuni pär. Tëëkɛ echo. Raan mi ci wä bä duɔɔr ba lat. Ma tuŋ dɛɛl copɛ cäŋ bɛ ji̱ näk. Ɛmɛ ci wut ɛma ɛ lar bɛ lat ɛ wut ɛ te Katumä ja̱a̱ŋ Katumä täämɛ. Cäŋ ba näk thi̱n. Kä mi wëë wä tëk bɛ yut tëk tëë thi̱n. Ko̱ri diaal dee kɔn ka tɛɛr kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɣän ciɛ duŋ ka̱a̱t dee jiɔk jiak käät. Ɛ na̱a̱rɛ ni nyɔŋgɔl gat ni maar. La lo̱k ni mi ca ka̱m mi biɛ yuk kɔl bä ŋa̱ŋ bi thiɔl biɛ kɔl piny. Kɛ cäŋ yuɔr duɔl a ɛ kɔn guici biɛ lɛ bä kɔl thiäkä. Ɣän kɔn canɛ ti diaal ci kɔn kɛ lat. Ci kɔn kɛ lat canɛ lat na jɔc. Ɛn ɣöö lo̱ŋ nɛy wut ɛmɛ. Ram mi liŋ a liŋɛ. Mi bikɛ na mat kɔɔr kä man a kɔɔr kä mi cikɛ na bi mat kɔɔr ci kɛn a guth ŋa̱c. So tëëkɛ nɛy ti ji̱ diɛn ti bi ben ɣän i̱ kä bä bikɛ kɔn ma lar ma guic kɛn ɔmɔ. Ma kui̱c kɔn ɔmɔ kä ŋäc kɛn. Kä mi tëëkɛ mi ŋäc kɔn ɛ kɛ kɛ kɛɛl kä jɛn bi kɛn ɔ ben lat ɔ gɔaa bä. Kɔn ci kɔn ɛ nɛy ti nyuan kɛ kɔn wundɛ buɔ̱m buɔ̱m. Ɛ banɛ ri̱t ɛn ɛmɛ ɛ dhɛmɛn. Ba ri̱t ɛ kumɛ nɛmɛ bɛ ŋɔaŋ ba kumɛ mi gɔaa. Ba lat ni kɛ ruac bi na nyuuthin. Dɛm cäŋ kɛl. Bɛ gɔaa mi nhɔakɛ ni ruac ba lat kɛ ruac kä mi nhɔakɛ ni ɣöö bi na nyieny bi na nyieny bɛ ŋɔaŋ ba ri̱t. Ŋuɔ̱n ni dhɛmɛn. Ci na bi tek nɛnɛ bɛ te nɔnɔ. Min bä kulɛ lar thilɛ election. Min an ciɛ election, election ɛn ciɛ ku thuŋ liŋ i̱ wec ɛmɛ nɛ te nɛy dan ɛŋa wä kuɛn ŋä mɔ. Ca gɛth ni kɛ wi̱c na. Ala wä cɛn kɛl ba yɔ man kɛ ba man kɛ ba wä yɛ path. Jam bitdä cä ka liŋɛ kiɛ guic ni ɣöö gɔw kɛ jɛ. A ɣän cɛ rɛ mi tëë ram mi ji̱ di̱t. Ya, tëë kɛ bä kɔn commercial, bä kɔn luny jɔk, banɛ wä commercial. Okay, kä luaŋnɛ. Banɛ luaŋ, täm bä na break. And then yɔ bi kɔn luny jɔk. So let me find something here. An thuɔr malɛ, kar an thuɔr malɛ la lol nɛnɛ bi luɔcdiɛn gɔaa. Thurabul fanaat, thurabul fanaat, guro cieŋ ŋuäär, ciaaŋdan bɛl lɔ ti ma kulua. Ŋuäär a bath mi cekdun jiäk, cuɔr a bath, cuɔr a bath kɛ cieŋ gan ɣä gɛ̈m a ku. Cuɔl cieŋ päl baaŋ bi kɔc kɔn a lɔar bi gar kɔn a na baaŋ. Muc kuɔth dan mi gɛc a päl bia wä nyään. Cuɔl päl gan muɔ̱ɔ̱n ni ɛn täämɛ bɛ lä mä guut. Thok naath bi tëk ɛn thuk cieŋ bo̱o̱r bikɛ pa̱a̱r a yic. Kar ɛn thuɔ̱ɔ̱r malɛ. Kar ɛn bul malɛ la lol ɛ nɛn ɛ bi luɔcdiɛn gɔaa. Cuɔl a bul päl naath, cuɔl a bul päl naath, ɛ bul rɔ cieŋ nuäär. Ciaaŋdan bɛ lɔ ni ma gudua. Ŋuɔ̱t a bath bi tëkdun jiäk. Cuɔr a bath, cuɔr a bath kɛ cieŋ ŋa̱n lä kɛ gɛ̈m a kuny. Cuɔr cieŋ päl baaŋ bi kɔc kɔn a lɔar bi gat kɔn a na baaŋ. Muc buɔydan mi wiac a päl bia wä niän. Cuɔr päl gat nuäär ni ɛn täämɛ bɛ räth ma gut. Thok naath bi tëk ɛn thuk cieŋ bo̱o̱r bi pa̱a̱r i̱. Kar ɛn thuɔ̱ɔ̱r malɛ. Kar ɛn bul malɛ. Kar ɛn thuɔ̱ɔ̱r malɛ la lol ɛ nɛn ɛ bi luɔcdiɛn gɔaa. Cuɔr a bul päl naath, cuɔr a bul päl naath, a bul rɔ cieŋ nuäär, ciaaŋdan bɛ lɔ ni ma gudua. Ma wiaa bath bi tëkdun jiäk, cuɔr a bath, cuɔr a bath kɛ cieŋ gan ɣä kɛ gɛ̈m a ku. Cuɔr a cieŋ päl baaŋ bi kɔc kɔn a lɔar bi gat kɔn a na baaŋ. Muc buɔydan mi wiac a päl bia wä niän, cuɔr a päl gat nuäär ni ɛn täämɛ bɛ räth ma gut. Thok naath bi tëk ɛn thuk cieŋ bo̱o̱r bikɛ pa̱a̱r a yic. Kar yi kuɔr a wi̱i̱. Kar yi bo̱o̱th a wi̱i̱. Tëë ci wä cɛ wi̱i̱ kä duŋ dɔ̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cieŋ nuäär, ŋun wi̱i̱ Kuoth lɛy, kɛ pär duɔɔr i̱ kɛ̈r run cɛ wec ɣa̱l i̱ ɣa̱l. Thar jiɛl i̱ run diaal cɛ wi̱i̱ ti ba lɔɔr. Ca run ni bi luäŋ kä gat män diaal ciɛ bä tɔŋ. Kar yi kuɔr a wi̱i̱. Ci Bo̱o̱th cɛ wee dee ci ɣöö cɛ wee kä tuɔ̱ŋ da̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cɛ ŋuan, mun mi Kuoth lɛy, cɛ pär ɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ kɛɛr run cɛ wee gan i̱ ruɛl. A jial i̱ ni run diaal cɛ wi̱i̱ ci ba dɔɔr. A rom ni bi luɔ̱ŋ kä gan män diaal ciɛn ɛ bä tɔ̱ŋ. Kar yi Bo̱o̱th cɛ wee. Ci kuäärä wee dee ci ɣöö cɛ wee kä duɔ̱ŋ da̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cɛ ŋuan, mun mi Kuoth lɛy, cɛ pär ɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ kɛɛr run cɛ wee gan i̱ ruɛl. A jial i̱ ni run diaal cɛ wi̱i̱ ci ba dɔɔr. A rom ni bi luɔ̱ŋ kä gan män diaal ciɛn ɛ bä tɔ̱ŋ. Kar yi cäŋ wee liɛt. Kar yi cäŋ wee liɛt. Ci cäŋ wee naar ɛ kuɔ̱k kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee wi̱i̱ wi̱i̱ la kɛ wee ŋa̱c lakin ŋa̱c bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋa̱c bat, lakin ŋa̱c bat. Cäŋ i̱ nu päl ŋɔaŋ a bia thola. Kar yi cäŋ wee liɛt. Ci cäŋ wee nyuɔ̱ɔ̱n ɛ kuɔ̱k kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee wi̱i̱ wi̱i̱ la kɛ wee ŋa̱c lakin ŋa̱c bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋa̱c bat, lakin ŋa̱c bat. Cäŋ i̱ nu päl ŋɔaŋ a bia thola. Kar yi cäŋ wee liɛt. Ci cäŋ wee nyuɔ̱ɔ̱n ɛ kuɔ̱k kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee wi̱i̱ wi̱i̱ la kɛ wee ŋa̱c lakin ŋa̱c bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋa̱c bat, lakin ŋa̱c bat. Cäŋ i̱ nu päl ŋɔaŋ a bia thola. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱da. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋa̱c bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ munda. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋa̱c bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱da. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋa̱c bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ rola. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋa̱c bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋa̱c bat, lakin ŋa̱c bat. Cäŋ i̱ nu päl ŋɔaŋ a bia thola. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱da. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋa̱c bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱da. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋa̱c bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ dhɔra. Kɛ wee ŋa̱c lakin ŋa̱c bat. Cɛ ŋa̱c lakin ŋa̱c bat, lakin ŋa̱c bat. Cäŋ i̱ nu päl ŋɔaŋ a bia thola. All right, ci kɔn luny jɔk, I think ci kɔn tekɛ guest, Gatwec Gai Tut kɛnɛ Uncle James Chol, long time. Uncle James Chol. Tɛri young man, ko̱r bä di. Ji̱n a ji̱n mali. Malɛ, bäni la go̱o̱rä bä wä kä cowdä kä ji̱n la cɛ kuɛth kui̱ mɛ lo̱k ni kiɛ yio̱k ga dhol la mɛ dhol dhɔaarä mɛ. Mɛ la ji̱ mɛ lɛ, ala yɛ ŋuɛn ni yɛn politician ni bä la yɛn yɛ cäp ni cäp bä lo̱k yɛn nɛɛkun bä mɛ ni ram ni gɔaa kɛ gɔaa ji̱n ŋa̱c ji̱n gɔaa ma ji̱n gat mi gɔaa. Elder, elder. Uncle. Okay. Hello. A jɛn kualɛ kui̱ la dee wulɛ dee lɛli cɛ wɛl dee handling jɛ. Dɔŋ ba kui̱ dee yɔ wa kui̱ dee yɔ. La bi ruac ma jɛ lɛŋ ba la ɛn tɛmɛ lɛŋ jɛ lɛŋ jɛ. Wɛl ala ɛn go̱o̱r dee ben cot ba dee duɔr yɛ rɔ lɛl kä rɛw rɛ. I have no idea which one. Ɛ bi ruac duai. Bɛ rɔ dee yɔ la ɛn. Ɔ ɛn gɔaa but bi yɛ ji̱n tɛ kui̱ but ɛn tɛmɛ kɛ takɛ thur in da̱ŋ rɛw takɛ two pictures. In which la jiɛn muk ji̱ mi cɔl echo. Ɛ jiɛn ɔ ci ba kɛ. Yeah. Ci kɛ bi yɛ kɛ ci la Facebook. Kɛ ji̱ ben kɛ studio. Ba ci ben kɛ studio. Yeah. Okay, hold on a second. Hold on a second. Hold on a second. Okay. Okay. Yo, yeah. Gɛk, but ŋuɔ̱t a la tɛk a TV mi tɔ̱ right, but cɛ ŋuɔ̱t a takɛ picture i̱ da̱rɛ. But I don't know mi dee control kiɛ mi. Ɛn tämɛ yɛr mi yɛ ŋuan. Okay. Well, kä gar guɔ̱n kɛ ji̱n la go̱o̱rä cɛw ni wänä. Min la problem kɔn ni la ji̱n. Ɛn la ruac ni gua̱a̱m ni kɛ ji̱n kan learn kä ji̱n, you are professional kɛ ji̱n no̱o̱ŋ ni diaal kɛɛl kɛ ŋu ɛn tɔ diaal ya tɛ ni ya luäŋ. Dɔ̱ŋ bi ram mi rɔ ji̱ kuɛl mi wer nyin mi wek jɛ mi bɛ la ruac ɛn thɔŋɔ. Kä ji̱n bä ji̱n popular person mi tekɛ cio̱o̱kdu kɛ jɛ nɛy diaal. Kä go̱o̱r nɛy diaal a ɛn raan dee ben rɛy. Whether miŋ kɛ cɔr kɛ tekɛ party mi dɔ̱ŋ kɛ whatever. Lan tɔ diaal go̱o̱r kä kɛn i̱ diaal mi kɛ kɛ ji̱n. Mä ti mä ji̱n host master. You want to hear everybody. Ɛ la yɛ kɛ nɛ ŋa̱r yɛ la ɛ man plan mi wi̱i̱ la go̱o̱r mä ji̱n la dee rɛ bɛ duec kä cio̱o̱kdu. Dee rɛ bɛ dee welcome dee rɛ bɛ duec dee bɛ guic bɛ dee ni tɔ. Mä ka̱n man plan la ji̱n la duec rɔ piny di bä. Dee bɛ guic kɛn. So ala yɛ try for a long time la wä ji̱n dee ben ŋä cio̱o̱kdu. Ɛn guic ɛ kɛ gat nan dhol in pay wä nan gat ɛ wur pany puc. Kä la rɛ dee ni dee jiɛ dee ni yi ben rɛy. Cä la ji̱ ri̱t kä ji̱. Ci kɔn ben ben. Yeah, la ji̱n la mi wä na bä kä reality bä. We know ourselves. Thil mi dɔŋ bä ɛn siasa mi te kä South Sudan. La ji̱n ciɛ da ciɛ mi danger mi näk na rin la rin lɛp. Wen dan cuŋ raan wi̱cdɛ thi̱n, cuŋ wi̱cdɛ thi̱n biɛ lɛl la wä ko jɛn. Ɛ wec mi duŋ di̱i̱t i̱ cɔal ɛ South Sudan ci ni diaal i̱ dee ro̱ŋ gua̱a̱ kɛl. Wala dee ro̱ŋ kä IG, wala dee ro̱ŋ kä IO. Ɛla dee ram a wä gua̱a̱ ko̱r mi ko̱r bi ku ro̱ŋ kä IO kɛ ro̱ŋ kä IG kɛ ro̱ŋ kä ma dee wä cakɔ. Ŋuɔ̱t i̱ ji̱ gat South Sudan. Kä dee ruacdɛ ni kɔŋ dee kɛ liŋ bä kɛ for good news kɛ run dee ben nhial. Kɔn South Sudan la ji̱n ciɛ Salva kɛ Riek Machar tɔ la kɛn kuɔm kɛ yɛ kɛn mi ciɛ. Kɛ kɛn tekɛ mɛy kiɛn da̱ŋ rɛw. They, you know, during liberation tekɛ two guns. Mi tekɛ two guns la ni mi dee kɛn liberate kɛn two guns. We were in Bor la wä jɛn. Ɛ kɔn i̱ ku kɔn South Sudan wä bɛ tekɛ South Sudan ku kɔn liberate. But anyway, la wä jɛn, I was buying news kä show do. And your standing point min go̱o̱ri ladi min ladi in walɛ mɛ, ɣän cä ben late kä I was trying la ɣän dee wä rɛy la go̱o̱ri ni ciaŋ. I'm not smart kä computer, but mɛn ɣän cɛ wä luäk bä mɛn ɣän cɛ wär nyin wä jek mɛn ɣän yɛ bɛ cop kä ji̱. Mɛ yɛ wä cop kutdun tɔ̱ mɛ ɣän yɛ bɛ yɛr mɛ ji̱ raan cop kut wur yɔr tut kɛw. Ba ala kiɛ rɛ wä cɛ kiɛ wur yɔr lɛ Salva Kiir Mayardit. So what is the program? Okay, jɛ gɔaa loŋ, hello. Jɔw rɛ liɛŋ. Okay. Topic jɛn kɛn kɛ kɛ ala wu cɛ la nɛnɛ. Tëëkɛ cu yio̱k pay. A jɛn topic la kɛ yani. Mi tëëkɛ cu, kä bi yio̱k pay. A jɛn topic, but kɔn kar ni wä jɛn. Ti kɔn kɛ ni support. Ti jäl kɛɛl kɛ riɛk. Right now, the social media. Tha̱a̱ŋ ni piny. Ɛ kɛn Salva Kiir bi jiɛ. Gɔaa ni Riek Machar. Kä Riek Machar kɛn Salva Kiir kɛɛl ka ri kɛn. And then the word is a little pay. How do you read Salva Kiir? The same thing to Salva Kiir. How do you read Riek Machar? Kan Salva Kiir. Oh, yeah. That's a very great idea. La kä ji̱n la ji̱n kul te wini. La ji̱n cär, la ji̱n cär, no, hold on. La cär kɛ host master mɛ kun a la bä bi nɛy diaal bi bä gaak nhiamdu. Kiɛ yirä mu kui̱. Well, dɔŋ bi kɛ jɛ cɛ ruac bɔ, cɛ ruac mɛ da̱a̱. And then ku ruac ku ɛn host. Ku la ni ji̱. Oh, okay, that's great. Yeah, I like that. La again, kɛn da̱rä da̱ŋ rɛw, they are fighting themselves, la kä Juba. Ci kɔn a ŋa̱c, kä jɛn thilɛ mi wäk, thilɛ change mi dɔŋ bä. We heard about dɔŋ ciɛ liŋ bä la wä tek nɛy tɔ ci cop kä Paloc. Ɛn Paloc la nɛy cop Paloc. Majority kɛ ji̱ Eastern Nuer la wä Gaa-jaak, kɛ Gaa-jiök, kɛ Gaa-guaŋ, kɛ Lɔw. Kɛ kɛn ya duɔ̱ɔ̱p mɔ ya choose kɛn. Mi tekɛ Nueer la raan bi ta̱a̱ central Nueer kɛ raan bi tiɛw. Mi wä kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ. Dɔ̱ŋ go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱p mi bilɛ wee jɛ ŋuini kɛ mi kɛ ɣɔw mi da̱k la pek raan kɛ gua̱a̱ny wä thi̱n. Wiɛn dɔ̱ŋ dee ji̱ Pangak kɛn ji̱ Bentiu, majority of them dee kɛ ji̱ thi̱n, dee kɛ ji̱ kä mi cɔal i̱ Rɛny, la Rɛŋ. Kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ ji̱ kä mi cɔal i̱ Christian, Christian direct dee la kɛ Christian tɛk kɛ ŋa̱r yɔl tɛk kɛm mi da̱ŋ rɛw. Refugees la almost 600,000 tɔ̱ te thi̱n wini. Kä Unity State ala gui̱ni Unity State ala, but ɛn land duŋ North ala jɛn duŋ mi cɔal Nubians. Tekɛ thi̱n wanɛ, but a part of North. Ji̱ Central Nuer kɛ ji̱ Bentiu la riwdiɛn diaal majority tekɛ kä ŋa̱r yɔal ŋu kä Rɛŋ. Ala mi yɔal i̱ Jiöra kɛnɛ mi cɔal i̱ Christian, jiɛn wian tekɛ thi̱n. Paloc ala ŋuan ni yɛn ji̱ East. Gaa-jaak kɛ ala kɛ Gaa-jiök kɛ Gaa-gɔŋ kɛ Lɔw. Ɛ wanɛ bä kä ŋa̱n bä kä Jiöra kɛ Rɛŋ. Ŋuɔ̱t ɛ kɛ jɛn ɛn ŋa̱r yɔal i̱ state ɛ duŋdun. Ɛn mi cɔal i̱ Upper Nile State ɛ duŋdun. Cäŋ lany yɛ ŋuan bä dee gua ɣöö jɛn mi yɔw da̱k ko̱o̱ŋ Khartoum ti kɔn wee population mi ala kɔn wi̱i̱ over 2 million. Nueer te te tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ wi̱n ni wanɛ dɔ̱ŋ ŋäc yɛ bä kɛ ji̱n. I know you are well informed on that. So ala ɣöö mi cop kä policies, and policies kä ɣöö jɛn te ŋa̱k in and out and that. So ala ɣöö jɛn mä wee ka̱c lɛ kui̱ mi ku kɔn lɛ play because of when a kä election. Kä election la ɣöö jɛn mä ci na rɔ muc kɛ gua̱th. Ji̱ ram mi te raar la ɣöö jɛn mä, unless mä ti kɛ party, mä ti kɛ party mä te raar, okay. You have to campaign. Deri wee jɛn Riek Machar ɛ wee rɛy ala gɔaa kɛ ji̱ ram ala ɣän kuay position du. Kuay lɛ kui̱ la ɣöö ji̱n mä ti kɛɛl kɛ government kiɛ ti kɛɛl kɛ IO kiɛ ti kɛɛl wee di. So, Uncle, deri ben ti topic ko mi nan tɛla ti topic mi nan wun nɛ. Mi tëëk cuur ki wi̱i̱ bi tëëk. Ji̱n ji̱ raan ni nyɛ ka ji̱n ji̱ raan Riek Machar ki lɛt kɛ Riek Machar. Ji̱n topic rɛy. Well, kä advice mi kulɛ go̱o̱r la mä lät, mä tɛkɛ ni ti lät kɛ Riek Machar, kä tɛkɛ ni lät kɛl kɛ Salva, kä kɛn diaal la tekɛ kä South Sudan, la tekɛ kä South Sudan. Ala ɣöö advice kulɛ go̱o̱r la ɣöö yɛn ɛ, ɛn ɛ cɛ gɔaa la jɛn ɛ dee kɔn wä gua̱a̱mɛ. Ku kɔn lɛ go̱o̱r yɛ dee kɔn wä weni, kiɛ go̱o̱r ni ɣöö dee kɛ. Bikɛ topic la Nuäri. Ɛŋu di kui̱ thi̱n ni wun ɛnɛ, mi ji̱n mi ji̱ a Riek Machar ku support, pa luk Salva Kiir kɛ Riek Machar kɛ. Ji̱n ba mi ku Salva Kiir support, luk Riek Machar, Salva Kiir lɛt kɛ Riek Machar. So, yɛn bi kɔn thi̱n, how did it look? Well, Gargodit, I know you are very smart guy. You know, you are taking people around. I know, but it's good. Like, we can take a smart kid like you. That's very good. Because you are demonstrating you want to put things together, and that's fine. But the question, kä cäm bä ruac kä ɣöö jɛn ɛ Riek lät kä kɛɛl kɛnɛ Salva Kiir. Mä ram mi dan mi thiec yɛ mä thilɛ position. Kɛ kä ji̱ mä thilɛ position la ji̱n cuŋ la, dɔ̱ŋ ji̱n opposition kɛ ji̱ ŋa. Kɛ kuec wian ti thi̱n mä ti kɛɛl Riek Machar la mä kɛ kɔn täämɛ la ruac i̱ cärɛ mi ci te kɛɛl Riek Machar kɛ ci te kɛɛl kɛ Salva Kiir. But ji̱n ŋa ti wi̱ni? Kɛ, well, täämɛ ji̱n thiec ni ɛn täämɛ la ɛn a moc topic kɛ bi topic kɛ thiec ni ji̱ wä nɛ. Mi ku riɛk support. Ku lo̱k Salva Kiir. Riɛk kɛn Salva Kiir. Why? At the same time, Salva Kiir support lo̱k riɛk. Salva Kiir la riɛk. Ɛŋu bä? Well, ɛ question ni ɣöö ji̱n mi kuël ɛ thiec ɣöö ɛ ji̱n ti rɛy kɛ ti raar. Kä mi ti raar, no, cuŋni, ala cuŋni, ala mi ti rɛy. Min bi kɛ jɛ la topic jɛn ca highlight. Okay, okay, okay. Ko dɔŋ bi gak raar yɔ, dɔŋ bi ŋɛn. Go wun wä la gak, dɔŋ bi gak raar. Ala mi, no, mi go̱o̱rä ni ɣöö ji̱n kɛ ji̱n mi ruac ji̱. Ɛn la ɣöö Salva Kiir kɛnɛ Riek Machar mi lät kɛɛl. Kä tɔ̱ ala kä ba wee tɛk ni ti kɛl Riek Machar kɛnɛ ɛn la ɣöö ɛn Salva Kiir kɛnɛ Riek Machar cikɛ lät kɛɛl. Ala ɣöö ji̱n, what is that? Ala ɣöö jiök kun ala jiök jɛn kuanɛ judgment ɛ lɛl. But ɛn judgment mi lɛl kɛ jɛ, biɛ la ram, ɛ ji̱n neutral, kiɛ ti kɛ party, kä mɛ ji̱ neutral, ala, why are you judging before the judgment come? Well, a ji̱ ɛn ŋuan ko bä la ji̱ ko jɛn ma jap ɛn moderator. Oh, okay, okay, dɔŋ yɛ bath bä, ala ɛn liep, ala ji̱n, ala mɛ tɛk ni kɔŋ kä berɛ. Kɛ ɣöö ci thiec gua̱a̱th kɛ nhiam kɛ ɣöö bi topic cɛ plan ti ji̱. Cɛ nyɔk kɛ rɛw, cɛ nyɔk kɛ rɛw, kɛ bɛ loc bä kɛ ŋuandiɛn. Ɛn ɣöö topic dan wut nɛ mi tëëkɛ cu kä man pek, kɛ yio̱w pek. Mi ni ɣöö nɛ mi bi support lo̱k Salva Kiir. What are you talking about? At the same time, mi kä Salva Kiir support kä lo̱k riɛk. What are you talking about? Okay, okay. Okay, okay. Ji̱ kual ra kual ben gä ŋa̱t kɛ jɛn kɛ ɛn go̱o̱r guɛn ti thin ciɛ go̱o̱r rɛ mɛ. Ala kä mi ŋa̱cä wä mi tekɛ Riek Machar kä Jubɛ. Tekɛ Jubɛ kɛ ɣöö jɛn tekɛ agreement te ca tha̱a̱ny Addis Ababa kä ca wä tha̱a̱ny kä Sudan. Ala ɣöö jɛn bɛ tekɛ mi cɔalä revitalized peace agreement. Revitalized peace agreement la ɣöö jɛn ti kɔn tin yar kɛ mal kä South Sudan la ɣöö jɛn ji̱ South Sudan cikɛ dee tekɛ mal. Kɛn South Sudan cɛ dee la better place la ɣöö kɛn ca kɛ diagnose kä ŋa̱t kä Ethiopia kɛnɛ Sudan la ɣöö jɛn kɔn la ɣöö jɛn bia lät kɛɛl. Min bia lät kɛɛl la ɣöö bi cɔalɛ implementation. Mi cɔalɛ power sharing. Power sharing bia dhil lätni la ɣöö ti kɔn ni ŋɔ̱a̱ŋ kɛ yɛ tin pen kɛ ɣöö jɛn ɛn South Sudan cɛ dee la better place. Bia kɛ kui̱ lät kɛ ɣöö kɛn ca kɛ la ya kɛ jek na wänä na raar na kä Ethiopia, kä kɛn opposition, kä kɛn rival party. La ɣöö ɛn government ɛ jɛn min la̱t ɛ jɛn ɛn. Okay. Ɛ rebel, okay. Tha̱a̱c bi ta̱r Riek Machar. Kɔn min lo̱kä, min dee tekɛ kɔn raar mäni cäŋ kɛl, ɛ ɣöö jɛn mɛmɛ ca la̱t, kä ca la̱t. Ca, okay, mä gɛn ɔ, okay, banɛ ba ku la̱t. Mëë dan dee kɛ la̱t raar. But ka̱n kɛ la̱t raar kɛ ɣöö jɛn, tekɛ restriction. Restriction la ɣöö jɛn, we don't even know la ɛn new laws mi ca created kä East Africa. We don't even know tämɛ cäŋ mi tekɛ rebel tɔ kɛn kukɛ rise against the leadership of South Sudan. Thil kɛ wɛn luak. Kɛ jɛn ŋɔak dial ya restricted, ila ŋɔak dial ba la rɛy. Okay, Riek Machar ya käp ni, mɛn mi bɛ ruac bi lat kä Addis Ababa ca käp, kä ca yɛn, kä jɛn bɛ ya bi nyɔk naŋ ni kä Juba. So ila tekɛ Juba, ŋot ɛ ken rɔ kɔak lat ni ɣöö jɛn ɛn täämɛ lon ɣöö ti̱ti̱ mi ka̱n kɛ lat. Kɔn nɛɛkä diaal ɛn South Sudan nɛɛkä kɛn diaal kulɔ. Particularly, like, ni ca wä cɔl la ɣöö non-confirmed kiɛ ŋu kiɛ whatever. Ala ɣöö jɛn, ruacɛ kä ɣöö jɛn South Sudan la better place, ni diaal, mi cɔl equality, ɛ jɛ te thin. Ala ɣöö Jiɛŋ kä thil inɔ. Ala they are fighting on this, whether tekɛ Juba, 'cause we always hear about min ti latdɛ, ala ɣöö Mɛ cɛ cäŋ jɛ ben kä Jubɛ. Mi go̱o̱r yɛn, yɛn Dinka, mi go̱o̱r yɛn näk yɛn nakä. But otherwise, la ɣöö jɛn, la ɣöö jɛn South Sudan a jɛn la better place. Any ran bɛ tekɛ portion. Bɛ tekɛ mi bɛ ji̱ kä South Sudan. So ɛ la ɣöö kɛn lät kä kɛɛl kɛ lät mɛ la mi cɔal power sharing kɛ ɣöö dee ŋɔaat diaal dee kɛ implemented. So ɛ jɛn män ji̱n bä ŋäc jɛ ɛ la ɣöö ɛn täämɛ min ŋɔak diaal kɛn kɛ ni wä thilɛ mɛ wäk. So ɛ la kɛn ci duŋdiɛn ciɛ la̱t kɛn mi cɔal ɛ joint operation. Ba ɛ la ba mi cɔal ɛ implementation ba la̱t kä Jubɛ ɛ la kɛn cikɛ lät kɛɛl. Kɛ mɛ ɛ la mi lät kɛɛl. Good example la ɣöö jɛn ɛŋu mɛ ɛn Salva Kiir mi wëë Angelina Teny kɛ ɣöö jɛn ɛn legal president kä South Sudan kɛ ɣöö mi wa wëë la̱t action mi wa nyamɛ wa wëë thiec kɛ ɣöö jɛn te opposition. Ala cɛ min la̱t cɛ bi liŋ cäŋ wëë yɔ̱t ɛ mac kɛ cäŋ däär cɛ bi nhɔk kä yɔ̱t ɛ mac kɛ cäŋ däär kä Jubɛ. That mean la ɣöö it shown la ɣöö jɛn ɛ ŋa̱a̱ da̱ŋ rɛw cikɛ lät kɛɛl. Kä mɛ lät kɛɛl, mɛ lät kɛɛl la ɣöö kuɔ lät kɛɛl la kä election ba wä lɛl di kɛ ji̱n mɛ deputy Salva Kiir Mayardit. Ala jɛn cɛ dee contest kä election. Unless they are pull out. But min dɔŋ la kɛn tekɛ kɛ pa̱a̱t da̱ŋ rɛw. Kɛ la̱tdiɛn kɛɛl min la cɛ min la liɛŋ kä Nueeri jɛn ɛ Salva Kiir lät kɛɛl Riek Machar. Kä jɛn ɛ la ɣöö document ni kuɛn kɔn kɛ ni ciaŋ 24 hour. Ɛ la ɣöö jɛn tɛ mi wäk kä Jubɛ ɛ la ɣöö jɛn mi cɔal ɛ human right kɛnɛ freedom of speech and everyone, every individuals, whether ɛ la yɛn tuay mɛ cäŋ yɛn nɛy dhiec te yɛn ɣöö right kä South Sudan la ram kɛn mi te ram educated kä South Sudan kä kɛn kɛ nɛy kɛ tuay mɛ diöl kɛ nɛy yɛn na dhiec kä te ram educated la dee wee jɛn bɛ kɔm go̱o̱r kä South Sudan. And nobody will say no. Kä 64 tribe. So ɛ jɛn wee ɛn te kɔn thi̱n. Ɛn problem la ɣöö jɛn mi ku kɔn ŋɔak diaal ku kɔn complicated. And that mostly kä Riek Machar kuël ɛ lɛ ŋuɔ̱n la ɣöö jɛn min dee kɔn lɛl kɔn Nueer. Kɛ mi a kɔn dhal ɛ ciaŋ dee jiɔn Riek Machar ji̱n wi̱i̱ rɔɔdu mi tɛkɛ wut Nuäär mi a jek dee jiɔn la tɛkɛ raandɛ mi a jek wut Nuäär mi jɛn bɛ gua̱a̱r Riek Machar bɛ käp kɛ ŋa̱r mɔ dee campaign kä dee wä kä Jubɛ. Dee ala kä mi cɛ wä kä Jubɛ, okay, mi cuŋ a raa dee cuɔ̱ŋ ala jɛn, ala jɛn ŋa̱r opposition leader mi tekɛ mäc kɛ dee no̱o̱ŋ ɛn ŋu dee kɔn diaal wä kɔɔrɛ. Kɛ ɣöö timeline. Ala mäni ji̱n täämɛ mi go̱o̱ri wä, mi go̱o̱ri gua̱a̱r Riek Machar dee wä ji̱n naŋ mi dee ri wä, mi dee ri. Ɔ, inɛ la tam dan. Uncle, I think diɛw jɛ ci mute ko tak echo, mi ci mi ruac la tak echo, echo ja kuidu. Tam diɛw jɛ yɛn ɛ diɛl ɛn gɔaa ta cia liŋ. Uncle, mi lar jɛ nɛ bi kulɛ ben ko bi lɛl in short ko tëëkɛ nɛ tëëkɛ line ti lip dɔŋ tëëkɛ kɛ long distance kɛ net tu diɛn dɔŋ ci strong enough. Dɔŋ ruac dan mi nɛni. Kɛn dɔŋ dee moc. Ci dhɔl nan kɛ 20 minutes. Okay, ba ji̱ moc kɛ gua̱a̱th. Yeah, ba ji̱ moc kɛ gua̱a̱th. Uncle, diɛw jɛ bi kap cuɔ̱ŋ ko ram mi jɛn te 20 minutes bi loc lɛt. Ba moc kɛ gua̱a̱th yɔ bi kulɛ guɔ̱ɔ̱r bi point kulɛ thuk. So any Gatwec Gai Tut ci jɛn? Yeah, Gatwec Gai Tut, all right. So uncle, bi kulɛ ben kɔrɛ yɔ ci mute ko lat mi ci lat kɔn yɔ lat tak echo. Ci yɔ cɛn gɛŋ ji̱ di. But mi ruac yɔ rɛ kɔnɛ. La jɔr la te echo. Ba yi moc yɔ bi moc kɛ riet kɔr Gatwec Gai Tut. Gatwec Gai Tut, any welcome, any la point du. Before kɛn mi ni thok. Kua ci lɔcdä tɛth kɛ cä ben kä cowdu. Ci lɔcdä tɛth bä kɛ gua̱ndini tin cä jɛ kä cow. La liɛŋä ni ciaŋ kä cowdu ŋuamɛ. Ɛn tämɛ ta̱a̱ lät. Nɔ niɛn lät bä jiɛn kɛ thaap bä kɛ lät thaap jiec mi tekɛ 25 kɛnɛ. Thaap kä Dubai. Oh. Nɛnɛ. Ci lɔcdä tɛth. Ɛn min di lat. Wä topic in ci lar ɛn wä ci tɛk cur kä meri cuɛykɛ. Di kui̱ gaat in bi ben te rɛɛk. Kɛnɛ ti kɔn ti te wi̱c ŋa̱c kɛ jɛ. Min di lat wä nɛn, Wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Di duɔ̱ɔ̱r lo̱k walɛ. Kä run. Di yɛ guic ɛ ɣöö ŋu bi lɛ rɔɔdɛ. Kɔn ram larɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ mi ci tuɔɔk kä Jubɛ gua̱thɛ dan. Ciɛ ɣöö kui̱cɛ. Mɛ kɔn a kɔn liaal. Täämɛ ɛn ɣöö ci na loc kä Jubɛ. Ci na nyuuth thi̱n thilɛ mi wëë. Koni a mal ɛ ca tha̱a̱ny ni wal. Mal mi te di mi te kui̱ kɛl mi ca lɛ kui̱ liaal. Kɛ riet mi lar a la ɣän. Ni wän kä lɔc lɔc nath nɛnɛ bɛ tekɛ mal bɛ. Yɛn ciɛn ɔ bi bap mul i̱ te ɣöö ruac ɛ kui̱n ɛn diaal kä ni wän kä ŋa̱c ni wä dɔ̱ŋ kiɛ mal bɛ. Bat ɛ thilɛ mal. Mi ci lɛ luny ni bi̱i̱n dɛɛ nan jɔk. Luny rɛy nuääri ti ca näk. Bi mal kulɛ ben ni kɛ. Ɣöö na diɛl lɛ thuɔ̱k. Mi tëëkɛ ram guic ɣöö nɛnɛ kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r ti ri ca bi̱i̱ mi lɛɛr mi nyɔk mi luc na thi̱n. Gaat rɛ kä thia̱k mi ɣöö bi na ja̱l gaat. Ku wut ɛmɛ kä rɔadɛ pal nɛy ti kɔŋ. Ciɛ ɛn wut mi dee loc kɔɔr, ciɛ ɛn wut mi dee te kɔɔr. La ɣöö i̱ bi nan dee cär kɛ wut ɛ dan ɛ wa ca na ca jiök ji̱n ɛ wut ɛ bi mɔ wocɛ. Bi ca wi̱i̱ wut ɛ nɔmɔ thuɔ̱k. Inɔnɔ cɛ lo̱k wocɛ luɔt. Ani mëë ca luɔt ca bar ca jiök ca bar i̱ bar kɛ ni luɔt. Ca bar kɛ ni thuɔ̱k nɔmɔ ca nɔmɔ thuɔ̱k. Ɛ tɛ cɛ liaw jɛ kɛ kui̱ ŋukɛ kɛ kui̱ lutdɛ mi kɛn ɛ luɔt mi cɛ wocɛ ni ca dee näk. Ala thurɛ mɛndan thurɛ wut nɔmɔ. Kä rɛy lɔaacdɛ cin go̱r wä nɛɛni ni. Nuɔ̱ɔ̱r dee kɔn kua̱ päl la kua̱ ruac ala ɣän. Duŋdɛ wä ko̱ thilɛ luaŋ. Mäni ma bi luaŋ bä gua̱a̱th mi te luaŋ ba nɛn. So jäl nɛy rɛy duaar tämɛ ci nɛy gaat kɔ pa̱ny piny ni kɛ wä thilɛ wec. So raan ni kɛɛliw mi caŋ ji̱ a gat guur. Ci dee mɛ loc te dee gat guur. Raan la ji̱ li dɔɔr mani bi jɛ bä mal te di mɛ lat kui̱ kɛl Africa Union. Ni kɔn ɛ wen ɛn ɛ go̱o̱r ni yɔw kɛ pany na ti wä ti mal lat. Kɔn te kɔn ti li̱w ti li̱w kɔn kɛ nyɔc yɛ wal tɔt dee ci wä ro̱o̱ lan kɛl bel mi cia. Gaat kɔn li̱w kɛ duel wal. Man kɔn li̱w kɛ ko̱o̱r dap kɛ kɛl duel wal. Ti ŋuak diaal na kɔn jäp na gaat kɔn jäp ɛ wa cuarɛ la. Jɛn rɛy cin mi banɛ kul dap. Kä gaat kɔn dap kɛ naŋ kɛ nɛy ti kɔn. Kä dap kɔn kɛ kä li̱w kɛ baaŋ. Raan cäŋ kui̱ ca̱r. Nuääri kɛ nɛy ti gɔw. Nuääri mi ca i̱ la nhiam kɛn ɛn mi ta̱a̱ nhiam nuääri. Ba i̱ la tämɛ ta̱a̱ nhiam nuääri. Nuääri mi ci jiök banɛ ko̱ tɛɛr. Thilɛ gua̱a̱c ci dee wä thi̱n. Gua̱n di̱t ci wä thilɛ negative. Raan a lar kɛ negative. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te raan kɛ negative kä te raan kɛ positive. Gua̱n di̱t mi bɛl kɔn kä jɛ wec ɛ kɔn nyɔk mi cuɔth kɔn mac. Tɔ na nyɔk loc rɛy. Kä thilɛ mi nɛn kɛ tämɛ. Ɛn min nɛy tin diaal kɔn tin di̱t kɔn tin te kui̱ wurɛ mi cɔal i̱ Salva Kiir. Nath Marial Benjamin te kɔn nɛy kɔn te tin wal. Ŋun thilɛ di̱t nuɔ̱ɔ̱r ti te te kɛn tämɛ. Di̱t nuɔ̱ɔ̱r kɛn a wändɛ kɛ mi movement ben ŋun la li̱w ni di̱t nuɔ̱ɔ̱r. Di̱t nuɔ̱ɔ̱r diaal te cikɛ thuɔ̱k. Nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m diaal cikɛ thuɔ̱k kä nuɔ̱ɔ̱r. Kä näk kɛ rɔ̱ kä rɔ̱diɛn. Ci ɛn lar jɛ wen ɛn ci ɛn politician wen. But ɛ te a bä wä kä politician. Ben a politician. Kɔn gat in diɛn dap kɛ kɛ 1985. Mɛ tɛr kɛ ko̱r ba buru ti di. Then kɔn bɛ gat in dap kɛ. So mi bä nɛ bä ŋot kɛ mi li̱w nɛ däm ma baaŋ. Ci raan ci ca däm ma. A cäŋ a jɛn guut i̱ jiök ɛ baba mi ci lɛ loc te ram ɛ dan ɛ ɛn bä jal tɔ. Loc ni ku gua̱a̱th ti. Ci ɣän gua̱a̱th in jɛ lɔcdä ɣöö nɛnɛ ci bi̱i̱n ti dɛɛt ti wi̱i̱ thil pa ca rɔɔd nyɔk bänɛ in Nuääri. Lar nɔmɔ cäŋ yɛn. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la tik kä ŋɔaŋ bi rɔ yiath a yiath mi ti̱ti̱. Mi tëë kɛ diet kɛl mi lar ɣöö nɛnɛ ɣän a yo ɛn wut cɔal i̱ Riɛk Macar mi ci kuäär dhal a lar ɛ ɣän ci kuäär dhal ma. Mëë danɛ tɛ̈r kɛ ko̱r ni ko̱r a muɔcɛ kɛ jɛn rɔl ti bi ti thi̱n. Ŋɔak lɛ ja da̱a̱k kɛ ba ŋak jiök ŋak te ni gua̱a̱mɛ nɛ ŋak bi te gua̱a̱mɛ ŋak mi te di mi ca da̱a̱k mɛ te te da̱a̱k ram kɛ. Jɛn to̱l kɔn nɔmɔ. Mëë dan ko̱r kuäär ko̱r mi ca la gölä. Jɛn dee te kä mal mi nhɔk mal daa wek mal yɔm tëë mi lat kɛ mal dee wä mal. Kuäär ko̱r ja thil nyuurɛ. Ɛ jɛn bi duɔ̱ɔ̱r nööŋɔ. Mëë dan te na ria̱a̱c a yɛ ci na gua̱a̱mɛ ci na gua̱a̱mɛ. Min na kɔn mi ŋa̱cnɛ kɛl kɔn Nuääri kɔk kɛ ca näk kä Pagak. Bɛ kɔn bi kɛn kɔn thuɔ̱k ni piny lam mëë dan ɛ canɛ lam. A wä ji̱thun nɛmɛ. Kɔk tëë kɔn ɛ ca näk ɛ wee cɛ na duɔl ɛ wee nɛnɛ ɛ kɔn banɛ cuɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱ŋdan. Duany tëë diaal ɛ ca lat. Ti ɛ jɛ ŋäc kɔn. Te ram a kac kui̱c ɛ te bä li̱w. Ni diaal ti ti kac kui̱ Salva tha̱a̱ŋkiɛn tha̱a̱ŋ kɛn i̱ tëkdiɛn. Kä tha̱a̱ŋkiɛn wä koc ci ɛ ga̱a̱c. A ɣän nɛnɛ ni wän kä ɣɔ̱c lɔc nath kuɔn nɛnɛ a wa dɔ̱ŋ tëk mi bɛ ɛn tämɛ thilɛ math. Ŋäc kɔn ɛmɛ pay lɛl kä Kenya kä ɣöö nɛnɛ ɛŋu mɛ ci tuɔɔk nɛ kä election. Guic kɔn ɛ ɣöö election wa lat i̱ bi na path kä te power tëëk ɛ kum. Ji̱n mi ti dueer ram mi tekɛ gaat da̱ŋ dhieec kä ji̱ li gat kɛl mi jiɛ di kac raar. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci na diɛn cuɔth kä mi bä tharɛ. Yɛn nyɛn dee la Nuääri ti te kä lany ti te kä gua̱a̱th ti te kä lany ti te mɛ. Riɛk Macar ci kɔn lo̱ŋ ni jɛ. Ɛn Riɛk kuay support 100% kɛ run diaal dee ci wä. Man te ambɔ lo̱kän wä nɛnɛ bi̱i̱n dee ti ci luny jɔk te kä Riɛk i̱ te nyuur thɔŋ mi̱i̱ni. Jɛn pɛlä kä jɛ. So ram mi ci na näk kä luny rɛy na nɔmɔ. Täämɛ mëë dan tëë ŋuɔ̱t kä Nuääri la mut mi ca näk raan, mut mi ca näk raan, mut mi ca näk dämuɔɔr. La lɛl kɛ jɛ ini. Ɛn i̱ thil mi la la̱t kɛ jɛ. Ya da taw ni ca go̱ ba la duɔl ca bi ŋɔk duɔl. Ɔ kä mut mi ca näk dämuɔɔr kua ilɛ ben nyɔk kɛ mi ŋaŋ ji̱ jɛ ɣöö mut ɛ dan jɛ nɛ ni ɛ ɣöö jɛn mut ɛ nak kɛ dämaar. Ni yɛ nhɔk. Alay rol yani. Network. Internet da kɛ cuɔ̱ŋ diɛ jɛ kui̱dɛ wala kui̱du. Ɔ dämanda ni gat wec ga ala wu jɔwdu tamɛ ti kɛ connection problem, network la wec cɛ lɛ rɛ gua. Thuk puɔ̱nydu. Ti ca no̱o̱ŋ rɛy na pi itekɛ bi mi dɛɛr. Ci na loc ko̱r. Jɛ riɛt mi liŋ ŋuur riɛt ɛn. All right. Oh, thank you very much. Yeah, cɔgua. Thank you kɛ riɛt go̱o̱r ilat kɛ ruec ga̱a̱c. So kɔn i̱ wan gula ŋa̱c bi ran cuɔ̱ŋ kä puɔ̱ny bi gɔaa very strong. So thank you kɛ ni lat kɛ diaal. Thank you very much. Ɛn tammɛ show dan cɛ bi jɛny ɛlɔ̱ŋ. Ɛ tam ci kɔn te 2 hour kä jɛn pek dɔ̱ŋ ca design kɛ jɛ bi na ruac kɛ 2 hour kɛ ro̱diɛn. Before ko bi ba ŋuɔk piny a gat col ni Bol. Ɛn ta̱mɛ ɛn James Col bi unmute bi final word bi lar. Uncle James Col bi moc kɛ final word kɛ bi lɛl in brief ko bi gat col bɛ wä gɛk ŋa̱t bɛ kam jɛ bɛ ben gɛk ko thar din ba nyɔk nööri. So ɛni thank you. Ɛni bi unmute ko la jɔk rɛ la luny jɔk mi kan unmute. Nɛ ko. Cɛ gɔaa da. Okay. La min de la ni jɛn. Thank you very much ko jɛn. Ci welcome question la jɛn ko rɛ guam bä. Ɛn thilɛ mi di̱i̱t mi dee bɛ damage mi ti kɛ show thilɛ mi. Ɛ ram mi ɛn elder kä yɛ. I know you la wä jɛn can dee ben wä jɛn ba show bä däk mi tek mi tek nyin lat dee kɛ lat guan ta̱thin. So mi dee go̱o̱r wä jɛn kɔn nuɛ la wä jɛn go̱o̱r kɔn mi cɔl a territory and integrity guɛn mi wɛn cuŋä ko ji̱ wei muɔ̱ɔ̱n. Thok duël ti jɛn 104 ɛn na tekɛ thok duël yɛn mi cuŋä thi̱n. Kä kɛn cikɛ tɔk law la dee kɛ tɔk law mi cikɛ däk piny kä go̱o̱r ba diɛn mat. So la wä mat ciɛ impossible. La gɔaa kɛ lɔŋ kɛ jɛn tok nä kä Maiwut. Ɛ wä la jɛn ni la dee wä nä kä ŋa̱t ya la nä Bul Nuer. Ni kä Mayom. Kiɛ kä Mayom ala nɔ gɔaa kɛ lɔŋ kä kɔn. Kä wanɛ mɛ bä dee bɛ cross ala dɔp dɔ ŋuan ala ɛ wini bɛ mi ci jiɛn. Ɛ dee tuunä ji̱ käny Nuer kä Bentiu jɛn i̱ ala dee wänä kä ro̱l lɔkä. So ala ɣöö jɛn wian go̱o̱r kɔn go̱o̱r jɛn mi te kɔn kɛ gaat te ca wer ko̱o̱r kä yi̱ raan yɛ te mi luäŋä. Ala ɣöö jɛn cuɔn guic ni ɣöö jɛn banɛ ala ɣöö jɛn bi kɔn tension bi kɔn biɛl kä rɔ kɔn kä te kɔn kɛ rik kɛ nɛy ti kɔŋ te lar kɛ jɛ jɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ te piny. Kɔn täämɛ ɛn ɛ mindan mi go̱o̱rä kä ji̱ dee ruac kɛ duŋ Paloc kɛ dee ruac bä kɛ duŋ Raŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä cuc kɛ kɛ dee ruac bä kɛ mi cɔal ɛ Christian kä Unity State. Kɛ ɛn ŋa̱r yal ɛn punishment in mi ca lat kä Bible. La kä kuc ɛ jɛn i̱ tuɔɔk kä bɛ wumɛn i̱ thɔn thuran. Ala kɔn bä ɛn mɛ wä na kä nɛ kɔn mɛ kɛ riŋ kɛ yɛ mɛ yi wä Paloc. Wa cɔl kɛ returnees. Kä ca juɔr kɔn ya ja̱a̱ŋ ya cɔl returnees la wa kɛn ci kɔn riŋ ya riɛn bar. Kɛn nueer mi dan kɛ 2013 ya bar yiëë riŋ kä Juba, yiëë riŋ kä Sudan tɛmɛ luny kɛ jɔk. Cɔl kɔn returnees la juɔr kɔn la thuk di 103 la cikɛ returnees. Kä kä di dial a riɛn bar mani ja̱a̱ŋ yiëë wä kä ŋa̱rä kä Juba kä ŋa̱rä kä Sudan cäŋ. Mana ɛnɔ dee kɔn ruac thi̱n ɛ ko jɛn is more important than Riek Machar. Ko Riek Machar mɛ cäŋ lat kɔn ɛ for years thilɛ mɛ ben no̱o̱ŋ kɔn dee min dee no̱o̱ŋ kɔn ɛ ɣöö jɛn. What are we going to do? Koko, what we going to do la ɣöö jɛn mi ken kɔn liberate ni kɛn ja̱ŋ mɛ te kɛɛl kɔn ɛ. Thilɛ buɛn bɛ na naŋ thi̱n koko jɛn. Mi ji̱n kap rɔ raar kä thɔn thuran kä sik kä ŋa̱r yɔl kä thɔn thuran is not working. Mi ji̱n lɛl ŋu is not working. Ɛ la ŋɔak diat bä cäŋ ɛ Riek Machar dhar koko jɛn is nearly to be retired. But ɛ la kä jɛn ŋuɛtni cɛ ta̱a̱ te jiɛ, ji̱n host master koko ji̱n you are very, ɛ la you are very intelligent. Ɛ la ji̱n ti kɛ future plan la ji̱n bä ɛ la Nueeri bä dee kɛ lɔŋ bä kɛ gua̱a̱m a benä. Ɛ la ji̱n go̱o̱r kɔn naath lɔŋ. Forget about Riek Machar la kɔn that we have to invest la mɛ te kɔn a good kids, including you mɛ te kɔn a good kid la banɛ kuiŋ investment kɛ jɛn ja̱a̱ŋ ɛ la naŋ gaat kiɛn duel gɔr 24 hour gɔr mi yɔl piloting, gɔr engineering, gɔr kɛ mi cɔl laws mäni doctors la wä kɛn bäkɛ raar everywhere. What are we going to do? Ɛn a kɔn la wä jɛn dee ŋuan wä ku ji̱n Gaibol. I know you are very smart because nobody de la mi lat jɛ da ji̱n kui̱ ŋuak. Cäŋ yäŋ rɛn dee kath kɔ la mi cɛ ruac kɛ, you are good guy. But la wä influence in mi dee la nuɔri la wä ji̱n dee nuɔri com di. Dan mi cɔal ɛ tensioning la wä mi la lɛl kɛ tension. Kä tëëkɛ Riek Machar la wä jɛn la wä kɔn, we are going to be losers. Kɛ jɛn mi wä kɔn wi̱dan kui̱ Riek Machar is not going to go away from here unless dee kɔn banɔ ta̱th bumdan la wä jɛn kɔn encourage la wä jɛn jɛn dhɔl yɛn kɛn nyier la jɛn wanɛ gɔ̱a̱r wiaa kä tha̱a̱ŋkun wä kä bikɛ kä ŋa̱r dee bä la la doctor, dee tha̱a̱ŋ kɔn dee bä la la engineers, dee tha̱a̱ŋ kɔn dee bä la la pilot skill, dee piloting dee gɔ̱r ŋu kɛn diaal kɛn go̱r kɔn. Ɛla mäni duel cuuni ɛla dee ran jiɔ ji̱n la ŋäcni ɣöö duel cuuni ya jiɛ di kɛ bä kɔn wä South Sudan. Ɛ kɛn dee kɔn lat. So la time dan wä kɔn tɛmɛ kɛ guɛy jɛ, it took you like 3 years. Kä you don't benefit from. Kä Riek Machar, kä Riek Machar is just like a camel, is just moving. Kɔn diaal la yäŋ rual kɔn thil duɔ̱ɔ̱r la dee kɔn la ni kɔn ni ban rɔ cieŋ di. Ciɛŋ ni ɣöö jɛn kä cɛ wä kä Juba, okay, mä cɛ wä kä Juba la ɣöö, what kind of encouragement la ɣöö mä jɛn kuɛ fighting kɛ ɣöö human right, ɣöö jɛn banɛ tekɛ right. Okay, we have other stuff to take on that. Dee kɔn lat kä West, la ɣöö dee kɔn gaat kɔn, dee kɔn com kɛ ɣöö kɛnɛ kä wä duel kɔn mi gɔaa la ɣöö jɛn ni cikɛ pel cäŋ wi̱i̱ wi̱ni mi go̱o̱r kɔn gaat tä gɔw tä dee ŋɔak ŋa̱c. So ci ji̱n Gaibol, you can do that. Like, but ca i̱ bi loŋ a control kä politics. You have to go like you want. Bɛ ISIS la dee la ni thank you ko ye nhɔk kä ciow ro ben thin. Thilɛ la jɛn yäŋ ŋaŋ cäŋ ŋaŋ raar ciɛŋ thilɛ ma di̱i̱t ba la can ciow yɛn dee bɛ däk. Cäŋ mi jiök ji̱ ka taŋ jiök ci jiɛɛr ɛ dee mi ŋäc yɛ bɛ we know ourselves. Mushkila. So ji̱n la̱ny yikɛ run, ji̱n gat mi gɔaa. I know ko ti kɔn lɛl ko cä i̱ guic mi dan mi ji̱ wä ruac kɛ ji̱ kɛ ŋa̱r yal wä kɛ Southern Sudan. You are ji̱n defender. Ko you defend yourself. Min dɔŋ mi wuni bɛ ci nuɔr bɛ ci go̱o̱r ba kɛ wä destroy bɛ. What is wrong with such a person? La ma ji̱n good human being. So dee la ni ɣöö go ahead la mostly cu focus kä Riek Machar lɔŋ la lɛl tɔk ŋuan lɔŋ tɔk dee gɔw kɛ Nuer society. Dee jiɔn yi man ni kɛ rɛy. Ko duŋ Riek Machar mi thil mi bi wä thin. La jɛn my advice dee la ri ko ji̱n raan mi cia ben kä yɛn dhɔl kɛnɛ ŋuar mi cia ben kä Western world. La jɛn cia bä la destruction to Nuer society to go back home. You're supposed to be a builders. You can build the country, the Nuer, jɛ mi la nɛn ɛ te mi ya Nuer nation. Nuer nation ba build di kä mi ci kɔn if we don't encourage ourselves from Western world to back home. So la jɛn dee jiɔn ji̱ la, thank you very much ko jɛn cie jakä bä bä rɛy. Cäŋ ram mi ben wi̱c jiö kɛ da̱ŋ ti wä lɛl. Dee duɔl lɛl la right ram right ram ɛn ran tekɛ freedom ɛ ben ni ciow takɛ freedom takɛ right of speech. Kɛ ji̱n bä ti kä America, you know that like te ran right, but bi conclusion ɛ ji̱n you are the best. You are doing it right, but just adjust yourself. Like bi te kɔŋ te go̱o̱r kɛ Nuer side te lat kɛ ji̱n te thok do right kä gɔaa bi lɛp du path ɛ. So ji̱n wɛn de pethin wɛn la ci ɛ la path lɛp ni wä ji̱n ɛ la kuur ŋɔak kä bi raan bi ɛ la bi na jiö yɛn ɛ dee kɔn mɛ dee kɔn lat dee kɔn lat. Mi canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl dee kɔn bi gɔw kä South Sudan kä 63 tribe mi ci kɔn ru math dee kɔn mi la 64 tribe. Dee min dee kɔn la able di kä South Sudan. It is this and that. Ɛ jɛn go̱o̱r kɔn so young man la bay pal wä mi tek ni dee bial wä right. So I appreciate it that we came with a real. Yeah, thank you, thank you very much. Ci lɔc na tɛth. Uncle, lani kɛ gɔaa lɛm kɛ good advice. And then kɛ ti gɔaa kɛn a go̱o̱r ni. Ya, kɛ mi ti ran kɛ ciöl ciaŋ kɛ ran ram la duɔ̱ɔ̱r. Nhɔk ram mi la duɔ̱ɔ̱r. But ram mi ciɛ la duɔ̱ɔ̱r. Bɛ jɛ lɔ cɛ bi luɔk. Ram mi bi luɔk. Ram mi gak duɔ̱ɔ̱r. Mi bi jiök ni mɛ mi gɔaa. Mi jɛ. Jɛn wɛ kun a succeed. Ya, ram mi jɛ. Ram ci ran la duɔ̱ɔ̱r. Thank you. Thank you. Ɛn bi ku gak raar. Mɛ bɛ la ciow ni bä jɛ wee ciow mi gɔaa. Very good. Yeah. Thank you. Okay. All right. Ɛn tämɛ ci gua̱th ben ku Gat Col bi lɛl final cɛ ben gua̱th tɔ̱ɔ̱ckɛ, ku ci kɔn jiɛny ɛlɔ̱ŋ 2 hour and 20 minutes. So bi tekɛ time ku bi tɔ̱ɔ̱c ku tämɛ ca 7 PM kɛ yɛ, wek 8 PM. Yeah. Jɛn cɛ gɔaa. Ni ɛ duɔ̱ɔ̱r cɛn cɛ tiath ɛlɔ̱ŋ. Yeah, yeah. Yeah. Nhɔakä ruany ca lat ɛ Gatwec Ga̱a̱c Tööt. Yeah, bä ji̱ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gatwec cɛ jɔɔc ɛ ram kɛl kä nɛy tin ci tɛn rɛy riɛk kä nɛmɛ. Thilɛ ram mi dee wä nhɔakä ni ɣöö bi riɛk mi ca luäŋ i̱ ba ti thi̱n ni ciaŋ. Cɛ daa ram mi nhɔk rɔɔdɛ. Jɛn ni cɛ wä ni ro̱o̱l mi ɣöö ba gaat kɛ kulɛ wä lätdɛ kä. Kä ŋotdɛ bä, ɛ jɛn ni ba ram kɛl bä. Mi bi bi lan tiɛɛri cäŋ ba ni lök mɔ ni diaal ba lök. Kɔn cɛ jɔɔc canɛ tin diaal lat kɔn kɛ canɛ kɛ nɛn canɛ kɛ ŋa̱c. Ram mi ci wee bɛ gua̱n di̱t support ca tëëkɛ puɔ̱ny ɛn täämɛ. Ca puɔ̱nydɛ liŋ kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ tin latkɛ kɛ thuɔ̱ɔ̱k. But cäkɛ dee mɛ luäŋ kɛ ɣöö bɛ ruanyni tin kɔn bɛ ben tiam i̱ kɛ ti cak ni kɛ kɛ lɔcdɛ. Ca dee liŋ ca ka liŋɛ. Ciɛ ɣän ram mi ku gua̱n di̱t wee bɛ support ciɛ na liŋɛ mɛ bɛ jiɛɛn. Kɛ kuɛ mɛ dee na convince kɛ jɛ. Mɛ ka̱n lat ɔ ŋu mɛ go̱o̱rɛ dee lat ɔ. Mɛ la lɛl kɛ mɔ ca lat. Kä thil mi cɛ wä luäŋ a lɛn. I̱ gɔaa ni mal mi cɛ wä mal jɛn kulani. Tëë mal mi tëë thi̱n täämɛ. Ɛ jɛ mal ɛ dee na jiɛn i̱ kut ɛmɔ wä na rɛy wi̱i̱ni kɛ bieyni ti luaal. Bieyni ti luaal kɔn wä diw ɛ nɛnɛ ba yuri gua̱n di̱t ŋa. Kɔn nɛy ti guicɛ. Bikɛ Riɛk Macar yuri kɛ bieyni luaal ɛ la. Ca gat kɔn nɛn cieŋ i̱ cikɛ raw. Ɛn i̱ rɛw kɛ rɛw kɛ ni ɣöö ca jek in ram ëë la gaŋ. Ɛ jɛn i̱ rɛw kɛ ɛ ji̱ Kuoth ɛ ku ka̱m kɔn. Nyuɔ̱th kɛ ni jɛ ni ɛn thɔŋ. Mi kui̱cɛ jɛ bɛ nɛn. Ɣän kɔn ŋuɔ̱n ni dhɛmɛn bi gua̱a̱rdan ben. Cuanɛ give up. Bi Kuoth kɔn nyɔk moc kɛ ram mi bi kɔn ben luäk. Nɛmɛ ɛ ɣöö banɛ lään. Ram min dɔaar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ram mi cia lään mi la loc kä bɛ jiɛɛk i̱ caŋ i̱ kä bɛ loc thi̱n nyɔk kä bɛ loc thi̱n nyɔk. Ɛ jɛn cɔal i̱ dɔaar. Mi ɛ kɛɛl kä rɔaadɛ. Ma bi lään. Mi ku la loc thi̱n kä bi loc thi̱n dee yir ku lään nɛ mɛn mi bi li̱w. Ɛ ɣän ni cɛ gɔaa. Cuurä mɔ kä ku kɛn ɛ wä thɛɛk kɛ kɛn kä kɛ cam cuɛykɛ. Ko kuäär kɛnɛ ba̱a̱y ri guic kɔn kɛ ɛ ram kɛl. Lɛt kɛn niɛŋ kɛl. Ɛmi wa̱a̱ wee ca Nuääri näk cäŋ kɛl. Ɛ ɣän näk kɛ kuäär kɛnɛ ba̱a̱y ri. Bɛ wee ciɛn di thi̱n. Kä mɛ yɛ wä thi̱n. Raan mi go̱o̱r ɣöö ci bi tekɛ duɔl a wi̱i̱ ɛn ciɛ rɔɔdɛ bɛ dal thi̱n la nɔmɔ thim biɛ naŋ thi̱n. Cɛ gɔaa ɣän bi kɔn tɔ̱ɔ̱c piny ca wäär Ga̱a̱c Bol, thank you. Bi kɔn ciöw dɔ̱diɛn nyɔk kɛ rial kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Yeah. Cɛ gɔaa. Bol Col cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, thank you kɛ ci ben, good talk tin di lat kɔw kɛ ɛlɔ̱ŋ. Nɛy diaal di guic bä, thank you kɛ ci ben kɛ ci share. And thank you also dämandan ni kä Arab world ni Gatwec Gai Tut. Thank you kɛ riet gɔw yi lat. And Uncle Chol, thank you very much. Ɛn ram mi guic, whether ku disagree kɛ show kä ci ben, thank you kɛ ci ben bä. Thiaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n lat ni ŋɔak mi kua ran mi kua politician think aloud. Ɛ ɣöö ram mɔ tëëk kä tɔp kä naath jɛn ram guic kɛ dee opportunity mal diɛk. Raan ba ji̱ ciep ɛ nɛɛkun ba jiääkdu ba lat ba ji̱ criticize professionally. Ca ji̱ bi kueth directly personal. Ku ram mi gan mi ca wun di̱t kä kɔn guandan. Cɛ gɔaa ku bi wä kä too personal family issue thim naŋ thi̱n political issue guur ricdu bi la duɔɔr. Wä ci disagree kɛ raan cɛ min wä ci raan lo̱k. So ram mi lo̱k raan ram mi dɔŋ te kɛɛl kɛ raan kä ci raan nyuth min jiɛɛk lätdɛ. Ɛ jɛ ram mi lo̱k raan ko ci raan thil mi di lo̱k na. Anything ɛ yiɛth ɛ yiɛth mɛ mi jiɛɛk mi guic kɛ jiɛk. So cɛ gɔaa. So ram mi kɔn ni diaal ku riɛk ma ca criticize. I think diɛ nhɔk nɛy ni jɛ ku go̱o̱r nɛy bɛ succeed. Ca lo̱ŋ ni jɛ nhɔk ni jɛ. Jɛn wä ilat ŋɔak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tonight a good topic wunɛ nɛ tëëk cur kä yio̱p cuɛykɛ. A ɣän kuɛ gak raar bol. Bi gak raar, yeah. Bä kuɛ mi jɛ ni jɛ. Thank you. Bä gak raar. Yeah, thank you, thank you very much. Yɛn diaal däman ni Gatwec Gai. Thank you very much. Ku ci ben thiani. Yɛn ɛ diaal kui̱ tɔ̱ ci lɔcna tɛth kuɛ ca ben kä Naath News Network. Topic dan wut nɛ thɛɛk cur kä yio̱p bi cuɛykɛ. Ɛ jɛn lat kɔnɛ. Cɛ beth kɛ Riɛk Macar. Kɛn nɛ di ku support kɛ peace mɔ. Ɛ wut nɛ policy diɛn la wä thɛɛk cur kä yio̱p bi cuɛykɛ. Alo mi ku Salva Kiir look ku tek support. What are you talking about? Mi ku Salva Kiir support look Riɛk. What are you talking about? Kɛ puɔ̱ny kɛl, lɛt kɛ kɛl, pay kɛ kɛl, in a system ku kɛn represent. Mi ku support ri kiɛn pay kɛ ground, kɛ kan ni kɔn, kɛ state ni kɔn. Bik bi nyieny kɛ social media. What are you fighting for? What are you fighting about? You fighting for what? Ku naath ku puɔ̱ny kɛl. So jɛn ɛn lar kɛ wun ni tëëk cur kä yio̱p cuɛykɛ. Mi lo̱k Riɛk. Kä nhɔk Riɛk kä lo̱k Salva Kiir. Then jɛn the same statement ɛn dɔ̱ŋ cɛ lar kɛ nhiam kiɛ mi ca gɔr. There is no way ku naath kɛ puɔ̱ny kɛl bikɛ lɛt kɛɛl. Ni mɔ jɛn topic nan lat kɔn ɛn thiani kɛ thok nath kä Naath News Network. Anything mi guic dɔ̱ŋ kiɛ disagree kɛ your feeling. So and then be bad jɛn ta̱a̱dɛ. Ku thilɛ topic mi la perfect mi din mi nɛ diaal nhɔk la tëëk mi lo̱k kɛ mi ba nhɔk raan. That's all about politics, social media. Kä dɔ̱ŋ kiɛ guurɛ bä topic din ben ni kui̱di until ci gua̱a̱th la mi ci thok politics cɛ päl ŋuɔ̱t ba kɛk ba cäŋ jiɛɛn ku cɛ tok kɛ gua̱a̱th bɛɛr ɛn raan ba jɛ criticize kɛ reason mi ŋa̱c kɛ thok ca bi assume ni jɛ ba detail ba kɛ lat ku ba ku liŋ ni dukiɛn. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ku ca ben kä Naath News Network yɛn ɛ diaal tɔni. Ban jɛ cäŋ dɔ̱diɛn tämɛ cu dan ba come to an end. Ala wä ci kɔ rɛc kɛ 2 hour almost 30 minutes. So thank you. Ani bia mi jɛ ku enjoy. Yɛn Nuɛri, aŋɔ ma ti kɔn kualɛ nyuth carɛ. Ku support yo. Ɛlɛ ŋu mɛ tuka kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ tuka dur ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn ɛ dur ɛ cuan. Idara gua mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dɛn ɛ gua mi cɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dɛ kual ɛ jiɛk ɛ ti dɛ bɛ rɔl ɛ kaw cuɔŋ. Dɛ Nuɛr gua mi pal ɛ cur Nuɛr ɛ ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔl ɛ kɔn Nuɛr kɛl. La duɔr a tuɔɔk bi ruani ɣöö Nuɛr ŋuan. Bi duɔr ben la ruani kɔn Nuɛr ŋuan. Ca wi̱c mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Ɛ ram ɛ nyur kɛ wa ram ɛ ti rɔɔdɛ. Bia jek mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Pɛl kɔn ɛlɔŋ lo̱w ɛ thilɛ duɔr mi leny kɔn. Idɛrɛ gua mi cɔl ɛ kɔn Nuɛr kɛl. Dɛn duɔr gua mi cɔl ɛ kɔn Nuɛr kɛl. Dɛ puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dɛ kɛ rɔl ɛ kap cuɔŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ tuka kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ tuka dur ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn ɛ dur mi cuan. Idɛrɛ gua mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dɛn ɛ gua mi cɔl ɛ ɔ thilɛ do̱r mi leny kɔn. Jɛn ɛn mɛ thuk kɔn ɔ thilɛ kɔn jɔw kɛl. Ɛn la mɛmɛ bi thuŋ col in Nuɛr kɛl. Dee puɔl i̱ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ do̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ ja̱ŋ ni do̱r mi cuɔ̱ŋ. I̱ dɛr a gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ ruac Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi pal ɛ cur in Nuɛr ɛ ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔl ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛŋu mi thuk kɔn, ɛŋu mi nyun kɔn, kɔn ɛ nyur kɛ carɛ. Kɔn ɛn kɛ ŋuani diaal li̱w ni kɛn kam dɔri. Thil ma dɔ̱dan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn ɛlɔ̱ŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ɛ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dɛ ɛ bɛ cuɔ̱ŋ ɛ dee. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ ja̱ŋ ɛ do̱r mi cuan. I̱ dɛr a gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ kɔn ɛ Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi pal ɛ cur in Nuɛr ɛ ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ do̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ ja̱ŋ ni do̱r mi cuan. I̱ dɛr a gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ ruac in Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Easy Family Production. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi pal ɛ cur in Nuɛr ɛ ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔl ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Gɔɔyda ca lo̱c ni dɔɔr. Kɔc lɔcda ca lo̱c nyuäär. Nhökda kä wi̱c ca jakä dual. Päl kä da̱a̱ cakɔ riɛt mɔt. Pek dee gua̱a̱ yiath kɛ kä kɔɔk. Gɔɔyda ca lo̱c ni dɔɔr. Kɔc lɔcda ca lo̱c nyuään. Nhökda kä wi̱c ca jakä dual. Päl kä da̱a̱ cakɔ riɛt mɔt. Pek dee gua̱a̱ yiath kɛ kä kɔɔk. Ay, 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 ci wä kɛny ni Kuoth in ca raan mëë näk yɛn män kɛnɛ gaat, te run kɛ gaat. Ci wä kɛny ni Kuoth in ca raan mëë näk yɛn män kɛnɛ gaat, te run kɛ gaat. Cia palä ji̱ kä ji̱ ri cɛ liak bäl. Cut yɛn ram mi tekɛ rɛy cuni. Cia palä ji̱ kä ji̱ ri cɛ liak bäl. Cut kɛ kɛ gua̱a̱th ciek tekɛ. Cia palä ji̱ kä ji̱ ri cɛ liak bäl. Cuac kɛ raan ŋä bum kɛnɛ man. Cia palä ji̱ kä ji̱ ri cɛ liak bäl. Gat cuac kɛ raan ŋä bum kɛnɛ nyiman. Cia palä ji̱ kä ji̱ ri cɛ liak bäl. Bäl kɛ thuk dee kɛ cäp ram i̱. Cia palä ji̱ kä ji̱ ri cɛ liak bäl. Ri̱w kɛ tim cia cäp kɛn gua̱n tɛ̈ri wal kɛ cäp. Cia palä ji̱ kä ji̱ ri cɛ liak bäl. Kɛnɛ mi tuaak mi̱eth kɛ raan ŋä raan. Cia palä ji̱ kä ji̱ ri cɛ liak bäl. Raan, raan, raan ŋa. Raan, raan Kuoth jɛn raan, raan ŋa. Raan, raan, raan Kuoth. Raan, raan ŋa. Raan, raan Kuoth jɛn raan, raan ŋa. Raan. Mi keran kɔn raran ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi ruëë. Raan mɛ raan puɔth. Mi keran kɔn raran ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi ruëë. Gɔɔyda ca lom ni dɔɔk. Kɔc lɔcda ca luny nyuäär. Nhökda kɛ wi̱c ca jakä dual. Päl käda cakɔ riɛt duŋ ŋuɔ̱t. Pek dee guay yath kɛ kɛ kɔɔk. Ay, lɛ many mi tɔt. Jɛn waŋ rum mi di̱i̱t mi lar a duɔ̱ɔ̱r mi jiääk a ŋuut dee jɛ ja̱a̱r wee. Cakɔ ca̱a̱t a jiäk kɛ nac dɛɛl mi ken kac mi la but kɛ wil kɛ tut jɛn lo̱o̱ dee kac. Bɛ but kɛ wil kɛ tut kɛ bɛ ŋɔaŋ a ba kac. Raan derɛ pa̱a̱r lɛyɔ yec ram raan derɛ pa̱a̱r lɛyɔ. Raan cɛ kɔn a raran. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi wee. Raan derɛ pa̱a̱r lɛyɔ yec ram raan derɛ pa̱a̱r lɛyɔ. Mi kɛ raan kɔn a raran. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi wee. Ay, lep many mi tɔt, jɛn waŋ rum mi di̱i̱t, mi lar a duɔ̱ɔ̱r mi jiääk, a ŋu mi dee jɛ ja̱a̱r wee. A wa yɔt diöödu kɛ kɛɛdu, bɛ riŋ däk a ɣɔw kɛ wiee, ciɛ bɛ pi̱r ni dɔk, kɛ bɛ ŋuaŋ bɛ ben thilɛ juɛlɛ, luny ni nhiamdu, raan derɛ pa̱a̱r lɛyɔ, yec ram raan derɛ pa̱a̱r lɛyɔ. Raan cɛ kɔn a raran. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi ruëë. Raan derɛ pa̱a̱r lɛyɔ. Yec ram raan derɛ pa̱a̱r lɛyɔ. Mi kɛ raan kɔn a raran. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi ruëë. Gɔɔyda ca luny ni dɔɔk. Kɔc lɔcda ca luny nyuäär. Nhökda kɛ wi̱c ca jakä dual. Päl käda cakɔ riɛt duŋ ŋuɔ̱t. Pek dee guay yath kɛ kɛ kɔn. Ɛ cäŋ päl na rɔ kɛ tëëkɛ ti ci bi ruëëc. Wala let kɛ bɛ, kɛ ni yɛn ɛ dim dim, sɛl lɛ jaŋ ŋam kɛ bɛ. Ray South Sudan. Hey, Simon C. Macheng. Hey, hey. Waŋ dun kɔn. Woo, woo, woo. Yeah, let's go. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Syria, Libya, Uganda, Kenya, Ethiopia. Yi kɛ ni̱n ku. Liɛŋɛ jɛ, cɛ ruk a puɔt kɛ liɛp duŋ kä du lia̱a̱ tëë piny. Jɔk diaal wi̱i̱ amäni kiɛn ɛ ba ji̱ ciɛn ɛ kɛn kɔak du ci kuth ɛ tuny i̱ bo̱l ɛ mac jɛ. Tini ji̱n a ka̱a̱k ka̱a̱k ci lɛ ŋuɛ̈t ɛ ka̱a̱k duat tini ji̱n a ka̱a̱k ka̱a̱k. Kam kamdu yɛl yɛlu. Liɛŋdu kɛ kɛm mi cual ɛ nuɛl a rɔ̱diɛ pin puɔ̱nydu. Ci thunydi luac ɛ luac ba kuny mi puɔth tëkɛ rɛɛt. Cɛ ji̱ ruɛny cɛ gan mi tëk kua cɛ rɛ kɔɔr. Kɛ ta̱y mi la wä dueny rɔɔdɛ jueedu wa ji̱n kuäär. Lo̱ŋ nɛy bɛ ŋuaŋ bi kɔn nhɔk waŋdun kuɔn thilɛ mi liŋ yɛn a ja̱a̱ŋ thilɛ mi liŋ yɛn a. Wala lɛt kɛ bɛ tini yɛn a dim dim sɛl lɛ ja̱a̱ŋ ŋam kɛ bɛ. Ray South Sudan. Hey, Simon C. Macheng. Hey, hey. Baŋ dun kɔn. Yeah, let's go. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Syria, Libya, Uganda, Kenya, Ethiopia. Yi kɛ ni̱n ku. Ca wi̱i̱ jɛth, ca wi̱i̱ gɛt. Duŋdu cärä cuɔth aliw cieni kɛ li̱ thiaŋ. Ni rɔk kɛ kɛ bakɛ juäk lip kɛ tɛl. Yɛn cueri kɛn luɔc nath cuɔp ro a ka̱n kɛ ni cu wi̱c. Yɛn ja̱ŋ thilɛ cämɛ kɛn yɛn a cɛ piu mɛn camɛ ŋa̱c. Bul yɛn kɛ mɛn nath kɔ nath ka̱n kɛ ram ram mi cam. Bakɛ cu wi̱c ja̱ŋ, bakɛ cu wi̱c ja̱ŋ cam a ŋuak liac ɛ Nuäär. Thilɛ mi pin ko̱r bakɛ ko̱r pɛl ci Riɛk Macar nyur wi̱i̱ kɔam. Bɛ kuɔn kɛn a kɔm kɛ nath cu kum kɛɛl. Bɛ cu duth thi̱n ci wä gua̱n di̱t ram mi ti kɛ ti̱i̱t a ti̱i̱t ram mi ti kɛ lɔc ti̱i̱t. Ray South Sudan. Hey, Simon C. Macheng. Hey, hey. Waŋ dun kɔn. Yeah, let's go. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Syria, Libya, Uganda, Kenya, Ethiopia. Yi kɛ ni̱n ku. Liɛŋɛ jɛ. Thilɛ kɔ bɛl kɛ kuth bakɛ bɛl ji̱ liak gat kɔ. Ci ciandɛ jiäk kɛ cieŋ ku. Lɛ di nɛy yɛ jiäk thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱r nɛy yɛ kä ji̱. Ci piny waŋ, ci piny ko̱o̱t, ca wec däk, ca wec waŋ. Guɛcɛ naath piny, naath cikɛ li̱w. Ja̱a̱ŋ bakɛ yɛ kɛp teni. Thilɛ ram mi bakɛ päl wee, cäŋ danɛ bakɛ cop wi̱c. Guɛcɛ naath, cäŋ a tɔŋdɛ tɛt kɛ naath, thilɛ kɛ Jubɛ bɛ waŋ. Thilɛ gat kɛnɛ duaŋ ti bakɛ pärɛ South Sudan. Ɛn ram mi bi raan lo̱k, ram mi bi Nuäär lo̱k, jɛn bɛ jiɛn. Mister C alongside DJ Chang. Wɛlɛ lɛt kɛ bɛ, tini yɛn ɛ dim dim, thilɛ ja̱a̱ŋ ŋam kɛ bɛ. Ray South Sudan. Hey, Simon C. Macheng. Hey, hey. Waŋ dun kɔn. Yeah, let's go. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Syria, Libya, Uganda, Kenya, Ethiopia. Yi kɛ ni̱n ku. Liɛŋɛ jɛ. Champion and special force be the winner in the world. Ɣän dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ɣän dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ruac kɛnɛ ko̱r ci nɛy kɛ jakä nhiam gec bum. Mi bek kɛ ko̱r thilɛ ram dee rɔm kɛ tɛɛ. Mi bek kɛ ruac thilɛ ram dee lɛp kɛ kuat luaŋ ma ci tur kɛ pa̱a̱r kɛ waŋda. A wä lɔcdun kua jɛ ŋɛth ɛ bum gec ɛmɛ cɛ dee mi dual ɛmɛn cɛŋ. Da̱ŋ ba thiɔ̱k wut wun mi bum ci ley ŋa̱th ɛmɛ latdi. Thätha Captain War cikɛ nɛy jakä bum. Ko̱r ɛ dunda. Dee ŋa̱k kɛ nɛy cual kɛ nɛy gɔw ni waŋ rööl. Ko̱r ɛ tuɔ̱ŋ nɛy ni kuäkä kɛ duël. Ci nɛy dual ɛ cäŋ mi ci nɛy göl ŋɛny tekɛ nɛy. Pal mi tuucdɛ kɛ kui̱ dee nɛy töl. Mi guer ciëndan gar ci nɛy rɔ ti̱en. Wɛr kɛn cieŋ dɛɛr ci nɛy kɛ pa̱a̱r. Thilɛ mi nan mi ci nɛy ɛ lo̱k. Macdɛ wakɛ cɛ kɛn thok macdɛ cɛ lɛny. Gambela Special Force is the winner in the war. Like superstar. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛk. Ram mi dee yak nööŋ. pay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛ yɛ lo̱ŋ nɛ yɛ. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛ ram mi dee pay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛ ram mi dee yaŋ ŋo̱o̱ŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛ ram mi dee pay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛ yɛ lo̱ŋ nɛ yɛ. Ram mi dee yaŋ ŋo̱o̱ŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛ ram mi dee pay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛ yɛ lo̱ŋ nɛ yɛ. Ko̱r nɛ nɛ ya ko̱r, ci kɛ kuɔ kɔn, kɛnɛ duac biɛn, kɛ brain ɛn kuur, Gambela Special Force piny tiɛŋ, ce̱tkɛ luth rur, kam kam ciöl mi di̱t Simon Kuɔl, ŋa̱th kɛ buɔ̱m mi tekɛ kɔn, gɔl kɔn kɛ cäär, ram mi go̱o̱r kɔn, brain bɛ lɛt, mac in kok ce̱tkɛ kɛɛr, ŋa̱th ɛ jɛ ce̱tkɛ yaŋ mi duɔr, kɔr bum den ɛ kɛ kulɛ pek di, ba yɛk diɛŋ, nhɔk ni ko̱r mi thɛk thɛk ce̱tkɛ Minilik, kɛ jɛn ɛ kun ɛ la cɔl ji̱ Adua, dɛ bɛ tɛl piɛl i̱ ti pian wi̱i̱ during the war. Merinda wut ko̱r mi bum, ku cän kuay kä ko̱r. Latin nhiam wut ko̱r mi bum, Special Force. Luɔ̱k ni dee ce̱tkɛ cuɔɔr. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛ ram mi dee pay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛ ram mi dee yaŋ ŋo̱o̱ŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛ ram mi dee pay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛ yɛ lo̱ŋ nɛ yɛ. Ram mi dee yaŋ ŋo̱o̱ŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛ ram mi dee pay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛ yɛ lo̱ŋ nɛ yɛ. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛ ram mi dee pay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛ ram mi dee yaŋ ŋo̱o̱ŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛ ram mi dee pay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛ yɛ lo̱ŋ nɛ yɛ. Ram mi dee yaŋ ŋo̱o̱ŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛ ram mi dee pay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛ yɛ lo̱ŋ nɛ yɛ. Wi̱cɛ ŋa, wi̱cɛ raan, wi̱cɛ mac kä dɔw, biɛl kɛ wi̱c dɔŋ, baŋ dɛm bil, kɛ buɔ̱m, tämɛ nyan kɔn. Inɔ, General Guaŋ Kiir, ruath cäŋ kɛ buɔ̱m, tämɛ nyan kɔn. Cɛ ran baŋ, latdä jɛ kä guecdä jɛ kä waŋ. Kuɛt lul, yɛn a wɔw gat bɛl, kɛ buɔ̱m, tämɛ nyan kɔn. A ŋɛth kɛ brain, ba gak kɛ brain. Kɛ mi dom nhial tɛn kɛ brain. Thop kak, kar ŋa mi dual, thilɛ ram mi dee mi dual idan, Gambela region, banɛ jɛ gaŋ kɛ dɔw. Pablos, kar ŋa mi dual, ji̱ kɔw nyɛ kar, thilɛ ram mi dee mi dual idan. Te lɔc ga̱a̱c, brain a wiɛ. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛ ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛ ram mi dee yaŋ ŋo̱o̱ŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛ ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛ yɛ lo̱ŋ nɛ yɛ. Ram mi dee yaŋ ŋo̱o̱ŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛ ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛ yɛ lo̱ŋ nɛ yɛ. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛ ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛ ram mi dee yaŋ ŋo̱o̱ŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛ ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛ yɛ lo̱ŋ nɛ yɛ. Ram mi dee yaŋ ŋo̱o̱ŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛ ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛ yɛ lo̱ŋ nɛ yɛ. Yeah, straight to the world. Blue Simon my name. Lion Superstar.